like, you know, ever since, right, everything was blown up from the beginning of playoffs up until now. It has been such a road for all of our teams to take here. But we want to know from you guys, which team is going to win it all? That's today's question in our MasterCard fan poll. Scan that QR code, cast your vote. We'll have the results in just a little bit. But of course, all weekend long, please use those hashtags Valorant Champions. มินิสวัสดีครับโคเคนสวัสดีครับขอบคุณซับ6 เดือนโคเคนสวัสดีครับผมดอนสมาร์ทสวัสดีครับแบ็คช็อกโกแลตเต้สวัสดีครับแมนสวยสวัสดีครับจิรยุสวัสดีครับปอร์เช่สวัสดีครับโรซี่สวัสดีครับปื้มคุงสวัสดีครับนายซ่าสวัสดีครับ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 แชท And fans are starting to roll through. It is going to be awesome. Now, this weekend, of course, is the finale of our 2025 season. But เฮียมันจะจบแล้วว่ะ there's always more to come. So why don't we go ahead and take a look at the future and see what's coming in 2026. Check this out. ไฮเกตสวัสดีครับหมูปิ้งสวัสดีครับมาดูนอนดูกับพี่ลุยเสียบจัดปากอ้าหมดยังไอสัตว์ยูสวัสดีครับฟรายดินไนท์บอยสวัสดีครับอนาวินสวัสดีครับปุณณภพสวัสดีครับสเต็ปกูกากสวัสดีครับ NMZ สวัสดีครับเพลเยอร์สวัสดีครับนายซ่าสวัสดีครับออมมี่สวัสดีครับพี่เห็นฟอร์แมต2026ยังพี่เห็นเรียบร้อยแล้วพี่ชอบนะฟอร์แมต2026ถือว่าดีไฮพี่เจแจ๊สสวัสดีครับออมมี่ลอลลี่ป๊อปสวัสดีครับแตงกวาสวัสดีครับทอทวิสเนี่ยแต่ยูทูบไม่เด้งวะอะไรวะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพื่อนวงในบอกเป็นเปเล็กแพ้เหรอรอดูสตรีทำเยี่ยอะไรคนจะหลับเอ้ามันแข่งการสวัสดีครับออสการ์สวัสดีครับวันนี้โบ3วันนี้โบ3ครับทุกคนโบ3 2 คู่2 สิ่งที่กูไม่ชอบมากๆเลย1การบูลลี่หรือการเหยียด20 สตางค์คนหัวเถิกเหมือนลานบินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมสซี่กำลังไปอินเดียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเนทแรกขอบคุณครับเมสซี่ขอบคุณครับวันนี้เจี๊ยบสวัสดีครับบิวสวัสดีครับคอนแกรสครับจ้าขอบคุณครับเดิร์กออสการ์สวัสดีครับอธิบายให้ฟังหน่อยดีจ้าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะว่าปีหน้ามันเป็นยังไงแข่งจบวันไหนวันอาทิตย์ครับวันนี้แข่งวันเหรอใช่แชทคือวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์เริ่ม6 โมงเย็นทุกวันนะทุกคนนะเริ่ม6 โมงเย็นทุกวันเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะมันไวทุกวันจะสวัสดีจากแอคคอร์อารีนาปารีสสวัสดีครับโปรเซอร์สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับทำไมแข่งไวเอาเป็นว่ามันเลื่อนมาเพราะเดี๋ยวมันจะมีแบบพวกโชว์ใช่ไหมตอนจบอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเลยเลื่อนมาไว้ก่อนเลยคนจะได้แบบชิน3 วันเลยครับผมมันเป็นประมาณนั้นก็เป็นแชมเปี้ยนนะเนาะเดี๋ยวมันจะมีแบบเปิดตัวร้องเพลงอะไรเงี้ยมันก็วันอาทิตย์เขาก็เตรียมไว้เลยตั้งแต่วันศุกร์ครับเป็นเบรก3 ทุ่มใช่ไหมครับก็ถ้าคู่แรกจบเร็วก็2 ทุ่มครับมิวโทสวัสดีครับวชิรพงศ์สวัสดีครับลั่นนะพี่วันนี้ลุยเต้ยสวัสดีครับเบอร์เกอร์สวัสดีครับเดียบางบารอนสวัสดีครับ YouTube ไม่เด้งทำไมวะ DPS สวัสดีครับแม็กสวัสดีครับปกยังหารู้ไม่ได้แรงอีกวันไหนครับจะได้ส่งก่อนวันจันทร์ครับฟิโลชิวโบแต่ว่าเชงจะเจิมทีมไหนเชงเชียร์เป็นเปรย์อยู่แล้วคู่แรกหน้าฟนาติกไม่เคยขอให้ทีมไหนแพ้นอกจาก DRX กรวยความแค้นส่วนตัวไอ้เหี้ยรอดูสนามถ้ามันกลางไร้สัตว์กูว่ายังไงก็อลังกูเดาว่าอลัง 99%ดีครับหมูก้อนสวัสดีครับไอซ์ what's up bro what's up icy boy ปังกระป๋องสวัสดีครับ Who are we for nothing มาแพ้ตกรอบเลยไหมคู่รอบแพ้ยังไม่ตกรอบคู่2แพ้แล้วตกรอบแข่งกี่โมง6 โมงเย็นทุกคน6 โมงเย็นครับนี่เดี๋ยวผมเปิดตารางให้ดูก่อนนะเผื่อหลายคนงงนะวันนี้มี2 คู่นะครับทุกคนโอเคปะผมสวัสดีครับมันมี2 คู่วันนี้ปีหน้าบินไกลชิบหายเลยต้นปีบินซานติอาโกกลางปีทิวหน่อยลอนดอนรอบที่ร้านของกูแต่กูได้ถูก1 ที่นะมันประกาศแล้วไงมันประกาศแล้วปีหน้าจัดที่ไหนพี่เบนสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมสวัสดีครับเอางี้ก่อนเอาทีละเรื่องก่อนวันนี้คู่แรกฟนาติกเจอ NRG โบ3นะทุกคนโบ3โอเคปะก็คือ2 ใน 3ใครแพ้ลงไปอยู่สายล่างตรงนี้ lower final โอเคปะใครแพ้ลงไปตกอยู่ตรงนี้ใครชนะไปรอแกรนด์ไฟนอลแข่งวันอาทิตย์ใครแพ้วันนี้แข่งอีกทีพรุ่งนี้
ส่วนคู่2 DRX PRX โบ3เหมือนกันนะก็ใครแพ้อันนี้กลับบ้านใครชนะแข่งพรุ่งนี้ต่อโอเคไหมก็คือ PRX มีโอกาสขึ้นไปชิงได้ถ้าชนะวันนี้พรุ่งนี้แล้ววันอาทิตย์ก็ขึ้นไปแกรนด์ไฟนอลนะครับมันเป็นอย่างนี้โบ3นะพรุ่งนี้โบ5วันอาทิตย์ก็โบ5ส่วนวันอาทิตย์มันก็จะมีแบบพิธีเปิดกันร้องเพลงผมแนะนำว่าห้ามพลาดนะใครไม่ค่อยอินแข่งไม่เป็นไรแต่ผมแนะนำว่ามาดูโชว์หน่อยแล้วกันน่าจะของดีคิวซิลดิครับจะมีเอ็มรูทีนแนะนำไหมหรอมีคลิปจัดที่ทำของเจสันลองไปดูได้นะครับลองไปดูได้นะสิริชัยสวัสดีครับDRX ทรงแชมป์จริงจัดใช่หรอทำไมโลกนี้ต้องมีติดเอ็กว่าจัดสกูอยากสารคิดดิ้นชักกูอยากดูแข่งอาจารย์ไม่เข้าใจหรอคือกูไม่อยากอ่านหนังสืออยากดูแข่งมหาลัยได้ยินไหมฮัลโหลคณบดีเขาไม่ดูแข่งกันหรอวะไอ้เหี้ยเขาคือเขาดูแข่งตอนตรวจงานมึงไงมึงเอฟเขามึงตรวจไวเขาเลยดูแข่งต่อไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณครับเฮียซัสขอบคุณครับวันหลังลองแบบก็เหมือนบ้านกูเครื่องทางหาอาจารย์หลังไม่ไหมขอบคุณครับเฮียสี่เหลี่ยมพูดมากทานลอนมึงก็ไม่ได้ไปอยู่ดีรอดูปีหน้าครับจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับนามาสวัสดีครับพี่เชื่อหนูวันนี้แปซิฟิกชนะปีใหม่สวัสดีครับกิ๊ฟสวัสดีครับบอสสวัสดีครับอีกกี่นาทีแข่งก็16 นาที6 โมงเย็นนะแชท6 โมงเย็นไอ้2 ทีมนี้แม่งแมปพูลเดียวกันมีโอกาสแพ้ชนะเท่ากันหมดอธิบาย VCT 2026หน่อยเดี๋ยวอธิบาย VCT 2026ต่อทีละเรื่องโอเคป่ะแชทVCT 2026เอาปีหน้าบ้านเรื่องปีหน้าพี่รู้จักริวพีอาร์หรอครับรู้จักครับเป็นเพื่อนกันครับผมเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมมันมีรูปป่ะวะอันนี้ป่ะเชลีนสวัสดีครับยินดีกับพี่จ๋าด้วยที่เรียนจบครับขอบคุณครับผมหายไปนานมากสบายดีไหมแต่เราเกิร์ฟไม่เลอะล้างดิวันนี้ไม่2 ทุ่มนะวันนี้เป็นต้นไปเริ่ม6 โมงเย็นนะทุกคนอันนี้ป่าววะนี่โอเคส่วนปีหน้าการแข่งขันมันเปลี่ยนนะทุกคนโอ้โหทำไมภาพมันเน่าอย่างวะดูภาพชัดๆไหมถ้าวันนี้ทีมนั้นตกรอบกูจะอ่านโต้รุ่งมึงจะอ่านโต้รุ่งเลยเหรอโอ้โหอุ้ยเฮียขอบคุณครับเฮียครับเฮียอ่านโต้รุ่งเลยเหรอเฮียก็สู้ๆนะเฮ้ยติดเอฟไม่เป็นไรมันเอาใหม่ได้โอเคป่ะเฮียทำได้ผมเชื่อมั่นนะเฮียซัสสู้ๆฮอฟโอเคมันมีรูปชัดกว่านี้ป่าววะกูอยากได้รูปชัดกว่านี้กูว่า Twitter Twitter แหล่งดีแหล่งเยอะ Twitter เดี๋ยวผมว่าในนี้น่ามีเดี๋ยวจะแข่งตอนไหน6 โมงเย็นครับฟอลล์ทันแล้วหรอก็รอดูครับว่าปีหน้าจะมาต่อไหมโอ้โหฉันมึงดูเขาไปอลังโอ้โหมึงว่าอลังปะอาศาสตร์วางถ้วยตรงหอไอเฟลทาวเวอร์มึงว่าไงวะอลังปะเคนโซสวัสดีครับอีเหี้ยว่าอลังนะเว้ยยีดเคJust Cosplay เป็นลานจอดเครื่องบินแทนนะที่จะตกหน้าต่างให้บ้านจริงๆแต่เลือกจะแต่งงหน้าแต่ชุดคือไม่ลงทุนพูดมากเอา1 ปากอิสระมีแต่รูปเนี่ยรูปนั้นก็ได้โอเคคือนี่น่าจะง่ายสุดโอเคคือปีหน้านะครับการแข่งขันเป็นอย่างนี้ยาวๆไปพี่วันนี้จัดไปครับลุยการแข่งขันปีหน้านะครับก็เริ่มต้นตอนมกราเหมือนเดิมใช่ไหมเขาเรียกว่าคิกออฟซึ่งเริ่มคิกออฟมาเตอร์แรกจากที่ซานติอาโกที่เซาท์อเมริกาใช่ไหมครับอันนี้ชิลีแล้วต่อไปมาสเตอร์ที่2จัดที่ลอนดอนหลังสเตจ1ก็อังกฤษแล้วสุดท้ายแชมเปี้ยนจัดที่เซี่ยงไฮ้หลังสเตจ2แต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานิดหน่อยคือเทียร์2สามารถขึ้นมาจอยแชมเปี้ยนได้ฉันว่าไงวะเทียร์2สามารถขึ้นมาจอยแชมเปี้ยนได้รายการที่ใหญ่ที่สุดของปีคอมตัดสินปีครับตัวใหม่มาวันไหนหลังวันที่5ครับเทียร์2จะมาจอยได้ไงก็คือเทียร์2ก็แข่งของเขาไปเรื่อย
จนเพลย์ออฟสุดท้ายของปีซึ่งเพลย์ออฟสุดท้ายของปีของเทียร์2ปุ๊บเขาคัดได้สมมุติคือกูไม่รู้ว่าจะเอามากี่ทีมนะกูเดาว่าโซละทีมกูเดานะกูว่าไม่มากกว่านั้นมากสุด2ทีมแล้วกันอาจจะเป็นโซนละ2ทีมหรือ1ทีมนี่แหละสมมุติให้2ทีมแล้วกันโอเคปะสมมุติให้2ทีมจะมาแข่งเพลย์ออฟในสเตจ2ของเทียร์1คือยังไม่ได้ไปนะคือมึงต้องขึ้นมาคือมึงชนะตรงนี้แล้วอ่ะของเทียร์1มึงขึ้นมาแข่งไอ้ของเทียร์2มึงขึ้นมาแข่งกับเทียร์1เพลย์ออฟก่อนในโซนมึงถ้ามึงแข่งกับเทียร์1ในโซนของมึงได้แล้วมึงชนะมึงถึงจะได้ไปแชมเปี้ยนถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคส่วนตัวชอบอันนี้ถือว่าได้ส่วนตัวชอบคือไม่ใช่ว่าชนะเทียร์2แล้วได้ไปเลยคือชนะเทียร์2แล้วขึ้นมาเจอเทียร์1แล้วต้องทำให้ตัวเองเห็นว่าเราเก่งพอที่จะไปแชมเปี้ยนได้เราเก่งพอที่จะจบตบเทียร์1เราก็ต้องตบให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเซี่ยงไฮ้หรือไปแชมเปี้ยนนั่นเองซึ่งตอนนี้คำถามคือว่า Ascension จะเป็นยังไงอันนี้จักก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน Let's see some upsets brother oh it's gonna be fun actually DJJ เป็นวันนี้ครับ Thank you JJaz ทางเราขอบคุณน้องถั่วที่คอยมอบความสนุก เขาประกาศแล้วเหรอ ให้กับ เฮ้ย ตลอด3 ปีที่ผ่านมาน้องจัสคือหนึ่งในบุคคลสำคัญขององค์กรเราขอให้น้องตัวโชคดีกับเส้นทางที่เลือกเดินและรายอมรับในการตัดสินใจของน้องที่จะย้ายไปอยู่ DRX ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับส่วน Ascension ได้ยินคร่าวๆว่าจะไม่มีแล้วจะเปลี่ยนเป็นฟอร์แมตนี้แทนก็คือทิ้งแบบนี้แต่คำถามกูก็คือว่าแล้วบอกว่าเทียร์2ก็จะอยู่เทียร์2ตลอดไปหรอแล้วถ้าเทียร์2ได้แชมป์ล่ะก็โหดเลยดิก็ควรคือนั่นแหละคือคำถามมันก็จะเกิดขึ้นมาว่าคือทีมที่อยู่ที1ก็อยู่ที1ไปเลยเทียร์2ก็คืออยู่เทียร์2ไปเลยเหรอจนกว่าถึงตรงนี้แล้วถ้าทีมเทียร์2ได้ไปแชมเปี้ยนล่ะแล้วทีมเทียร์2ชนะแชมเปี้ยนล่ะทีมเทียร์1จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมจะเป็นยังไงอันนี้ต้องรอดู2027เขาจะมีระบบใหม่เลยนี่เขาพูดว่าใช่แต่เขาบอกเขาเริ่มตอนนี้เลยครับเขาเริ่มปีหน้าเลยไม่ต่างจากได้แชมป์ Ascension ต่างคือถ้าเราได้แชมป์ Ascension อย่างน้อยเราจะอยู่ในลีกการันตี1 ปีไว้ใช่ป่ะแต่ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยคือเราการันตีแค่ชนะเทียร์2แล้วขึ้นไปเล่นแค่ตรงเพย์ออฟแค่นั้นคือมันต่างกันเทียร์2คืออะไรก็แบบลองลงมาครับเทียร์1คือสูงสุดจะว่าไงเดียแบบถ้าพูดในเชิงบอลก็อะไรวะแชทแบบถ้าพูดในเชิงบอลจะเป็นยังไงวะF1 F เหมือนถ้าดู F1 ถ้าเราดู F1 ก็ F1 F2 F3 ประมาณนี้แล้วกันไฮเจเจสคิดสวัสดีครับจอมมานสวัสดีครับวันนี้ให้คู่ไหนบ้างผมเจิมเรียบร้อยละวันนี้กูปักหลักมาละกูเจิมเรียบร้อยขอดูความเจิมตัวเองหน่อยนี่กูเจิมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกูจะเริ่มหันมาใช้ Facebook แล้วนะแชทนะใครยังไม่ได้กดติดตาม Facebook นะครับฝากกดนะใช้ Facebook ไม่เป็นแต่พยายามจะเริ่มมาใช้ละมาเป็นเปอร์เซ็นต์21 DRX Fnatic 21 NRG ขนาดแหละไม่ชอบ DRX แต่แค่เชียร์ตรงข้าม DRX ตลอดไอ้เหี้ยนี่รู้เยอะไอ้สัตว์นี่รู้เยอะนะครับก็ฝาก Facebook กันด้วยนะครับฝาก Facebook กันด้วยตอนแข่งบินจูจะเจอไหมไม่มีคำว่าเจอครับเราให้อย่างแม่นลงเปิดลงท้ายผลเลยดีกว่ามาเอาไฟเยอะกลับมาแล้วนะขนาดแชมป์สโมสรโลกยังแพ้ทีมท้ายตารางอันดับ15เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใบแดง5 นาทีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาเรสก้าหัวคุยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเนี้ยเปิดโหวตก่อนนะทุกคนเฮ้ยแต่เมื่อกี้แชทอู้มึงว่าไงวะนี่จ้าไม้สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเปิดแทงก่อนนะความใหญ่อะแชทความใหญ่ความอลังมึงให้ยังไงฟนาติก NRG บิดจะไปดูคนไข้เอาเป๊มสวัสดีครับสบายดีไหมเนี่ยใครเป็นไรเนี่ยโอเคไหมเนี่ยมีดอกไหมมีครับเดี๋ยวนะสวัสดีปิจูสวัสดีครับพาขวัญสวัสดีครับเพิ่งเห็นปิจูใส่คุยเท่เกินไปขอบคุณครับผมพาขวัญสวัสดีนะครับสวยไหมใหญ่กูว่ามันคือคล้ายๆแบบเดิมตอน2023ป่ะมันคือแบบเดิมป่ะทารอนมาแน่สนามสวยมันเตาแก๊ส ใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดไลค์พอครับฝากกดไลค์กันหน่อยนะทุกคนฝากกดไลค์กันหน่อยครับปีที่แล้วดีกว่าเหรอปีที่แล้วเป็นยังไงวะกูจำไม่ได้วะสวัสดีจุนบ๊อบสวัสดีครับนี่มันคือแบบปีที่แล้ววะมันคือแบบปีที่แล้ววะไม่เอาสนามนี้แต่แรกมันต้องมีความอลังหน่อยใครบ้างคือแบบตอนสุดท้ายไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่เข้าใจวะปีที่แล้วของจีนนะพี่ของจีนที่มันใหญ่ๆยาวๆกูจำได้ละเอลโซซาโบช่วยนะสเตจเดียวกับแอลปีที่แล้วไหมฮะเป็นไปได้แข่งที่เดียวกับICN Major 2023มันไม่รู้เลยตัวขอร้องดูให้จบ HTTPS ไหนว่าไงจ๊ะ : มีใครมีดไหมไม่มีฟนาติครับฟนาติครับ ZS-DOS 67QH/ ฟนาติทั้งใจใช้อย่าลืมโหวตนะผมเปิดโหวตให้เรียบร้อยแล้วนะเหลือ5 นาทีจะแข่งแล้วตื่นเต้นว่ะGood, and now oh my god, they're all in the react, but they're always a step. wait, they're all C and B. We went A. He plays consistently well. He delivers for Fnatic, and now he makes it to a final in Toronto, and is back to try and do the same มึ again. งไม่รายงานคลิปอะไรเงี้ยรายงานไปมันก็ไม่เลิกร้องพวกกูหรอก I know that we've spoken a lot about the fact that he's happier now. กูไม่ดู We're turning him right. We're turning him กูไม่ดู right. But I Yeah, really we feel treat that him so the most bad in important thing America. is the overcoming the ใครจะ adversity เจนจมูกเต้า and ดิค seeing รับ yourself in a position where you're far away from home. You feel like you might not เออ have แต่ถือว่าดีนะ the แล้ว best พวกกู performance อะ that you're เรา not จะ reaching the นำลี level ก that เทีย you ร์ 2 could. ขึ้นมา The แทน support เทีย system ร์ that 1 you สมมุติทารอนแพ้ทีมเทียร์ 2เราก็จะฉีกสัญญาพาร์ทเนอร์แล้วนำทีมที่ดีกว่าขึ้นมาแทน เย้ยอย่างน้อยถ้าดีถ้าแพ้ปีหน้าก็ยังดีว่าปีท้าย ถ้าไม่ก่อฝากกดแอคเตอร์ตามกดไล่คือกดท่งกดราหวย ฮะ งานด้วยนะจ๊ะให้ทีค่าให้หน่อยเนอฝากกระดวยยนอาชัดทึ กดธงไม่มีครับกดธงไม่มีแต่ฝากกดไลค์ก็หน่อยนะจริงแซมบัสสวัสดีครับจะไปดูเชียร์ซอมแมนยังเลยจำไม่ได้ว่าจะบ้าเลยแชทเชียร์เพื่อนรักเพื่อนเก่าว่ะเพื่อนรักเพื่อนเก่าว่ะ and the two of you as teammates, but I want them to know about things that they might not know coming from you guys. First of all, what is the most underrated characteristic about the person that's standing opposite you, and how might that be as a bit of a threat as you play against each other today? I'll start with you, Crashies. I don't think there's really anything like underrated. I feel like everything is pretty known about Sam. He has good energy, he's a good teammate, and he's very mechanically gifted. So I think he kind of just has the full package, and he's gonna have to show it today. Oh, that's very nice, isn't it? That's a เชียร์มันบอกว่าแม่งเป็นคนที่คนรู้จักเยอะแล้วก็ I think everyone also knows this, but I just think he's a genuine guy. He's a nice teammate to have around. เป็นเพลเยอร์ที่ดี This year, but in the server it's completely different if you're nice or mean. So we'll see. Will you be staring at each other on stage? Are we gonna get those moments today?
I think without a doubt, yeah, we'll definitely be looking at each other. I definitely will be looking. ไอ้เหี้ยมันบอกมึงจะมองคู่กันไหมมันบอกมีแน่นอน Good luck. สวัสดีมีนสวัสดีครับสบายดีไหมเป็นไงบ้าง So backstage, NRG. พี่กินข้าวอะไรดีหรอ กินกะเพราไหมมีโมชิคุงสวัสดีครับจำวันนี้เขาแข่งเช้าเหรอใช่เฮ้ยถือว่าดีนะแข่ง6 โมงเย็นนะผมว่าผมชอบนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบจบเลทสุดเที่ยงคืนอ่ะถือว่าโอเคเลยปะผมว่ากำลังโอเคเลยนะเซฟเจจูนคริสซี่แบลสวัสดีครับอาเซนอาบิดNRG Abyssโลตัสโอเคประมาณขอเขียนแมปก่อนนะนี่คอมวอลเลนมีดาวหรอหมายความว่าไงโอเควินาจะออกจากล่าท้าทำแต่งงานเก่งมากอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะสู้พี่สวัสดีครับสบายดีไหมครับผมเจนนี่สวัสดีครับเป๊ปแข่งกี่โมงประมาณ2 ทุ่มทีน้าว่าซับโบแล้วดูมิตาบีด้วยวันนี้มิตาบีมีคลิปใหม่หรอยินดีด้วยนะครับที่เรียนจบแต่ตอนถ่ายรูปผมต้องเอาดอกไม้ไปให้หรือเอาโรตีไปให้หรอครับดอกไม้ครับดอกไม้ครับโรตีมีเยอะแล้วครับนะโรตีไม่ต้องหรอครับเฮ้ยกลัวเพราะว่ากูทำเหี้ยอะไรนะสัตว์ยืนมองกำแพงไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้เหี้ยจัด What the fuck อยากไปหาแต่ละวันรับปริญญาถ้าไม่ว่าไม่เป็นไรมันไกลด้วยโบ5เหรอวันนี้โบ3ครับจิ๊กกูรู้ไอ้คลิปเมื่อกี้เหรอพักก่อนเลยเฮียไอ้คลิปเมื่อกี้กางเกงของอะไรครับเนี่ยไม่รู้เลยเอ้าไกลอะไรกูใส่ที่ว่ะแต่ว่าพี่บีนี่พี่บีไปนี่ปะบินปะใช่ปะถ้าแต่ไม่ผิดปารีทำไมมาไวจังเพราะมันแข่งไววันเนี้ยดีไอออกเป็นเล็กพรุ่งนี้รอบชิงหลายพิจับรอบชิงวันอาทิตย์ครับรอบชิงวันอาทิตย์ Here and now, it's Fnatic versus NRG, PRX versus DRX. Let's get this final weekend of Champions. มายืดจะเริ่มแล้วว่ะตื่นเต้นว่ะแชทตื่นเต้นว่ะYouTube UI เปลี่ยนไหมออกก็เลยคือไงของจัดไม่เปลี่ยนนะของแชทเปลี่ยนหรอดูแข่งกันจัดเลยกดแรงดีดูแข่งวันนี้มันสนามไม่วันนี้ให้ใครบ้างคู่แรกฟนาติก 2-1 คู่2เป็นเล็ก 2-1 ถ้าลองประกาศโค้ดใหม่แล้วหรอJJazหรือเปล่า 2-0 หรอNRGมันโหดให้มันหน่อยวันอาทิตย์ที่กี่โมงครัช6 โมงเย็นเหมือนกันครับเฟิร์สมาสเตอร์เซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ปารีสแชมเปี้ยนปารีสเธอปารีสอุ้ยน้องนี่ตีนแข่งแล้วก่อน I'm thinking about the moment and all the hard work, all the sacrifices of each one of us. As a team, we had like this ongoing joke that our team will forever place 5th and 6th place, but we guarantee top 4. When JJ talking about next year is champion Shanghaiครับ Hello JJ 님과 코너 코미디ครับ 가지고 있는 의미는 모든 오딘 브록 프로 선수들이 오딘 브록 종목에서 마치 좀 아름다운 마무리를 한다고 생각하기 때문에 6 โมงแล้วยืนตรงนี้ว่ะ 국제대회에서 올리지 못했고 누구보다도 간절하기 때문에 หรอก็ไอ้นี่ไงแชมเปี้ยนเซี่ยงไฮ้ I think it's always fun to play against DRX. Marco is a really insane player. We all know that he's one of the best smokers in the world. That's only thing you broke. PRX was for the qualification for Masters Toronto, but JJ focus, alright? Yes sir. พี่โจสวัสดีครับว่ายูมีสวัสดีครับสบายดีไหมไม่ได้คุยกันนานเลยครับNRGกับFnaticกับFnatic bro Who always น่า big Let's show the fans an insane match
PRX, we're the last 2 remaining teams of Pacific, so whoever wins, let's just make sure we take it home. โอ้ขอบคุณครับเจชิมชีครับ Next game against NRG, obviously I have a pass there. Thank you. Past teammates as well with ปรับ Sam โด and Ethan. 300มันไม่ได้300น้อง300ก็บ้าไป They've พรุ่ง been นี้ on โบ the อะไร same พรุ่งนี้โบ level. 5เป็นไปเลยเพราะกูไม่ชอบใหญ่แค่นั้นอันลุยผมให้โอกาสให้คุณในการแข่งขันได้ครับได้ครับเนี่ยขอโทษครับ So long ago, we would just ขอโทษครับเนี่ย sometimes online. Sam came into our team right after the Optic years and just เชียร์ทีมนะพี่หลงพี่คู่แรกฟนาติกคู่สองเป็นไปเลยครับ player has been so nice to see. Because of him, I am where I am today. He taught me a lot, but It's my now it's time, time for bro. us to face off. It's my time I bro still remember when we picked you It's up my and you time were to a go little coach vibes merchant bro on energy, but don't forget where you came from because I didn't. Austin, I love you. You know that. You're my boy. But time's up, Unk. Shit time's up Unk That's crazy ไอ้เหี้ย time's up Unk เชียร์แชทมันมาแล้วแชทสวัสดีครับคุณจะจบคู่นี้เป็นที่ผมส่งให้ในดิสคอร์ดห้องมาคุยกับผมหน่อยนะครับ ได้ครับ NRG มีการปรับทีมแล้วครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียดายคอเทเซียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไวอิส NZR เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกที่ถูกเอาลูโดนล่อด้วย NZR เฮียหล่อไปชีLet's go แดต่อป่าบดป่ามิ่งว่ะเรียบร้อยครับไอ้เหี้ย ดูห้องนี้มาหน่อยยิง JJaz ทำไมมันยังได้วะป้าเป็นไม่ใช่หรอ It's time for the ได้ดีเลย upper bracket เดี๋ยว final. ค่อยแข่งเริ่มแล้ว NRG taking on Fnatic, and for Fnatic, this is the farthest they've ever gone to champion. One step closer to fighting for the title, and for NRG, the underdogs. ปรับแล้ว The มันแค่ question ดีเลย is whether or not they can upset yet another team here at Champions. Fnatic is Valorant's most successful team. No matter the roster, no matter the year, they go on runs. But it's something new here at Champs, an opportunity to make the finals. A look back at the map pool here. We're starting off on Ascent Ascent, Abyss Lotus the pick นะครับ of วันนี้นะ Fnatic. That one's going to be วัน pretty นี้หัวมี interesting ใครพิจัด to me. ฟนาติกครับผม For วันนี้นะ NRG, they haven't แชท played ใครเข้ามาใหม่ at Champions. ฝาก In กดไลค์ Americas, ฝากกด they ติด were ตามกันหน่อยนะ playing ทุกคนและอย่าลืมหมดกันนะอย่าลืมหมดกันนะ Okay, but wasn't wowed. So I'm really interested to see if they have something ยู new มี for จีเจวันนี้ that บลู map, สวัสดีครับ leaving it in here. You speak about NRG, and I cannot help but think about Fnatic because they did เฮ้ยน้อง play this map ไม่เลิ here. กส่ง They ก่อน changed the composition ตอน that นี้ they were ลิงก์ playing ดูแข่ง regionally, ก่อน and they decided to go for the Sage. Now, the last time that we saw them play, it was against DRX, and things did not ลิงก์ยาว end เกิน up มัน going สแปม their แชท way. รอก่อน So I assume that they might have used this time to tweak something. ปีหน้าไม่มี Remember, แค่ our 2 มาส teams เตอร์ had ผิดหวังว่ะ 4 full แต่อย่างน้อย days เทียร์ between 2 มันมา the จอย last เทียร์ time 1 ได้ they เลย played and today. So that's a lot of opportunity to not just rest and reset, but to sprint, to change your comps. แต่ก็จริงอยากให้มีสัก3 มาสเตอร์น่าจะมัน I think if there was going to be a time to see ทีมงานออกมาแล้วได้ประกาศ VCT 2026ออกมาเพราะมาสเตอร์ที่ประเทศชิลีจากเดิม8 ทีมเป็น 12 ทีมเลย Right, for both of these teams. Now, we do อันนี้พี่ of course gotta say เสียงมันเบานะแชท this มันไม่ใช่ของจัด is นะ an elimination game, but the คือเสียง pressure is พูดมันเบาว่า on รู้สึก because ปะ you're one ใครรู้สึกไหม step closer to fighting for that world championship that so many players have fought tooth and nail to be able to hoist over their heads. And we're saying for ดัง Fnatic, โอเค they've ใช่ป่ะ never มันโอเค made it ใช่ this ป่ะ far. But NRG, แต่ what ก็ are รู้ you สึกมัน even อาจจะเบากว่า doing here? This was ป not กตินะ supposed to be the story for this year. Oh, at least the ชอตตี้ ones ขอ you บคุณ guys เมมเบอ were ร์อีก sending 1 เดือน me นะครั are บ in Americas. This is not what I was told, but I'm ปกติ actually มาสเตอร์มีแค่ really 2 ไม่ใช่เหรอ vibing to ใช่ it. แต่อยากให้มี 3 Yeah, it is an incredible run for them. But the winner of this match, it Hi, is DJ a big Quillian สวัสดีครับ advantage. You get double ban จัดได้ going ไป into ปารีส that ไหม best of 5 grand finals. You lose ตอนนี้นะครับ today, เราอ you ยู่ใน play a ปารีสนะครับ BO5 และด้านหลังที่ tomorrow. พูดเห็นเนี่ย That could go 5 ก็คือ maps. หอ That ไอ is เฟล 6 ทาวเวอร์นะครับ hours of sitting, playing, เฮ้ยกูทำให้มัน focus. เหมือน Then you เหมือน go ปารี back สดี to กว่า your hotel that night. You play another BO5 the very next day with a disadvantage in the map pool. It is huge to win this game.
And at some point, you remove the tag of the underdog and you realize that you're in an amazing arena in Paris, that you've made it this far, and you're just as close to getting to the final and to lift that trophy. Maybe you're speaking about the double ban. And you remember, Alex, when we had Boaster after the show, and he said, actually, one of the reasons why we think we lost to PRX is because they had that advantage. They could choose what maps we were going to be playing and what we could not choose. And that, played against us. So whoever wins has a very, very big chance of making it, of getting that trophy. A lot of rookie players on both sides here. Kayak coming in this year for Fnatic. He was so incredible. ลองให้มันแบบปารีสหน่อยดิ early stages of this tournament. But with Alpha gone in their last game, he stepped up and was the paramount player for me to make it here. It's 3 rookies on the other side as well as we hop into a set. Here's your agent select. And for Fnatic, no changes. NRG, though, taking a look at that Vise. Okay, so the same stay in. Scuba, I think that has also been having a little bit more of a silent hero, at least in my eyes. I wonder how much Odin we're going to get from the hands of Brock today. We're going to get a lot of Odin. Yeah, you think? Yeah, I think that we should put that in the shot call. I think so. Yeah, how many Odins is Brock going to buy this half? Can we make that happen? ช่วงนี้นะครับเราก็นี่ครับของไอโฟนทาวเวอร์ของเรานะครับได้อยู่ปะวะ that for both of these ไอ้มันเหมือนปารีสน่ะ kind of is just they got to allow it to just be a blank slate. Each round, each map has to just be one after another. โอ้โหเยี่ยแฟนขับมอเตอร์เยอะจังวะ and before you know it, you lose the นี่ไง Absolutely, especially so for people like Mata. This is such a ใครถามกูเป็นปารีสไหมมึงก็รอดูกูถึงปารีสไว้ว่าแชทโทษทีครับเฟิร์สคลาสพี่มันเร็วกว่าดิน้อง on defense becomes all the more difficult. If he can get an off up early, if he can play as well as he was playing for the rest of this tournament, ไม่วันนี้กูเชียร์ฝรั่งเศสครับ a force paya for Fnatic to have to deal with. And for ฝรั่งเศสครับวันนี้ of course, we have to look back at Ethan now calling the shots for the team, and on the other side, ไม่มี who knows each other a little bit better, who has that experience, who has that read. Same goes. วันนี้วันนี้มีไหมวันนี้มีดอกมันมีครับไม่เม่งวันนี้ครับเฮ้ยมันหัวมึงเลย And we've got two of the best on the mic. Here's Pansy and Hypop. เทปคายักก่อวันนี้กูเชื่อมันเทปคอนกับอัลฟาเยอร์ว่ะ And where to start? Alfaya is back, bro. There's so much to be said about both these sides. Absolutely. Let's look at NRG first, right? Yeah. We love an อินทาวดี underdog, นะครับ but I mean, Ethan's already lifted that trophy once มึง before. ลอง but เซิร์ช like, it's เตียน a ดูเชง very เหรอแบบ different แม่ง looking แบบนี้เลยเหรอคืออะไรวะ There's a short list of players that you'd ดอก say โดลิ you โกอันนั้น want มันน่าจะมี coming พิ into เศ an ษมัน arena อีกอัน like หนึ่ง this อันนั้นน่ะ versus a team like Fnatic, and Ethan He's one of makes the cut every single time. 100%. Again, seasoned veteran of Valorant, and again, no stranger to the pressure that comes with this. But this is a roster that I think will live or die under that pressure. And again, my mind's not worried about Ethan's. It's not even that worried about some. I'm looking at Mata here. I think Mimi's last point on the desk. It's a big map to deliver ขอ on. ค่าคอมเดนจูหนูตามคนมาซับแล้วเอาดียูมิขอบคุณนะ On the other side, Fnatic, right? The most Right, again, winningest where do you team. start? ขอทักทายแบบคนฝรั่งเศสเหรอ But still missing that อุ้ยวิ one วิ title, เหี้ย that เหี้ย one accolade, the one that เหี้ยเหมือนปะ everyone wants. Yeah, Kron's been there before, but as เหมือนปะ this five, Mike, it feels like it's ไอ้ the เหี้ย closest มันคือ they've ฝ ever รั่งเศ been. สอะ Exactly, yeah. I mean, Boaster's brought 11 different players Is your to a favorite? playoff stage of a global Croissant? event. But Baggy? I can honestly, hand on heart, say Oh, this is the oh. one that I've had least doubts about now that we're here. Yes. Facing off against NRG will be the first opponent that they have to topple this จัด weekend. ไปกูรอดูละกูรอดูอินทัน Starting ใน out นั้น with ละ Ascent as well. It's มันน่าใช่ฝรั่ง I เศ don't ส want เหร to อ say a little bit of a curveball. อันนี้ but เศษฝรั่ง certainly in terms of the front side of this veto, มาแจ๊ด NRG have to get off to a flying start here. I think it's 2-0 or คู่ there. แรกของวันนี้นะครับผม I'll be happy to be wrong. NRG on Fnatic the defending เจอ side. NRG Fnatic on the attack, and hey, ใครแพ้ตกสายล่างนะครับ Breathe it แมป in. แรก Ascent we know it's Fnatic. It's ฟ going นา to ติก take a second เลือก or มา two. นะครับอย่าลืมโหวตกันด้วยนะทุกคนอย่าลืมโหวตกันด้วยนะเดี๋ยวปิดโหวตแล้วนะ Much more proactive again at the big ผมขอ criticism เจอ domestically Fnatic has 2-1 been hesitation นั่น in คือ the สิ่งที่ผม mid-round. เจอ No, the plans in place. นี่ครับเชียร์ใครติดจุดเชียร์ Again, they've fallen short a ฟ few นาติกครับ times. But I quite like Can what we I'm have seeing him? from Mata here as well, taking that space through B main, posting up on this, so they can free up that rotate. I'll win. Right? Okay, this police is the go crazy, bro. correct read thus far. Players for NRG in the correct side of the map. Now again, don't fall for it just yet. Fnatic will run that clock low, but this is a minute, and that's a คือ fantastic อยากรู้ว่า paranoia. ฟนาติกที่มีออกมาเยอะกลับมาจะเป็นยังไง And there's โอ้ย the โอ้ย flash. โอ้ยโอ้ย It's a whiff of a start, but Som right back into it. 3 big kills. โอ้ย Som เพื่อน Are you starting with an ace? No. Boaster. Ui. Excuse me?
Boaster, you're on 20 HP, bro. What are you doing? This is madness. Marta on the other side's made it over, and he's got the spike on that side of the door. Boaster's options. Well, I guess you can open it again. I'm going to try and slow things down here, but huge advantage from Marta in the pistol round. Just has to hold on to this position now. Has he added just enough doubt for Marta yet? Boaster taking this. มาดาไปเล่นช็อตเลยครับมาดากลัว He could be going elsewhere. He could be anywhere else. And I like that Marta's fallen away from this, playing safe, allowing Boaster just enough. นี่ครับถ้าแพ้กลับบ้านครับใช่ครับ The pre-fires there. No! That was a nice little headshot. Nice try, but can we just talk about Som there, like quietly getting forward? Absolutely huge. Again, Ethan a little sloppy on the exit from that smoke, but Som on the cleanup. โอเคคืออีเซนยิงอะไรขอซ้อมได้ปะ Just a team player. You swing, get 3. Oh, but already pressure for Marta there, and he's. ถ้าแชมเปี้ยนแต่ที่อินเดียมึงจะไปเป็นแขกรับเชิญไหมเอาใครไปรู้เขาจะเชิญได้นะ And for Som as well, big impact early on. Absolutely. แต่เคเตอร์อินเดียเขาใหญ่เยอะนะเดี๋ยวขออนุญาตไปโหวตนะทุกคน Everybody finding a weapon, a judge in hand for Som. Marta's going to pick up a deep angle here. But the body's on the other side of this. I like that the flash was broken by someone else, so Marta gets played in on this slightly deeper line. So Kayak going to be punished on this, and there's no early or easy beginnings here. You're looking at Alpha just with that Sheriff. Could maybe do something, but again, Marta, I like this line. Again, he's willing to brawl on this, willing to stick his life on the line for it, and a missed shot there. We will be, I guess, checking back in on Alpha's form too, right? Took a couple days off. Ethan just soaking in the farm. NRG, lovely start. This is not just a big stage. This is the arena. It would be such a huge positive for NRG to get a couple of these players online feeling comfortable in these early rounds, particularly here on Ascent as well. โอ้ทุกคนเยอะมากมึงดูดิ They're going to take some space away and really apply that. I mean the pressure มาแล้วขอเนี่ยเอาจริงนะครับ in terms of the mid round, forcing Fnatic to make decisions, or even forcing them to adapt. Maybe play a little later into that unknown of the late rounds. มาด้ากลับไปเป็นตัวสำรองนะครับ Over towards short. Maybe looking to punish that late rotation. ไม่ใช่มาด้าเขาชื่ออะไรนะโดมาไอ้เหี้ยโดมา Bit of a switch up with the โด setup มา as well. โทษที Scuba. โดมาเป็นตัวสำรองมาครับ All towards that side. Now it is a bonus for NRG. Fnatic needs to get a bit Where's of my grip on replay? this game. But You don't actually get pretty it, well bro. invested from NRG. We was talking They about don't give, everybody man. throwing something in the previous. อุ้ยป่าโบสเดินเปิด here on Zamada. Yeah, that's lovely. Brought a little isolated. Does have support, but already walled Okay, off. So Kayak, let's go, bro. There's the route forward. This bonus going exactly how Fnatic would have wanted, right? JJaz forgot, was it 7th or 4th? 7thครับ There's still a bit of a threat on B, but 7th Scuba's got to do some serious stuff here. Yeah, I mean the stuff as well. If Ethan gets locked out on the stinger as Fnatic now set their แบ็กไซด์มีตัวเดียว sights towards Scuba. โอ้ยโอ้ไปเยอะเกือบล่วง Unfortunately not to find เฮ้ย a kill. เฮ้ยสแกมเอาสแกมเอา in on this, not by much, but there's a window of chance, and they swing, but they line Oh, up. thank There was God. an opportunity Thank there. God. Good Oh damage my done God. still. Look at Alpha's HP. Kayak a little wounded, but it's Ethan and Som to try and bridge that gap. It would be wild if they get back. เอาไปเยอะไม่มีฮิวเหรอวะ Absolutely. Som just looked to น่า try and ก do ลัว some นะ damage. น่ากลัวนะน่ากลัวนะ He's expecting that swing again. They can shepherd them in. And they've seen him. They've สวย absolutely ครอน seen him, but this guy's ice cold. He knows that Som would have wanted a bit of that, so Kron gonna backpedal away slightly further. อู้ Good ได้ damage สวย done. ไปครอน That เหรอ should pretty much seal this สวยแล้ว round. น่า Secure เจ้า it. 3 surviving for Fnatic if they จะ can ไป make ดู it อา out. เซนชั่นไหมไม่รู้ว่าจะไปดูที่งานหรือเปล่าครับ And there it ตา is. วันปาร์ตี้ Boaster ทำแน่นอน allowing ครับ the ผ exit away ม from the site. Fnatic make it out with 3. วันที่5ตาอยู่ถึง Real กี่โมงเหรอ chance for NRG วัน to ที่ do some massive financial ที่ damage สามารถ here, ไม่ but เท่าหรอครับ able to escape with 3 weapons here. Boaster looking ก็จังหวะงาน dialed มัน in จบอะครับ today. สามารถไม่เท่า Nasty. Nice clearance from the other คนเยอะมาก angle แต่ไม่ here. เต็มสนามนะวันนี้ยังไม่เต็มหรอ Like I said, at แต่ the ดู point เยอะ at มาก which เลยนะ Ethan's kind of locked out of this. วิ It ว makes สวัสดี it ครับ really difficult for NRG to really contest ahead of this site hit, but หนูลองงูเข้าสกินงูเหรอสกินงูสกินดี This is a big purchase. โชว์แมตช์วันไหนครับวันที่5ครับวันที่ Which I mean, he's been notorious Well, on. yeah. And วันที่ he's 5ตอน operated บ่าย for Marvel. บ่าย It's กว่า a big บ่าย2 investment. อะไรเงี้ย And I wonder how aware Fnatic are that this is going to be a go-to look for them. might have a แฟดก่อน TP ไอ้นี่เหรอเดี๋ยวครับ sent up towards mid. Kayak's actually going to commit to that. Apply some pressure here.
Aldrin should have seen it. Imagine Marta got to be locked in on this, got to be dialed in. Alpha is now watching this angle. And you can see the damage could be done in a second. จะไปแข่งบาสเราจะไม่ช่วยเพื่อนครับ Still fine, I guess, with the operator on 8 HP, but it's not the start that we wanted. คิดอยู่ Issue being, I was going to say, Boaster looked as if he was about to progress towards A main. Som has firm control. ว่ามันจะมีการถ่ายทอดสดไหมไง Fnatic will regroup over towards mid, and actually a trade out of the spike here. Boaster will return to A main. And Ethan actually finds Kayak ahead of contact. Yeah, that looked like just a little pixel angle on the corner. Maybe just had a little glance down and managed to catch Kayak is a pretty big scalp to claim. And I love the fact that the extremities are held. This feels like NRG have prepped in this regard. Get more blinds here. But it takes patience. Reward for Marta after a brutal beginning. Now look at how hard it is to fall to these sites. I think they're going to. โอ้แล้วบล็อกมันโอดินนะ It looks like that the way they're trailing up towards that CT ไป side. เองอย่างนี้หรอ Again, that's 3 players you're coming up against, and you still don't have that full info on that A main push-up. Scuba's already considering it. Smart work. This is just might peter out. Yeah. เซฟว่ะ It's going to ไม่น่าได้แล้วว่ะยากไป hold on to what they've got. Fnatic a little rattled here by this หนานี่ใครโหดครับ exchange ต้อง in บ the อกว่า mid ทั้ง round. สองทีมนี้ Completely stops สู them in สี their ครับ tracks. They don't have any tangibles to work upon. รับปริญญาวันไหนนะจูดรับวันที่ 7 ครับผม Wasn't it 2 days yeah but like ให้เอาวันเดียวเอาแค่วันที่ 7 พอ You know, they're slow defaulting on us. They're working the map really late. Cool. ทีมมี Let's ขอบ take คุณ it สำหรับ clean ซับ on the ที่ 1 extremities. ครับ Let's ยินดีต้อน take สู่โด that ติ map เก่งครับ space, ผม right? Deep lines with the operator. ไม่ไปเล่นกันกี่โมงคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปก็ 2 ทุ่ม towards A main and just try and not feed down middle, right? ใช่แบบภูมันค่อนข้างชนกันใช่ So set the tone back here. There's what Ethan saw. Wasn't much. เฮ้ยมันวอลแบงกันได้เหรอวะแชท To find the spam. But that's the crucial kill here. That's, like I said, the spike's been traded off. They're actually setting up ahead of a site here. And the one, how many times did we talk about one kill changing the entirety of Fnatic's game plan? Ooh, a little bit more committed from Marta this time, but smoked off. Fast pressure, B main. First time we're seeing this little bit of a tempo shift towards at least challenging earlier on B main. มุมเรียนมาเหี้ย Not then. Nice shock dart though. Chronicle retrieve the orb here. First time you've seen a commitment of 3 actually outside B for NRG. But I like this reclear from Brook. Well timed, but I don't think he's going to get the check under the box. Did he see him? No! That's lovely cerebral play from him. Tucked in the corner, waiting for that reclear. And this is the checklist that you want to see Fnatic go through after they lose a few rounds to these extremities. Chronicle will hold on to the space. โดนด่าแล้วเฮียจริง massive ฝากทิ้งควยเลยว่าโดนเหม่งจริงเลย So Brook now gets called into line. How do they want to face it? Falls away from that first วันนี้เริ่มเร็วจุดเขาปรับตารางนะครับ3 วันนะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะเริ่ม 6 โมงเย็น Considered, but actually cancelled. Still slow and steady march from Fnatic here, but เฮ้ยแล้ว Brook โอ้โห is โอ้ a โห problem to clear. Now โอ้โห one ปืน held ไม่ down. เกรียน It's จัด just เลย deleted Alpha. Big player out of this round, but quickly dealt with by Kayak. สวยป่าบูธป่าบูธคมจัด Didn't expect that. Does open up a side, but Som is still there. But it's only got a judge. I mean, I say that. Well, if they go through heaven. If they drop through heaven here. My God, they don't think Som's going to be here. They heard that TP earlier. He might have paid him like a fiddle. 14 seconds. Spikes down. Som on guard duty. What a stop from him. And that's all he's got to do. Round 1. Perfect play from Som. It's a roll of the dice from Fnatic. Again, I hate to come back to the same thing. They're on their feet already. But it's these situations where Fnatic will drift into a huge มึงเคยคลิป FNC ป่ะ Let's TP my kitten กูได้ฟิลนั้นเลยว่ะ There was a TP earlier on. They know it wasn't committed to. It's just such a gamble. Let's TP my kitten. It's something we've seen Fnatic absolutely fumble repeatedly this year. อันเดียวกันเลยอ่ะแม่งฉากเดียวกันเลยอ่ะเฮียกูได้รู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะ Question marking, could it be with this IGL, this coach, who it was? But also when I saw Marta and Som standing up, I'm seeing Ethan grinning. อุ้ยโคตรเท่อะแชทอุ้ยโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ You got them. มึงว่าไงวะเนี่ยป่ะ And that's why I think Ethan is probably dialed into that. Okay, guys, in terms of the mental So game, we're on top here. We are up so good right now. But like, you're going to run a very classic style of approaching attacking sides, right? These slow works. Ethan's mind จะรับป was ริญญามหาลัยไหน built in ครับ that sort of ไม่โดน cage, ครับ right? ไม่โดน This สารยา guy's นะ really- วันที่ 7 ครับผม You roll ก็ your มาหา mind กันได้ back, ตั้ง you แต่ flip บ่าย his name backwards, you'll remember this guy's dealt with this for years.
การเรียกปอตีกี่ปี 4 ปีที่เฮียอะไรเนี่ย This is where the layers come in though, right? Fnatic have depth, they have a great coaching ตั้ง staff, เจ they น้อง have กี้ a สวัสดี great ครับ IGL, and they got เนี่ยจะกระถามงานไม่ They เจ need อ all of that now. I don't want to see Boaster at the top of the board. That's great for him. พักก่อน Where's เล your ย Kron? Where's your Kayak? Where's your Alpha? Give me the อุ้ย big เท่ dogs วี back เท่ out here. And again, actually, to come towards the composition here on the attacking side in terms of ข้อความเรื่องข้างล่างครับปีที่แล้วแล้วมันดูดีเนาะ these sorts of issues. สนามพี่จัดจีนเกว้ยวันนี้นะครับเรื่องมันดีเลย Yes, he can go forwards, but ไปแล้วไม่รู้ตีแจกไหมลองดู Fnatic aren't really putting themselves in positions to take 2v2s, take 3v3s. วันเขารับปริญญาเขาไม่มากันไม่ใช่หรอกมันคือวันซ้อมซ้อมใหญ่อะมาได้อุ้ยนี่ไงศาสตร์อยากรู้อยากเห็น Peeking through the smoke was never going to be rewarded, but Brook trying to maybe levy that. Bit of damage from Cat. ใครชี้ดับใจเย็นมันเดี๋ยวมันเอาให้รอก่อน Over towards Sabrosa, so there's a lot of players close by here. I think Marta just put on notes a little. Kron absolutely outdoing him in that. เฮ้ยสแกนโดนมันดิโอ้ย The fragment in just to prevent it. Actually, the spam out is perfect. Ethan in an arena, man. Yeah. Just gets more and more dangerous, but a slow lean towards A, right? Slow work from that spike coming on over. But they got Stingers, Guardians, a much weaker purchase. And look who's ready. The Guardian of the A side, Som. Still got the paranoia, still got the judge. 40 seconds, a little earlier than normal. The dart scans nothing. A little bit of chip damage in here. The wall will go up, but it's removed immediately. That's huge from Booster. Aren't going to be in now. เอาไฟเยอะกูยังไม่ตื่นเลยรอร้านบอลกูตื่นก่อนรอก่อน I mean, it's a judge, so it's still not ideal. เบาเจ้าโคตรน่ากลัวเลยเฮียสมอง1 วิสมองมีสมอง Actually, commitment of the ult here. They get out of it though. ไม่ได้ใช้ด้วย Boaster looking to shut them out as well. And Boaster again! Ridiculous! Both IGLs having to do so much here. Ethan and Brock on one side, Kron and Kayak on the other. Operator still in play for Kron. That's the back line. Darts here, Spike starting to tick though. They've got to make a move. Kron ไม่น่ารู้ว่าเฮลมีอ่ะ Starting this round and may just end it. Kayak! ไอ้ยาบาโมเล่นวันนี้ But Fnatic having to dig deep สำหรับJJaz ชาวซูซ่าโบ But a huge positive to come out of the timeout here and immediately. Is this best of 3 ใช่วันนี้โบ3นะวันนี้โบ3ใครเพิ่งมาก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยนะทุกคน The exchange in mid. Really awkward for NRG actually. Ethan committing the non-command situation that's นั่นรอปีหน้าก่อนนะ a little ใครรู้ unorthodox, สึกตอนนั้นทานรอกูมา maybe just to quell any sort of พรุ่งนี้โบ5ใช่พรุ่งนี้โบ5ครับพรุ่งนี้โบ5ไม่วันนี้แข่งเร็วเพราะว่า will find their second. คือเขาโอ้โห Yeah. Chronicle's still on the operator as well. I'd love to talk about that at some point. We see that kind of filtered through so many people's hands here. เพราะว่าคือเดี๋ยวมันจะมีพิธีเปิดใช่ไหมแชทพวกพิธีเปิดอะซึ่งปกติมันก็จะเร็วกว่าเดิมเขาก็เลยเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับเลื่อนมาเลยนะก็เราเอาวันอาทิตย์นะครับรอบชิงไม่พอมีพิธีเปิดด้วยนะ And there it is. Big shot from Whoa! Okay. Mid cleared. First challenges found. The site's now vulnerable. And some still hopping about with the judge over towards A here. Kayak going to spot out เดี๋ยวคนน่ากลัวเฮียโอดินวิ่งยิงเป็นไปเล่นแข่งยังครับยังครับพูดต่อไปครับสวยเอาไปเยอะ That felt a little too far. And now the site's very open. There's the เฮ้ย reaction เริ่มมีทรงแล้วเริ่มมีทรงแล้วป่าวแปดสี่อ่ะยิดเค I guess it's digging deeper as well towards middle. Willing to challenge us out. A couple of 0-5-1 นะครับ I don't want to say missed shots from Marta, but outdone. No, but it's the isolation that's key, right? It's like I said, Fnatic usually are looking to receive any sort of aggression on their attacking ส default. ปายจ้าเดี๋ยวเฮียตอนนี้เป็นกูให้ไปล่าละไปล่าหน่อยเอาคิวหน่อย a couple of rounds now. พี่จัด NRG ถึงแชมป์ไหมครับก็ได้ชนะก็มีสิทธิ์นะเป็นแชมป์ coming online early, but อัลฟาหายสนิทแล้วหรอเห็นเอาไปเยอะแต่ว่าหายเรียบร้อยแล้ว Could be a concern to know. หายแบบ 100% นะ Actually, just that. Sorry to butt in there. Kayak obviously using his ultimate here, but Fnatic looking very healthy in terms of this ult cycle. Will be a little ahead of NRG in that regard. In the ความ finals รู้สึก now. อีเทนจะได้แชมป์โลก2ด้วยโอ้โหธรรมดามันก็เท่อะกูบอกเลย Hold of one. Here the spike going off behind. Rashi's considering the hunt. He's had a quiet beginning. Oh, he'll stay quiet. Nice from Scuba. Really nice. So fought for his weapon there. We'll give Scuba the ult as well. Actually, on the back of that, the only one that's going to be available here. Marta one away from the knives.
Now, I'm almost wanting a timeout การัน back ตี from ทีมจากไหนครับ NRG. ยุ It โรป feels ครั like บ this first step's been made by Fnatic. This how they want to unravel middle. ดีเซียไฮตี้สวัสดีครับ We've had a couple of rounds now. I think อันนี้โยนไหมถ้าไม่ตั้งอยู่ก็ถือว่าได้อยู่ Booster on that kind of half fire as well. I mean, the issue being as well, if someone's going to commit towards the judge, where it มัน has คำสามนะโซว่าขนาดนี้ไม่ค่อยได้ยินโยนพี่เหรียญสปอยคนใหม่หน่อยเหรอ you can't really play the range there. So credit to ใครเมาแล้ว Fnatic NRG ไม่อยากให้ปล่อยไหลกว่านี้นะ on the back of finding Mother เชี as ย well. ใครชนะเข้าชิงใช่ครับ NRG, I think probably commit an extra player towards B, มันได้แต้ม potentially ทำ towards มีตัง mid, ก็มีผลใช่ knowing that late round Som แชร์ใครเข้ามา was ใหม่ able ฝา to กกด clean ไล up ค์ฝากกด effectively. ตามกันเลยทุกค He น gets caught on door or anywhere towards the chokes. It's it's ฝากกันนิดนึง really, ฝากกันนิดนึง really ใครไม่ได้กด difficult ก็ for ฝาก him กด to กันหน่อย anchor เร็ว that position. No, and again, look, when we look at NRG, you've got to keep them in the conversation about being a high-tier team. They have to be able to adapt back here. It can't be a one-look approach. We know Fnatic have that depth. They've proven that time and time again. ช่วยกันนิดนึงช่วยกันนิดนึง Again, highlighting this adjustment coming out is wonderful. They've broken the purchase now as ด่า well น from นี้ NRG. อินนี้เล่นยาก There's จ gonna ริ be ง almost มัว two แต่จ่าย remaining ของ guns, right? We had the ว่าอิน Odin. นี้กูว่าเล่น I'm ยาก not อยู่ seeing ดี it อะ land สำ as หรับ much ขวด with Brock this time. เนี่ยเป็นการทำวันนี้แข่งไวปกติครับเขาเล่นอยู่แล้วครับทุกรอบ But I do want to come back to Chronicle sticking on the operator as Yeah, well, but, knowing that he's Chuck, going to คง kind วันนี้ครับ of be solo on these extremities. ปี He หน้า can ลุง just ทีมยังอยู่กับทีม he ไหม can เอา kind of รอ play ดู both sides of it, right? Pick ปีหน้า up a จะได้ very, อยู่กับ very ทีมไหม deep ก็รอดู angle, wait for somebody to drift forwards เหี้ยแล้วไง and punish that พี่ aggression. เชียร์สวัสดี Which ครับ is, I think initially probably what NRG want to tap into. โค้ชใหม่ Certainly on the แน่ defensive แล้ว side หรอ here. ไม่ต่อสัญญาหรอก We were talking before they started about in บอก terms ได้แค่ว่า of ต้องรอดูครับรอ the ดู prep for NRG. There are คัน certain พิซซ่าสวัสดี elements ครับ of ที่ตาม YouTube ขอบคุณ Ansi ครับ that ผม you can put in place versus Fnatic, but they're ต้อนรับ so ครับ good at switching things up. ถ้ากิน Historically, ข้าวอย่างเรียบร้อย it's not something you can just come in with A one trick. one trick that will suit you for an entirety of a half. It might get you 2-3 rounds. Yeah. Which is kind of where we're at right now. So this is now the test back, but this round, again, you're looking at the buy here. Chronicle hyper aware. Obviously, the most they're coming up against is a couple of light shields. Yeah. So the Outlaw should be just fine. Beyond that, on the other side of things, as said, those two remaining weapons. Scuba still has the ult and a couple of sheriffs to round it out. But for Fnatic, it's Na'Vi-esque rounds, right? Slow, steady. You don't want to fall into a trap, which we know that NRG will happily run here. So utility noted. Crashy showing a bit of presence. เจอแค่ตัวเดียว Got to deal with the wall as well here. ว่าแต่ตีบีนี่น่าสนใจ Probably นะ draw eyes from NRG. น่าสนใจนะ See on the other side, it's Boaster and Alpha to look for potentially a counter swing. That's a horrible outline I see on short as well. Yes. This โอ้กูไม่ชอบอันนี้เลยอะแชท Vile Alpha. อุ้ย This is sketchy. Oh. And Fox got his first target. And that was the Man, spike too. Ian Jad That's the problem here. But there needs to be some help. Counter paranoias from both sides. What is that? NRG. เซตอัพมันดีจัด Bring down the Vice in middle, just crunching this out. And now it's just protecting เซตอัพมันดีจัดเลยว่ะ They can't get อุ้ยมาด้า Marta's trying to fire up as well as Kron. He wants to keep that secure away. อย่าไปยุ่ง Smart work from him. อย่าไปยุ่งกู Precious cargo there. And if he can get back to the Outlaw, he will. But NRG. ไอ้เย้ย Lovely. เอลเมย์คนละเมียมาซับ Yeah, โผ the นิจูสวัสดีครับ spike is noted at 27 seconds. And it goes down as the forward player. Like I said, it's Alpha and ไอ้แม็กเพื่อนรัก Boaster looking for something up here. The มึงเลิกเอาตัวล็อก counter ตัวเดียว slow ดิ down any further ตัวอื่นมีเยอะ aggression. แยะ And nobody's in on B side. มึงไม่กดเตะโฮไปเพื่อน Players towards โอ้โห market. ตัวโหด So NRG are immediately in position to capitalize on this. And that's the ตอน sort นี้ of เทีย game สองมีโอกาส plan ได้มาเล่นแชม that's เปี้ยน going แล้ว to ใช่ไหมครับ ใช่ครับ really, แชมเปี้ย really นนะ test Fnatic here in the first half. And look, เรียก look ฟอ how ร์ส fragile พี่ their ที money บอกละ was. They can จะได้โค้ช fashion together a ท่าไหน weird มาขอ purchase, แค่ but ช่วย it's กูได้พอ frenzy with Boaster. At ก็รอ least ดู a ครับ Vandal รอดู with กิตติบูส Alpha, วัสดีครับ that's about it. So a I quick mean, what, you swing get a around. flawless in your eco round for NRG, so it's สนามไม่เป็นไงอ่ะ สวยสวยสวย a ใหญ่อ huge ลัง boost. First time we're seeing it Ui, this direct though, right? And Crashy's taking a boatload of damage on the way from the shock darts on site. Ethan towards market. Marta on CT. Hey, and hey, Brock yeah, playing yeah, towards yeah. stairs. Fnatic being held in the choke. They can't really break in yet. The reads are on point. Som up in middle as well. Love this. Tuck towards top mid. He's going to hear these rotations. So this is a big call coming out here if he can hear this. Again, arena stage, a little different. So you've got to look at the other side of the map now. Scuba needs to be locked in. He บาง is บาง catching ถ่วงไม่น่า Booster. จ่ายนะ This is ชื่อในชื่อ perfect โค้ด work. อะ Again, NRG, I can't credit enough how well they're approaching this. Absolutely. Crashy's has no idea, man. โอ้โห This โอ้ is โห just a โอ้ checkmate โห อย่า again. นะ Crashy's got to be so careful. Som's got his number on the other side. เมื่อกี้ใช่โลคอใช่ป่ะโลคอคอนเพย์ป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะ Fnatic, now 40 seconds left on the clock. Try and recover something, but you've noted it already. Going to be in a position to hear this rotation. See, already Alpha's made good progress, but not on site just yet. And there's still a cross being watched as well. Scuba, yes, a little bit deeper now,
but again, safe-ish pair of hands, 20 seconds. You've heard the rotations. Hey, and now it's been noted. Scuba does well to find the kill, and now they know the cross is coming in. It can be caught and punished. The perfect plan undone. NRG fully in control here. Fnatic being herded around the map like sheep. Kron could try and stand, but NRG, perfection. Love this. ขอ4 ราวได้ไหม Need to find a way to punish this proactivity ขอ from NRG. 4 ราวได้ไหมอย่างน้อย 6-3 scoreline now. In another round where I'm not sure if Alpha's had his res for 2 or 3 rounds now. ได้ยินนะครับจริงครับบางคนเขาแค่ติดตลก They want สี to สันใน actively ชีวิต go for an engagement here to try and swing the pendulum back in their favor. It has to come here in round 10. วันนี้โปรดช่องหลักสลับทีมกับวิจักรคู่หนึ่งเหรอ Can't stress it enough though for Fnatic. This is their map choice. สกูบ้าบ้าจริงไหม I นิด mean, หน่อย it's looking very one-dimensional again from Fnatic. Yes. We credit the mid rounds, but again, in terms of it's the attacking side, damage control. It's not enough for me so far. And again, the protocol list here. ขอ4 ราวหน่อย I love. I Hello, can't say Japan. it enough. You're already looking towards that A side. You've got Som on a bit of a deeper line. Still keeps his ตัด paranoia กัน in ตัด case กัน he ถ้า gets ผม in ได้สัก trouble. 4เนี่ยสวยเลย Playing up on แต่ใคร this ชี้ now. กลัวสปายไป Punish it. Yeah, still just even at this point, so many question marks. Kayak now dealt with in mid. มาด้ามันคมจังวะแชท Immediately ยึดเค able มาด้า to มันคมจังวะ disengage. A chance for the res here. Come fairly ไปกด early on บั in ตร the เอ็ดบ้า round. ก่อน There's โอ้ Brock was ready for this one. Did get, I think, a tag on this. โอ้โห Two รอดไป tags, I'm pretty sure, and probably the spam. That's got to be a little bit worrying. They'll catch on Alpha on the way out, but we're about 45 seconds, and they haven't really broken down a door yet. No. You've got Marder on a deep line over towards B. Look at Wine Freeze as up well. rotation. โอ้โห and ดู that เขา is เย็น a ดูเขา problem. เอาแต่ละตัวมาแอบ No ดิ matter แช how ท close you get, there is still an issue. They've ผม actually stuck through. เช็คเมนแม่ขอร้องเช็คเมนเถอะ Clearing through tree and getting close towards โอ้ sight. โห But the คม pipeline ไป is not safe. Ethan's still here. It's a bit of a topsy-turvy round. They want the plant for something on their side. But Nobody's Brock, holding. What is that? No way! Of Fnatic making these mistakes, and Brock is breaking their back. That's unreal. You don't see that level of error. Fnatic look flustered, Mike. Absolutely locked out of this half now. Crashy's last one alive, but เฮียใครแตกแล้ว too interested in ยังน้อยใคร feeding แต any กวะ further into this. NRG will find another round here, 7-3 the scoreline, but ไอ้เฮียบล็อก outside of บุ that, ญ the แห่ง bigger โอดิน picture, certainly winning in terms of the mental here at this บล็อก opening นัก map. ขุดดินในเฮียบล็อกอะ 3 kills, Kayak 5, Kron 7. ถ้า I ส mean, กิลแวนเดลไหนดีสุดหรอ Crashy's in a พี่ 1 ลูก and ว่ะ 8 Yeah, is Crashy's usually very proficient here on Ascent in particular. Yo, Brock. ดูมันขำดิ NRG, มันขำ look สะใจ very ไปโอ้ย comfortable แช up on ท stage. What a starting move from them. Their opening foray into this has sent a loud message to Fnatic. They are ready. ผมเล็งไว้คือซิก They คอร์นตี absolutely know what you're ก็รอ up ดู to. ครับรอดูครับ Fnatic really haven't shown much in terms of versatility here. And if จะเล่น they ผับจี can ไหม recover เล่น this, นานๆที potentially 4 or 5 rounds, โบส but เตอร์ท็อปแฟกโบส do เตอ it ร์ here with ทราย just a โซ hero ฮาร์ด rifle for Crashies. Oh Sheriff's my elsewhere. God. Ethan going to punish Kayak once more up mid. Get Alpha around. fun. On. Bork not noted just yet, yeah. Oh, the timing, man. You can't get away from it. Crashy's still... Oh, my God. Dude, I doubted it earlier and look at it now. Oh, The the Odin just goodbye. filthy on the spam. So now Kron ทำไมเขาไม่เล่นชิมเบอร์แล้วไม่โดนอ่านข่าวแล้วกัน welcome to โอ้โหเหี้ย Open พ่อ Play, มึง baby. เนี่ย It's บ้าไป 4 ไอ้สัตว์ kills. And it's light work for แม่ง Brock. โค I ตร don't เจาะ think กำ he แพง saw อะ 3 of them. มาดูอ่านข่าวไปแล้วครับไอ้ Certainly คอม twisting the knife now. ชิมเบอร์อะ Fnatic have to freeze behind the vice wall here, just waiting to stack up potentially on the back of the พูดแท paranoia. งโอดินของจริงว่ะแชท There's not enough time to do that versus Raw. บอกพวกมึงไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหรอ Well, I think certainly at least here in the opening half of this series, เอ Marder อ potentially a ปื question น mark ก็อย่างเลื้อน again, กำแพงก็ numerically โคตร not กระดาษ necessarily สัตว์ reflected here, but looking very comfortable. Marder again on the hunt. โอเคบ้าไปมาได้ถ้าเมื่อกี้มึงได้นะเพื่อน High risk, And that's high the sort of thing, reward. มึงของจริง definitely อะ feeling กูบอกเลย it อะ to be put in a position like that. And why not? Get in their face, make it hurt, remind them that they are ป่าโบ mortal. สวยกูเท Poster is desperately trying. ขวาไป You นะ actually can't even question him. He is ขวา trying ไม่มี his heart out here.
But down to 3, finally Fnatic have an advantage up on 4. Breaking through on towards the B side. Sorry, Fighting forward. Crashy's going to take away Ethan. Now you got to look at the last two. Scuba and Brock are locked out of this site, and the spike is clearing through steadily. No chance of the res coming through here. Fnatic is going to อันนี้ freeze. คือรอชุบก็เลยครับโอเคมันชุบไม่ได้แล้วมีสโมกปาแพน Chronicle will find the pot. Actually, Brock on the spam though will shut down Crashy. They can't lose this round is so essential, so critical. Kron still has ult. There it is, nicely timed. I think they can get one out. That's it. So you still got Brock here. Gonna invest the ult. Why not? Maybe clear backside. Doesn't get the tag, so it implies this up-close play from Kron. Great investment from the wall. Lovely from him. And look how disconnected you've got Boaster here. Super deep as Kayak actually. Oh no! He gets cleared. No! Chronicle needs to be the back Kron slipped ahead, but he's classic. Who are we? Break force line should shake Fnatic. Certainly going to be really good in terms of the recovery here to at least get it to this point. They get Mona in this last round. The flash is perfect as well, by the way. If he's not caught immediately, he can shut this entire play down. No, the plan has looked good. Initially from NRG, they've staked their claim 8 rounds. That's a big statement to start with on a map that sat incredibly well historically for Fnatic. Now we need to see what the bounce back looks like. So while we wait for the second half, we're going to check in with Lou and hear from Fnatic Superstar. โหสนามแม่งอลังจริงว่ะแชทดูดิ เฮ้ยโดมานี่ว่า Welcome everyone to our big arena here. ข้างขึ้นไอ้เหี้ยอันดับ 2 Who I have with me the best เฮ้ยกูต้องอันนี้ก่อนกูต้องคุกเข่าให้โดมา It's a pleasure to have you here first of all. And the first question I wanted to ask you is, I think you did the guys the best gift, right, by qualifying them to the top 3, subbing in and stuff. You might have thought that you were going to chill at home watching streams and stuff. So how does it feel, you know, being a part of it and seeing the boys on the big stage? ตูนนะครับ I mean, obviously, I played already champs, went to some as a sub. But yeah, I mean, it feels good. It was a big shock getting to stay here. But yeah, I mean, overall, super nice. Super nice and everyone is proud of you too. Donc première question. ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาแข่งแล้วก็ตกใจมากครับที่ได้อยู่ต่อด้วยนะครับผมไม่คิดว่าจะได้อยู่ต่อนะ qualifier les garçons ici au top 3 donc qu'est-ce que ça fait? C'est un feeling incroyable. ข้างหลังไม่มีโป๊บเลยเฮีย C'est un ข้างหลัง gros ไม่ choc โป๊บเลยเฮีย pour jouer donc évidemment très fier and not only the boys but also Alfire owes you on this one. So you know, how did he thank you after that victory and why do you think he will be in his prime today? I mean, he thanked me by giving me a big hug. When I came back to the prac room, obviously me and him are friends from last year. We spent the whole month in Korea, so we know each other really well. And yeah, I mean, just a big hug and a thank you. Yeah, big hug and thank you. And why will he be in his prime? I mean, I think it feels bad a bit for him for missing the last game, you know, failing the boys, not being able to play. So I think that let's go, bro. Today and absolutely farm it. He wants to show it even better. ก็เขาขอบคุณผมด้วยครับในการแบบกอดอย่างแน่นๆแล้วก็บอกขอบคุณผมนะแล้วผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเขาจะล่างทองเพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนรู้ว่าเขากลับมาแล้ว de jouer la dernière game et donc il va tout nous donner aujourd'hui. เขาจะยิงทุกคน for joining me. Now let's see if Alpha can take the win on Ascent. ที่มีโป๊บด้านหลังด้วยไอ้เหี้ยกูหาโป๊บว่ะตูนขอบคุณครับซับเที่ยหนึ่งครับพี่ดิต้าสุดโรติเกงครับขอบคุณครับ Yes goes without saying ถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากกันนิดนึงนะทุกคนฝากกันนิดนึงนะใครไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับฝากกดกันหน่อยนะครับมันช่วยในการเปิดการมองเห็นให้จริงๆนะทุกคนนะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม It looks like Brock's up there this time, but hey, take your pick, right? ทีมบานาน่าถูกฟนาติกเหรอ 67, but the impact ทีม alone บานาน่า from ถูก him, แคชชี่เหรอ fantastic. But again, เอาไฟเยอร์ไปแล้วนะมันกลับมาไว้แต่ให้เดาว่าท้องเสียมั้งกูเดานะเขาไม่บอกอะ faced worse odds at this point. สวัสดีครับสวัสดีครับยิม NRG, it felt like they เราแข่งวันไหนครับ Certainly, I think the concern being actually the defensive side versus DRX is where Fnatic also struggled a little bit on the set. You're talking about historically. จะอยากดูคู่วันนี้แต่พรุ่งนี้สอบมิดเทอมวันสุดท้ายสู้ฮันนี่บูบูดูนิดหน่อยไหมแล้วอ่านหนังสือ which almost forced the hand of Fnatic, right? มาแชทมา So we are certainly still looking for the next sort of level for this composition, but NRG looking to strike while the iron is hot. Yeah, straight up the guts here. No messing about. Scuba, Marder, gonna clear wall early. And I like this early conditioning, early checking of utility, kind of establishing
awareness and actually following them behind this. I do wonder if they still continue to try and split towards market or even look for a big. มาด้าดูมันวางเป้าแชท Big information there. I'm not sure what he's seen on the other side of that, but certainly will put Fnatic onto high alert here. And look, I was connection now to Kron actually. Yeah, I was complimenting before NRG taking space on the extremities. Have to do the same for Kayak as well, seeing a little bit deeper on towards that B main side. So if they carry on this pathing, look at the choke point. It's a brutal crossfire, but I love this reclear potentially. As long as NRG can stay stable here and no one reclears them, rechecks on this, it's a crunch on Kayak. Whether he lives or dies by this could define the round. And the knife goes in. Kayak does he live? He takes down. That's a spike spotted. Look at Marta finally has to get involved. But this is still a great start from him. And now you're looking at who's tucked on the side. It's Kron, the man who was present. Gets beheaded, but wait. What the fuck? Wow, Jill! Just broke. Yeah, my bad. I take it back already. Booster on 15. Alpha still standing. Gap being closed. They're already close towards the site. Pause for thought. Take a second. Alpha clearing through. Has a look. Timing here. 7 seconds on dot. Did he get seen? I don't think so. Does have a chance to ping here. I'm not sure if Fnatic is trying to buy some time for the heal here. Where do they think he is? รู้แล้วนี่ในซ้ายอ่ะ So long on this. Are they waiting on this heal? I think they might be waiting for the heal, but there's going to be so much time past here. เฮ้ยได้เหรอ Too long, might come. No! Yeah! Decision. Fnatic flourish. I think Walk is expecting them to be slowly making progress towards sight here, but by the time the penny drops, เขาบอกเหรอ just a few seconds left to spare here. มึงก็คิดได้นะสัต The ว์ heal was used actually in the mid round there, but maybe just waiting on potentially the smoke come up, then thinking we've only got เขาจะมุนอสูรทำให้แข็งแรง But I mean, ไอ้นี่มึงก็เบียวเหมือนกันนะเนี่ยน้อง well to avoid this paranoia. Again, does get wrapped through market, but meanwhile, Crashy's a poster. There it was. Both, yeah, just finding kills at the right moment of the round where NRG basically about to บล็อกยังโหดมันแปลกใจไม่กล้าเอามาเทวโนเฮียแต่มันก็คงจริงไอ้บล็อกอะ Buy up here. On the other side, just classics. So แต่วันนี้มี escalation ไหมเดี๋ยวมีแน่นอนทีนะ And we know this, right? This team, it's a round by round affair. But that end, it's not completely quelled my worries. Well, you say round by round, it's half by half. For me again, ปืนแคชชี่กูยิงเหมือนไม่มีแรง doesn't mean anything for Fnatic, but certainly seeing a lot of positives in terms of the preparation that NRG are ตอนนี้ displaying. จังหวะดีที่แคชชี่เอามาฟาร์มได้นะ Alpha looking to หมักโรตีแกงใส่นมใส่น้ำตาลใส่กล้วยได้ไฟจีกลับจันไหมครับโอ้ยเอาเลยครับนะครับ Close proximity. The flash is good, but Marta actually caught off guard. And I like how much they're trying to chase them down, right? They've got the pressure. They can probably get a plant from this. Nice little reveal though. Crash. She's damage. Nice work. Farming this up. Not too many threats here. Som. ขวา You gotta know Som's in a smoke somewhere. Or a ยิงเลย Yeah. I mean, he's actually got both. All right, all good for standing. ทำไมป่าหมูกูต้องโดนอีกแล้วอะ NRG investing nothing into that. เนี่ยเป็นการทำไหม not too ท่าน much ค to รับ worry about in that regard. Brought back to business, I guess. โดนไลท์คิก We want to see how well this applies on this side. Certainly, yeah. I think what's key here is if NRG can really establish themselves in terms of early round protocols here on the buy round to really force Fnatic into making decisions, not allowing them to sit back and ถ้าได้เรานี้นะสวยเลยนะแชทกูบอกไว้ก่อนนะ And initially did see a positive with them. ไอ้บล็อกมันโอดินบุกแล้วแชทบล็อกมันมาแล้ว Statement towards market. โอดินมึงยังบุกอะ Spam here. They're fast up cap though. He's got to be careful crossing back through. I mean, look at the comparison of attacking defaults here. That's got one player committed towards. คนเล่นภาพเลยครับเหมือนเป็นจอยืดมั้ง He's deep in towards ไม่ชัวร์ว่ะ Chronicle maybe looking for something on the back of the wall. But baited out very early ahead of the minute mark here, so plenty of options for NRG. Well, just I think invested over towards A as well from Alpha. So that's gonna at least maybe keep Som at bay for a while. Tucked into the corner on the bonus round. They've got to be careful about this one. Confirmation in towards B main, but they've got to know someone's near here. What do they have to? Maybe a flash to clear this? อย่างน้อยตัวหนึ่งนะ Maybe Ethan on that one. Maybe the knife close.
further away, and this plays in Chronicle. Oh my God, กรอนนิ่งมากเพื่อน Good trade there, nice spacing. Not gonna let it go too scary and sketchy on this. Kayak gonna have to sit back a little deeper, give this up. They can't afford too many losses if they want to make a go at this one. มันแพทมันเปลี่ยนเล็กน้อยวะ Damn. A huge tool to potentially ปูเอฟเนเชียใครครับเพื่อนหรือทีม เชียร์ Yeah, but also keep in mind what Scuba's up to. If he goes for that late presence, I'm curious if he's just waiting for a flag. Okay, to kick things off though. Brock goes down, and now Marta needs to take a glance here. Okay. Wait. Hey. Scuba. Hey. Som's got to live though. Som's got to do something. Som's back in smokes. This guy, maybe a little bit better equipped though, but Scuba on that back line now makes his presence known. Finding one, finding two. He may not be the OG smoke criminal, but he's looking like he's up to the moniker. Slips away. Crash is still alive. But Crashy's fast to this one. Scuba, big flank, big play. Looking comfortable on the big stage. This kid is insane. This streamer is insane. In terms of casualties, I think here, สตรีมเมอร์ที่แข่งได้นิดหน่อยวะ investigation of Kayak taking this space in main. They wait so โอ้ long to Kayak set up ทำเก his ม market to actually make sure you do it. But โอ้วิ่งเอาสโมกแบบไม่หนุนเยี่ยเลยอ่ะ he was fully committed to that deeper position. But Som คุณโบนัส from the smoke again. But Scuba, actually, you almost think he's left it too late. Once 4 players can get onto site, but they can't find Som. Which is such a lovely little way to play that out, but กำเนิดเทพโอดินคนใหม่เหรอ slow down a little, maybe the knife just hit เฮ้ยเอาเลยเหรอ quick hit they were going คุณว่า for. มันบ้า It looks like wrecked. ผมมันไม่บางตาหรอกจัดเขาเรียกว่านี่ไง This time เทพศูน the ย์ตา other side of this. Marta could be very ราชา alone ศู if น he ย์ตา goes เนี่ย for that choke. ไอบอลราชาตาเดียวไอสกูบ้าราชาศูนย์ตา I'm curious of when NRG are going to try and prioritize towards either Boast or Alpha. In terms of this early round, in terms of going through the motions and that leapfrog sort of approach. Kayak though, he's desperate to find something in mid. He's been starting it up a bit as well though. Aldrin gets dealt with, so he does get played in. And there it is. Kayak กินกี้ Kayak คมมาก Now Kayak's been absolute filth in these rounds. This guy is something else. 2 big kills in 45 seconds. The round might be wrapped up here. Alpha in a deeper angle. Oh fuck. Ethan kind of almost drawn in by the paranoia, but they're still firing. How are they still breaking back in? ปาบด ลากไม่ลง They are scrapping this out. But Kayak 30 seconds left. has been the start and end of ลาน these บอล rounds. ซ้า Scuba. ยมือลานบอล Oh dear. เยี่ยมมาเลย That's a miss against the king. Kayak brings it down perfectly. เยี่ยเลย Kayak คือผู้กันมาแชท You gave him an inch, and they are starting to claw back in. บีนสวัสดีครับสวัสดีครับผม Start to stabilize here. Kayak is just so pixel perfect with this weapon, time and time again. มึงรอดูน้องพวกกูพร้อมชนะละ The third round here. ว่าแค่มันคือดูดิหน้าเหมือนหมูสันมากกูบอกเลยเหมือนจริงเหมือนไหม The purchase here will force a timeout as well. Be a little off kilter in terms of the ults, but potentially for the next buy here. I mean, Marta being the one that's hopefully the one you'd have online come for this scoreline certainly, but Kayak is available. Boaster and Crash is just one away. แต่เหมือนเกณฑ์เดีย Like I said, NRG made really good inroads early on here, the first couple of rounds, but they need to deal with Alpha and Boaster. There needs to be some sort of pressure towards these players to open up more options. We're talking about NRG, their game ไม่ได้มานานเลยช่วงนี้ทำงานตลอดนี่มาดูกับพ่อกินข้าวดิครับนี่ทำงานสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ครับ What's the next piece? Yeah, where's that next step? Ding-a-ding-a-ding, bro. Now during this timeout, a couple more seconds on it, but just to kind of roll it back here, kind of เวลาพี่กินน้ำพี่เก็บน้ำไว้ส่วน bringing, but to flip the script, I don't think people have even seen the peak of Kayak yet. We've seen glimpses in maybe ILs. We've seen rounds potentially, but I don't, in terms of form and consistency, ไม่รู้ว่าได้ฟีลลิ่งแบบมูซันจาก we don't ไอ้ know คายัก this ว่ะ one yet. And again, he was having to fill some big shoes. เพื่อนบางคนช่วยกดไลค์กันหน่อยจริงครับนะครับใครเข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์กันหน่อยเร็วจะ300 ไลค์แล้วครับทุกคนขอได้ไหม300 ไลค์ครับฝากอันนิดนึงช่วยกดหน่อยเร็ว And he's starting to heat up here, Kayak. So let's keep an eye on him. มา Again, it's a slow and steady start. It's 13 to 14. It's not exactly lighting the world on fire, but I mean, did you miss last round? It's pretty solid. And again, he just likes his name up in lights. Apparently, how long does he stay around though? Time to back away. Smart choice.
and actually did take obviously Marta down with him. คมยิงแค่ behind him there. Walk able to find the trade. Scuba potentially going to get wrapped here. Oh no! Crashies. The jump scare in short. Just Bork left to เฮีย find. ไป Post up. There we Shut it go. down. อันนี้เฮียไปอันนี้เฮียไปไอ้เฮีย Find anything on a scrappy purchase or เฮ้ย less กูอยากเห็น purchase. มุมอีกอีกฝั่งว่ะ 9 to 8 now. All of that fun being had on that first half. Suddenly, โอ้โหตัวสองเป็นบ้าจัด gotta wake up here. It's been one round so far. ไอ้เหี้ยกูบ้าแบบ Similar to the first. กูบ้าแบบพี่กระพู้ 9 to เลย 8. Also, just take a look at how Got the Fnatic ult. are sitting in จะ terms มีด of ป่ะน่า this จะมีดป่ะวะ ult เมื่อกี้ cycle. Bloody hell. This is to tie it up as well. วาโลคือเกมผี And ฝากเริ่ม NRG มาจากคนตื้อไม่ดีครับ Well, Som and Scuba at least have theirs. Marta's still 2 away. And another early challenge here, but Kayak's actually hit very quickly on the operator. No! Ethan puts him to his grave. ไม่กลัวต้อง But they ต้อง have กลับ to ไป scatter Crashies. Push เอา him หล่อ to the ว่ะ bomb, and Alpha still on the site. Back-to-back damage. 2 big kills and he falls deeper. Drop the spike down. อันเมื่อกี้คือสกินอะไรวะแชท มันคือสกินไออันเลื่อยวะใช่ปะ Got a full 30 seconds until the next heal is here for Alpha though. มาช้ายังไม่สนามไม่เหลือสวยซิโร่ Yeah. And the smoke, Oh, yes, no. perfect placement on that one. Actually worked out really well as it plumed, still able to be checked. So a 3v3. Finding stability, but again, อัน the นี้น่า post กลัว block, looking at the util. โดนไม้ยังอยู่ครับ He decides against sticking around too long. Very few ways back into this for Fnatic unless they can find a kill, but Som in a disgusting off angle. Scuba a little bit disconnected. Bork playing on site as well. Not back in, getting ready. Ah! You've got to keep it in mind, man. ไอ้บล็อกเลยเพื่อน Again, maybe considering มึ is ง this โกง worth it? ไป Are ว่ะ we close enough here to go สวนลง for ไปดิ this? สวนลงไปดิใครชี้สวนลงไปดิ Cancel and save him. They just hold on to what เซฟว่ะ Unicorn Crashies have got. Again, a big opportunity in terms of the ults here. Hunter's Fury, like you said, forced NRG to scatter, but not necessarily amounting to too much. ออฟไหมไม่เซฟออฟด้วยเหรอ Alpha unfortunately played out in terms of the โอเค res. ออฟโอเคไม่เป็นไรสองเราเอาหน่อยเว้ย It's unfortunate for Kayak. I think he's just overwhelmed. I said the first time the NRG have really gone barreling towards shore. Previously, Boaster and Alpha both had freedom there to kind of post up, play a little, actually further back, but Kayak tries to capitalize on that by going forwards. It's still crazy after the early damage we saw Alpha do that this ended this way in my head as well, right? It's just like, I feel like you can kind of off this round and see it very NRG differently. ใคร IGL ครับ Ethan ครับผม Obviously Crashies investing his Scuba as well, but plenty in hand for Fnatic, but NRG have broken into double digits. This is a huge scoreline to build with. One away from Ethan's ultimate. So Marta still สวัสดี quite ครับ there. จัสผมดูจัสอยู่หลังเวทีแข่ง เอาดี เจอจัสในเวทีหน้านะครับผม Resort ขอ back ให้ to ได้พักโรงแรมเดียวกัน presence นะ in ครับ B main, หรือ and the ได้ third เลี้ยง player ข้าว committed จัส towards this A โอ้โห side hole ขอบ actually. คุณครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะ ตอนนี้ผมอยู่ข้างไอเฟลทาวเวอร์นะครับ Keeping in mind that Ethan potentially could throw his หวังว่า ultimate ผม in จะได้ it. เจอกันนะครับ NRG with freedom once more, but they will drift onto this deep angle. สวย Kayak Of Kayak, นี่ who คายัก will วอร์มออฟ punish. เสร็จแล้วนะ Now starting to สกิน find ดี his เหรอ groove, บับเบิ้ล his กัม rhythm แชท a little bit. And I like the awareness coming up from Crashies. แต่ดูออฟไฟเยอร์ใช้ก็ดูดีอยู่นะ NRG looking for Block some more than opportunities, Verno. right, looking for options potentially. ถ้าบล็อกเจออาร์ตจะเป็นยังไงวะจัดกูกลัวมันนะเว้ย โอดินปะทะโอดิน NRG about 40 seconds now. This is a 3-play stack on A, so got to be careful about this. Ethan ในดูแคชชี่ใช้โอดินนี่ catching a rotation here, but Crashies, I don't think he's going to be too eager to re-clear back วัน towards นี้เจ mid. ทำงานอาจจะไปรับปริญญาไม่ทันชิวเอาคุณครับโบ NRG look as if they're drifting towards A though. เอางานก่อน เอางานก่อน Does Ethan catch Crashies off later? That is going to be a factor. Keep your mind towards that. They're popping up towards heaven, but Oh, Chronicle God. very well positioned. Oh, Good man, trade. ow, man, And ow, Ethan ow, Boyd, Kachi, you're kutai. absolutely right, but they have to keep going this way. 6 seconds. It's so late. They're doing Whoa, it. Boaster! No one does it better than The Boaster. GOAT! Drops the spike and gets Fnatic around. Absolutely disgusting. Let's go! Accidental. A stray bullet. Catching for Boaster will seal the deal. ไป
วิสนามสวยอะดูกี่รอบก็ Like ส you วย said, อะ it's แชท so late in the day. It's the first time NRG have really. โอเค Absolutely filthy to close out the night for Fnatic. But it's the first time จะปี NRG นี้ have ไม่ really ว่างรับปริญญาไว้ struggled ปี to หน้านะ get their teeth into something. ทำไมเพย์ออฟไม่เอาสนามนี้แต่แรกจริงไอ้เหี้ย Again, losing out in a couple of gunfights here and there, but so slow เดี๋ยว to มันไม่น่าตื่นเต้นหรือเปล่า approach the previous round now. Marda knives in hand. In no command, Hunter's Fury here, big round for NRG. Again, just the additional body on A so early. 3 players again. You can already see the Kron still up towards heaven here. We've got a quick pop towards Cap though. ก็เหี้ยน้องมึงบนเองไม่ได้นะเว้ย Marda hindered again. Slowed down in multiple ways. There's no access for him yet. Still looking to break in now. Double stacked up though. You can see the sight. There's a deadly duo, high and low, Alpha and Kron. I don't fancy it either, but he goes for the shotgun and it's not going to work out. But then you look at the layers to this coming in from NRG. Swarming the site, much pacier, quicker. Boaster, can you do it again though? Found 2 before. ส่วนหน่อยดีเอาให้หน่อยดี Flashed off. They're still fighting for this. No comfortable plant yet. Scuba finally making the crossover, but Kayak now. ใครล็อกไว้เพื่อนจำเป็นล็อกไว้เพื่อน They're looking to pre-take on this potentially. No, they're still pressuring, posturing. NRG don't have to make a move just yet, but. Dartier, careful, that spam. You gotta know it by now. Brock's gonna deliver bullets. 30 seconds left. The second they get that up, and Kayak has to cancel now. It's Jame time. We're out of here. There's no going back into that side. Played so well from NRG though, not to commit a player. Dangerous, Yeah, man. not to commit ซั a บมัน player ตอบแหละ towards ซับไม่รู้มันตอบหรือเปล่าแต่ว่ามันแบตหน้าชื่ออะเป็นแบบว่าโลโก้ I think waiting VCT on อะ the recon. That's ultimately what they're waiting to punish Fnatic. เอาข้างขึ้นที่ 2มาไม่จัด but held out here. กูคิดอยู่เหมือนกัน Played really well by NRG, and this is actually with, like I said, Alpha getting his slow orb off at the perfect time, but there's nobody to challenge onto these early angles, so NRG are able to flood through so easily. Yeah, I really want to give credit for that, almost like pause, right? เซียนต้องคอลิฟายสนามก็ไม่ได้เวอร์นี่สนามเดือดแค่ตอนไม่กี่ทีมมีใช่ครับเซียนก็เหมือนกัน But again, that diligence, that capability to slow matters down a little. And while we say this, they are closing in to try and get this weapon away from Kayak. And I don't think he knows how close Scuba is. Kayak's gone. So that's the operator lost there, and NRG teeing themselves up for 12. โอ้ยกี่แผ่นแล้วครับเพิ่งแบบแรกครับมาทันไหมครับมาทันครับสวัสดีครับผมทุกคน Not so much. Alpha, let's see how it settles here, but I said I was asking NRG to ultimately apply some pressure towards short, towards A side. โอ้มึงดู Earlier on in the round. คนเหลือได้เหี้ยคนเหลือได้เหี้ย Capitalize on สแกนยิงสแกน These guys are actually so pissed. ไอ้ยาบอกฝั่งนั้นแม่งเริ่มร้อนแล้วโดนกูทะลุไม่พัก Yeah. You know what I mean? Like, okay, look at the arena, right? It's a different step up. Now, yes, we've พี่ได้ดู spoken คลิปนี้ about แชมเปี้ยนเอานั่งกินข้าวไหมดู the other guys. Some of them, like, okay, บาง some ที you can kind of ตา throw ราง into that ส list นาม too, ก็ but ไม่ว่างเพราะรอบแรกคนซื้อตั๋วน้อยที่นั่งว่างเยอะเกินงบประมาณก็เกินไปด้วยจากคนที่ช่วยจัดเวทีที่วาโร่เลยครับ ใช่ครับอันนี้ก็พูดถูก in comms on the stage, on your side of the stage. It's just such. จ้าคิดยังไงกับที่วาโลที่คนบอกวาโลจะตายก่อนเซียนเหรอ But certainly NRG stepping up to the plate here. เกมไม่น่าแต่การแข่งขันอาจจะเซียนไม่อยู่ได้เพราะเว็บพนันเนี่ย There are players, well, teams, yes, but players that live or die by this sort of pressure. So to see them the way they are on stage, certainly a big positive here. Only going to be a couple of โมเตอร์ยิงโดนคนเดียวยิงสแกนป่าโบ๊ทกูเอาให้เต็มที่แล้วเนี่ยใช่ครับไม่ต้องกดไลค์กดติดตามนะฝากกดกันเลยนะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ So many ults to play with too. I feel like they've just been building up for so long. Alpha trying to make a play here towards middle. Not being given much though, and again that spam is so oppressive. Kayak สวย Kayak gonna punt Marda out of the pack here. First blood drawn, but is I was going to say he actually gets caught there in the suppression, so he can't TP away. Great isolation from NRG. But Alpha, he's actually slipped the net. He's got a ton of space to play into. Ethan, seemingly aware of the possibility. Som also, he's got his TP, so able to regroup if needs be. Fnatic on those refights, man.
Trying to find something. Just confirming attendance too, that they are going to be stuck towards that B main area. ฟารุยขอบคุณซับที่1ครับวินิต้อนสุดติเก่งครับผมขอบคุณครับ Just giving it up. Yeah, and look at this. He was just here. Ships in the night almost. And Alpha, he's getting closer. They've got to be aware there's a chance of this, right? They've got to know there is a potential that Alpha is right behind you. There's no wall on the flank. No one is going to deny this. Alpha could be on for an absolutely mad one. Too many targets. 20 seconds. He's already broken their backs here. They have to go forward. Paranoia is going to land perfectly for both sides. To slow things down. Create a little more pressure. Still 2 players on site, by the way. 10 seconds, they gotta go now. Fuck. Fnatic, bro, the scan. Shoot the fucking scan. Shoot the scan! Fnatic fancy this one. They're going for it. Plants in play though, they can't deny that now. Kayak actually did get an upgrade here. Oh, the counter ult at this time? Oh no, Fnatic. Oh my god, man, I'm at point in. Quite early on though, and Fnatic have got weapons now. But Som's in the smoke. You know what happens here? Scuba trying to just maybe soak some of those bullets as well. But Fnatic are at the door. They need to break this one down. They need to do it now. Time is starting to run low. It's now or it's never, and Kayak leading the pack. Money! Not out of it yet. Just an insane round to pull off for Fnatic. And Alpha plays this perfect. Alpha, yeah, bro, the goal, bro. No utility to identify his flag coming early enough, but doesn't commit. Gets one, gets out. เพราะอะไรไม่รู้ชนะหวย Again, plenty of options here. รอดูครับรอดูให้ไปเดียวอ่ะพวกมึงทำมีอะไรกันพวกกูจะคัมแบ็กแล้วพวกมึงทำมีอะไรกันพวกกูจะคัมแบ็กแล้ว 11 to 10. NRG are still up. เอาไง Still in the lead. Still with a bye. But Fnatic have one back finally. They've got themselves back in a good financial position. มาด้าแครชี่ยิงพอๆกันเลยว่ะแชท No ultimates available for NRG either. Kayak looking to maybe send out a probe into mid here, but น่ากลัวกูบอกเลยน่ากลัว Kept in check. Actually takes another couple of attacks here. They're up for a brawl, up for a biff. And Alpha didn't need the paranoia. But now there's a little bit of trouble for both sides to get away, and he does so. Able to slow things down though with the wall and the slow orb. Kayak's over here now to kind of offset this a little bit with the operator. I don't think they know they're going to be walking into AWP, I'm sure. I think they're going to find out pretty soon. Kayak decides against even breaking the Aldro and just sits on a deeper line. ป้าบด Well, you checked everyone up the แครชี่ smoke. เพื่อนถ้าเธอจะยิงกันอย่าง You're นั้น going to figure it out soon enough. Boaster's got him pinned dead to rights if he plays that out. But Alpha's still waiting on the site. Looking to roll the dice here. Can they get the synergy right? Kayak wants to get involved as well. Make sure they're not alone in this. Isolating Broad. Strike from Boaster. Reading Som's play here. Now Scuba and Ethan. This is a tough one. A 2v4. Would love a freebie early. Not going to get it this time. 30 seconds left. Forced into a really awkward plant spot as well. Just being smothered on the site right now. 5 seconds for the knife, still got a flash. Scuba basically fresh out. ไม่โดนใคร Knows there's at least one toward main. ใครบุกใครกันวะแชท A gamble. Someone being towards short. And Ethan's looking for someone to play ahead, give them a chance. สวยควัน Doesn't make mistakes. สวย Gonna be enough. Fnatic. พวกกูมาแล้วชาว NRG 11. Time to make a wish, NRG. ทำไมโซว่าทั้งสองทีมยิงต่างกันจังบอกหน่อยพี่จัดอุ้ยเอาไฟเยอร์โอ้โหเอาไฟเยอร์แบบจัด Getting that momentum in their favor. ดีกว่าน้องพูดได้แค่นี้ว่ะ and nail in some of these situations. Unfortunately being picked apart in terms of these opening engagements now. NRG can't springboard off that. You can see the pause behind when that kill is occurring. Whoa! I think that's where they're struggling a little. Oh wait! Again, seeing the 70-17. It's not necessarily the numbers aren't the concern, but the fact that throwing his life on the line to get themselves into a position that they can push forwards. Well, we're looking at two very different upswings here, right? Kayak on a real high note now, 18 to 18, starting to really prove his worth, show that danger. He's not going back in for more. There is. Serious? They want to maybe get that wall dealt with. There we go. A little bit dangerous to go for it again. Speaking of danger. ไม่ฮาร์ดคอมจำซับนิดนึงครับ What is that from Som? Said
sensational picking up two there. Beautiful control. But now the scramble from Fnatic. NRG now 5v3, and this could be that 12th round. ครับ Bomb, you got the bomb. Winnable. Som does have his TP though, so if they need it, there is still that opportunity for a safe pair of hands. But Marta, you need to activate now. We've been calling you out. Where are you? There you are, ringing the bell of Chronicle. But a 2v4. Kayak on the site, the right side. Again, NRG are going to freeze and wait for Fnatic to make a move, or potentially catch somebody in transition. Spike drop. Kayak. Oh my god, why do I feel there's something Yeah, about to happen? 50 HP. He would have to go absolutely insane here. But look at the position from Crashies too. This isn't a bad read. This isn't a bad call, but he's been spotted. Great selection. Surely that paranoia is going to be perfect. He's been dealt with, cleared. The backline still a problem. Crashies, can you bury them in the jersey you once wore? A 1v3 is not going to happen. NRG up to 12. In a must-win scenario in terms of the finances here. The culmination of the first map in this series. Oh my god, that was crazy, bro. Good flash. Yeah, it's been playing the looser side of this pressure towards A. Come on, bro. Take those fights, bro. They're not good. Trying to get that confidence up, and I love that though. Trying to get Marta feeling out the game a bit, feeling himself. Oh my god, taking aggressive fights, backing your own number. Speaking of that, does he do it again up against Alpha? He does! Spoken into existence by Som, it works. I think it's Marta he was definitely talking to. 100%. Remove Alpha. No chance of the res here. Fnatic will have to play out as 4 Crashies actually down on the Guardian as well. ชาว NRG ทั้งหลายครับ Can they find a ใจ recovery เย็นนะ here? ครับลิเชน Force an overtime. Ethan, we get his up off of this orb. อย่ามาแล้ว Has to be careful. Kayak is all the way up towards top mid. He's just giving up the angle. Kayak. Oh my god. Oh. Every single Can he catch them though? Look at the scramble. He might be able to get behind them. He does! Yeah! Money! Finding 2, gets out, damage done. Fnatic now in a position to greet anybody that progresses into B main, but now NRG left to scramble. Where'd you go now? It's guesswork, right? You're trying to catch him in rotation, maybe catch him on the off chance here. Does he get a spot on this? Oh my god. Just because the smoke was fading. Didn't want to give it up. Re-smoke towards short. But look who's back here. The man they can't escape from. The man who already got to. Who might have just scrapped their chance of closing in regulation. They go heaven. They try and path away. Boaster might be heard on this. A paranoia. Not going to find it. They're slightly ahead. 13 seconds. Yeah! That's my goal! Makes a meal of it. But 9 seconds on the plonk. Som still standing. Brought by side. It's just going to be Som. Are we going OT already? Som trying to stand. โยน เอาให้สุด This time. How much can you do? Enough. Fnatic taking us the distance in map 1. ยังไม่จบ Kayak threads the needle in Oh this my round. god Kayak bro From a rookie no less. ไอ้แต่2มันว้าเปล่าวะเมื่อกี้ That เอ็น sort ที of วะ play to force overtime here. โอ้โหโคตรเท่แชท Conceding แชท the first kill. เท่ไม่เท่ Alpha falls so early for free. โอ้โห Take a nice play risk, bro take a chance. Look what he did to him, Mike. You don't see that from just any player. That takes a lot of guts to go for. เอ็นทีว้าเปล่าวะเฮียดูทรง Can make you look silly if it หา goes สั้น wrong. ไงโดนจับคนช้า Timing. He's up for it. Showing caliber today. มันชื่อกระจักมันชื่อกระจัก I love that, Alpha. He's fine, man. He's doing his job, but NRG. เดี๋ยวโอเวอร์ไทม์ว่ะแชทเปิดมาวันแรกโอเวอร์ไทม์เลยว่ะมึงว่าไงวะ This is big boy players. They've been here before. They felt the pressure of these stages. Now, can ถ้านัก you แข่ง live ลุ up ก to แล้ว it as ก็วิ่ง well? ต่อไปข้างล่างเป็นไงครับก็ชิบหายไว้วอดดูทรง Chance to maybe catch your breath here. เฮ้ยสโลว์ว่าวนั่นน่ะ Opportunity to pressure towards A here, but the dart is dealt with. Probably a big indicator for Fnatic. แต่จำเมื่อไหร่มึงจะตอบดีเอ็มกูถามจริงๆกูขอโทษมันบางทีมันจมทางมาใหม่ได้นะดีเอ็มอะ Regulation, at least earlier on the attacking side. Well, he was kind of the spark that got things started again. ไม่ใส่สูตรเราต้องใส่พรุ่งนี้ไงวันซ้อมมันต้องมาใส่พรุ่งนี้
actually. Further tests potentially going towards Marder, who's picked up the pace a little bit. Gets on the back of Som's pep talk. มันรู้สึกว่า DRX จะชนะหรอก็เชียร์เต็มที่ใครเชียร์ DRX ก็เชียร์เต็มที่ใครเชียร์เป็นเลยก็เชียร์เต็มที่แค่นั้นแหละ It's going to see a whole lot now, but the line gets broken. They just kind of disrupted it. So now there's a problem. Scuba can't really get out of here, but can anyone then punish on the play through? Not really. Brook's fallen. Marder's still standing, and Scuba got to fall away. โอเคกูได้อยู่กูเทศ Now Marder on the side. We want big things. He's got to deliver in these big moments. Kayak has already proven that validity. On the other side now, a little pinned in by Switch, but they're waiting for an overstep. See if anyone would dare challenge from CT. They don't. Marder trying to draw eyes towards him. 7 flash! And he was blind. I don't know from where at this point, but Marder, a lovely reposition. Wow. It's perfect from Marder. But Crash is now the 1v2. On the right side, Marder. Left side, Ethan. He's done so well, but it's too little, too late. Ethan, cool, calm and collected. The flash came over the top of B-Main from Ethan to play in the swing from backside. That was a flash from Ethan? I just caught it on the minimap. It flies all the way over. Absolutely beautiful. This one right here, yeah. Again, it's just, that's the sort of thing you get from Ethan. Off screen, rarely noted, but the value that he provides. แต่แคชชี่กูดูตื่นแล้วนะเว้ยแคชชี่มาเอาหน่อยโอ้ทำอีกรอบแฟนหลังซ้ายใช่แฟนให้มาด้าเมื่อกี้ครับสวยมากพรุ่งนี้ซ้อมรับแล้วนี่ว่าของเกอีกรอบนะแม่ตะกี้ครับพี่นาถ้าใครทักดีมาแล้วจะแบบตอบไปแล้วเราไม่ได้ตอบต่อก็ทักซ้ำได้บางทีฉันมันจมทำไมเลือกไวส์เพราะว่ามันเบรกได้สุดครับหนามอ่ะ So them test this very early on in the half. Regulation crashes. He's probably drifted through. Be careful though. They've certainly seen him now, and Boaster called in, but a little surprise, maybe in that moment. And now gap closed by. Bloodthirsty as ever, hunting down Alpha as well. That unlocks A until him. The one man who took him into this position before pushed them into OT. Can he do it again? It looks like he's starting well. Good follow-up. Great kill. Oh my god! My goal! Making it look possible. Look at Scuba's HP. 2 HP. Standing on top. My goal! A 1v1. Oh my god! 2 HP was all he needed. NRG. 14-12 in map 1.ไปตัวครับชาว NRG ครับของจริงวะพวกนายนี่มันของจริงวะชาว NRG มาดิรอก่อนไอพวกชาว NRG ไอพวกชาว NRG ทั้งหลายพวกเธอรอก่อนเฮ้ยเจอกันแบบ2ไอเฮียโหดไปแม่งโหดไปว่ะอะไรตายยากยิ่งแช่งยิ่งแข็งแกร่งติ๊กตอกJJaz เฉลยพวกกู DRX ไอถั่วนี่กลัวทีมรักโดนชกตั้งโดซะแพงเลยไม่ใช่เดี๋ยวนี้ตอนพักก็ปรับเหมือนเดิมไม่เคยตอนแข่งอยากให้เขาว่ามันแชมเปี้ยนอะมึงอยากให้ดูมันแชทแชมเปี้ยนอะพูดได้ไหมจัสคู่นี้กูอยากจะถือว่าเป็นกรณีศึกษานะเพราะ mentality มันแข็งทั้งคู่เลยมันสู้กันได้สูสีมากๆนะในความคิดกูถ้า2ทีมนี้ต้องกลับบ้านกูคงเสียดายแย่เลยแมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Battle of Mentality เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่มันเล่นดีกันจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและนี่ก็คือกฎของ Manifestation ไอ้เหี้ยคายักครับยิงไป23ตัวเฮดช็อต 40% First Kill 5 First Death 5ทำเกมส่วนอีกฝั่งครับบุตรแห่งโอดินนะบล็อกไอศาสตร์ยิงไป28เห็นใช่มึงดูดิไม่ยิงแต่ตัวอัดตัวในที่เนี้ยอัดตัวอัดกำแพงอ่ะศาสตร์ของจริงอัด10 ไป 11
โอ้ของจริงว่ะเพื่อนเฮียแม่งโซว่าเมนที่จริงใจเย่ยังแข่งอยู่ไหมครับไม่ครับกลับมาดูอีกทีทำไมแพ้ โดนคัมแบ็กก็ดี22พูด20เมื่อกี้กูพูด28แล้วทีนี้22 18 22 18เฮียประจำมิกกี้สวัสดีครับอาเซนเลือกมาเองโดนตบเองอีกฟนาติกตัวทำเกมเลยเฮียใจบายVCTปีหน้าเลยจะทำคลิปให้นะครับจะไมโกดทำไมไม่พูดก็เสมอแล้วต่อขอโทษครับเพื่อนเดี๋ยวดูมันยิงดีไอ้ขยักกูใส่ยิงให้กูไม่ไมโกดได้ไงวะจังหวะนั้นน่ะขอโทษครับเฮียจะพูดว่าแมตช์หน้า FNC ชนะชัวร์หน่อยครับ FNC ชนะชัวร์ครับแบบหน้าโอเคเนิร์กชนะแน่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจจิมเจจัสมีอยู่จริง ไอ้ยาตลกไอ้สัตว์มึงให้กูเจอกันอย่างนี้เลยเหรอพวกกูชาวเกรักใน NRG พวกแพ้มึงดูไว้3-0พูนสวัสดิ์โอ้โหรอไม่มันเล่นโบ3ไอ้เหี้ย2ใน3กูว่า3 มา 2มาถูกไปสำหรับโอดินเหรอเหี้ยแต่แม่งของจริงว่ะไม่ใช่โอดินโคตรเดือดเลยเหี้ยต่อไปอบิดแชทว่าไงวะNRGมันโหดป่ะอบิดอะไอถั่วเงียบหน่อยจะแดกข้าวโทษครับพ่อขอโทษครับมันโหดเหรออย่าให้โอดินราคาเท่าออฟพี่จัสผมมีเมีย2อยากหยุดทำไงครับ ผมมีเมีย2อยากหยุดทำไงไม่คือเราก็คือเมียทั้ง2คนเรารู้หรือยังล่ะถ้ารู้เดี๋ยวมันก็หยุดเองน้อง40%ฟนาติกเล่นไป10 รอบ NRG เล่นไป6 รอบชนะ4ฮาร์เบอร์โอเมนโซวาไวโยรุแอตตาบีทโอ้โหอันนี้แบบตึงๆของเยอะพี่จัสครับทำไมพี่ต้องเอาเสาไฟฟ้าแรงสูงมาวางข้างๆครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถั่วมีเปลือกน้องเฮ้ยไอเฮียมึงหอไอเฟลเราต้องอยู่ปารีสแชทคือเนี่ยผมพาทุกคนมาปารีสเนี่ยมันไม่เหมือนเหรอวะหรือกูต้องเปิดเพลงให้มันเข้ากับแบบความเป็นปารีสหน่อยไอเฮียเอามาว่าคนอื่นใครเขาตีเฮียอะไรกันแน่ตีกันอสัตว์เดี๋ยวกูว่าฟันแม่งหรอกช็อตท้ายมันจริงไอ้เฮียเทียร์1 กับ 2เขาจะแบ่งกันยังไงครับเดี๋ยวใครงงอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปให้ผมว่าน่าดีสุดนะว่าน่าดีสุดเดี๋ยวมันผมมีอะไรกับหลวงแล้วนึกถึงน้อยตลอดไอ้เฮียน้องมันไม่ดีนะมีอย่างเงี้ยคนเดียวพอครับนะเปิดแมป2ก่อนนะเปิดแมป2ก่อนจัสโดนคาบ้านอีกแล้วโดนตั้งแต่แมปแรกอีกกูนั่งดูแข่งยุดีใส่ฮูดตามมึงเฉยเลยเพื่อนเลิฟ ไอ้เหี้ยมันต้องนิดนึงอะให้แบบรู้สึกว่าเมืองมันหนาวไงปารีสใช่ไหมแชทใส่ไปอยู่ปารีสมันเลยต้องใส่ฮูดไงไอ้เหี้ยกูฟันนะกูฟันจริงนะสัตว์กูฟันป่ะกูฟันนะไอ้เหี้ยเขาสัมภาษณ์อะไรอะ You won so many crucial rounds from a disadvantageous position. How do you guys keep your cool? What is the protocol? เปิดวงก่อน I think we have a good read of how they rotate, when they rotate, and why they rotate. So it's all for us is just keep taking space, even if we're in a disadvantage, and just keep playing out the rounds. It was beautiful to watch. Good luck on that too. เขาบอกว่าเราอ่านขาดนะครับเรารู้ว่าเขาโรเทตยังไงเขาจะเล่นยังไงนะครับ Welcome back, everyone. NRG are up 1-0 in the series. We're now joined by a very special guest, welcoming us into his home country. It's Zashir Carmichael, the coach of Carmichael. How's it going, my man? I'm fine. I love to see this stadium. I actually did the tournament there already with Casey, so it's crazy, so many people are there and It's amazing. Watch the it's not even the final. Yeah, I know. It's not even the final. It's a crazy day. It does, especially with some of the players we've seen. ยังมีหลายคนอยู่เลยไอทัวร์มีคนเดียวครับเฮียมีคนเดียวครับ We saw
คนเดียวครับอันนี้คนอันนี้จูเขาอีกคนมึงไปเลยกูฟันจริงที่กูบอก 3-0 คือกูตบทีมแพ้ 2-0 แล้วเข้ารอบไปตบรอบชิงอีก 3-0 พวกกูเป็นแชมป์ NRG NUMBERONE โอดินมากกว่าออฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสรัก NRG มาดูมีมในดิสหรอI love the trust in the process, as you said. They interpreted. I think that especially now with so much Euro, once you hear someone just walking onto site after. ไหนครับดูมีมในดิสก็หน่อยดีกว่าระหว่างพักมาแชทนะแชทเปิดโหวตให้เรานะอย่าลืมโหวตกันนะเชื่อมีคนวาดรูปโคตรตึงโอเคแบบ this is crazy bro คือเฮียอะไรกระโดดแล้วหรอจัสของรัฐนะขอบคุณครับผมกดผิดคนอย่าตีกันพอสนุกสนุกกันได้เกมจบเราก็จบงอนไม่โดก็ไม่สวัสดีกันเลยสวัสดีผมบอกว่าจะเชียร์ DRX สักเกมแต่เกมก่อนกูลืมเชียร์มาเกมนี้กูเลยตัดสินใจเชียร์ PRX ลุยเว้ยกูขอหลาดตื่นกันหน่อยวันนี้คู่2ขอมันคู่2มันมีแต่คนหล่อใจมันเกเรเลยจัสลงมาข้างล่างมาอยู่ข้างล่างละฟอสฟรีเอเจนต์จริงไหมหน้าไม่บอกคนเดียวหลังไม่กระซิบเพื่อนเอาเลยคำพูดมากมายความหมายบ้ายีเหมือนเดิมเหมือนปะว่าไงเหมือนปะไม่คือมึงเจนรูปเฮียอะไรก่อนกูถามจริงฮะคนเฮียอะไรบอกเจนรูปแล้วทำให้หัวเป็นหลอดไฟเหรอไอสัตว์ฮะเฮียกูถามหน่อยเถอะเจนรูปเฮียอะไรก่อนเฮ้ยอันนี้สวยกล้องดับป่ะครับทำไมจอขาวอันนี้สวยล่าสุดMIBR ได้บอกว่าอาร์ซินกับคอร์เตเซียและเชนนอมสามารถหาทีมใหม่ได้เลยโอ้โหคอร์เตเซียกูเศร้าเลยวะกูอยากได้คอร์เตเซียอยู่ต่อวะกูนึกว่าซาซี่กูนึกว่าซาซี่พี่เกมเล่นไงครับมันต้องเล่นในเกมครับไม่ทันแล้วดิจัสแม่กุบอกเสพตาเอาหน้าม้ามาปิดหน่อยดีโทษครับคุณแม่โทษครับ JJaz is the ghostก็โชว์ iPhone ไม่ใช่ไม่ได้โชว์ iPhone ไอ้เหี้ยแบบถึงจะปิดจอการสไนป์มันก็จะสไนป์จากสภาพสะท้อนจากหน้าผากจัดได้อยู่ดีไอ้เหี้ยของจริงอันนี้ของจริงไม่ดีไอครับกูเปเปอร์เล็กครับกูเป็นไปเลยครับขอบ่นอะไรปัญญาอ่อนหน่อยนะพี่เมื่อไหร่โลกใบนี้จะมอบพลังวิเศษให้กับผมวะขี้เกียจนั่งแกะซอส KFC ทีละซองหรืออีกอย่างหนึ่งไว้ใช้พลังวิเศษในห้องเจดครับน้องครับผมเชียเท่ไหมน่าไปหาน้องหนาวเย้วน้องหนาว will be on the side and them like just cutting the side with the wall creating an arena and like retaking through it yeah essentially make the เจแจนนักแข่งหนุ่มอายุ30เอ็ดป้าได้กดบัตรแล้วหรอเก่งมากthey're good on this map right both teams have had success here so this isn't going to be a walking in ไอ้ยังไม่ใช่ไม่โอ้โหทำไมตากูเขยอ่ะสัตว์ especially thinking about the map Vito coming into this match they should expect that Abyss is going to be a part of it do not forget last week, right? I don't even know. Bear in mind, these teams have been here for a month. This is a very long tournament. I cannot keep track of time, so I can make excuses for them all day. But as I was saying, Fnatic still undefeated on that attack. They've been so incredibly effective. Sage, what do you think, especially when we think about super one-sided for the side of this? What do you think teams should do to adapt on the defense? I think NRG have the perfect comp to like counter this type of Fnatic likes to spam a lot B side because they have the bridge and they have the execute. So basically, what they always do is like they go to middle, crashes is droning, they jump left side, which is stunning all of left side. And like
Waylay is going in. So like, and what they like to do about this is like they pull like they ได้ป่ะโบ๊ทผมรอนะ sorry on site and then they play a lot post plant outside. So like with จั the ดเพื่อนรัก hard เธอ wall, มี like, ไม่ใช่ครับ don't let them ส่งสู่ตะมูตะมีมาก on that post plant. You cut side as I เทียบ said ดัส like โซคูมาดิครับ an arena and you ไม่ได้ retake them กูจะดู and คู่ they ส start อง like เหรอ using everything because like they like to use booster power ใคร area น for city ำ NRG small. นำ They like 1-0 to use like the stun for all of left side and like just send kayak in and like you just let them go in, use all their abilities. Let them use the harbor wall and then big retake frog with that Odin. Yeah. There you go. There you can see the rookies, though, Rada and Scuba making their way to the stage. They needed one more minute. This maps are getting so long for them, and I assume that the tension, once they're one map away from a grand final in chance, กูแค่สายหน้านะปะ feels like, but for the rest, ถั่วแดงลูก Oh แม่ขอ yeah, ตังค์ I ใช้ mean หน่อยลู this ก is ได้ครับ such แม่ incredible ได้ครับคุ heights ณแม่ that NRG have reached at this point, and Fnatic know this. นะ And I ปรับ think Zay's ปรับ coming into this. ปรับ A lot of ขอแบบ people, you know, the fans are very much behind a Fnatic. You hear the cheers every single time they start to rally things back, but that puts a lot of pressure, I think, on this team. Whereas NRG, I feel like I love saying this term, they're playing with house money. They could do whatever they need to do, เฮ้ย and มึง however คือ far มึง they จะ make นั่ง it. ตัด Hey, รู we ป made it กู this อะ far. ตอน No ทุ one ก had ช่วง them coming this ช่วง far ไหว to begin ไม่ได้ with. นะ Yeah, เว้ย of course, no one was ไอ้ expecting สัตว์ energy to be like to go that far, to be honest. So Ay, like when yeah. they're here, I think like they're just feeling like underdogs and like having a great moment. You can see it, like there are some like going up, like hyping his teammates and stuff like this. I saw him also during the game. We saw that Mada had a rough game, and he spoke to him and tried like to bring him back into like with the mood and stuff like this. So, like, you can just see like they're enjoying it. And also like, I really like what energy is doing because they abuse a lot of the stuff that people don't abuse. So, like all in on a lot of maps. Judge, like we saw some a lot on defense. He had money to buy Vandal and Phantom. กูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ป่าโบ๊ท So like, I mean, you can just like do some uploads for them. Yeah, no, it's an unconventional way to approach it, and it has been working out for them. And like Coach พี่จ๋าอายุเท่าไหร่นะครับ22ครับ figures it out, slide into the DMs. I feel like that's been the key for this year at the beginning แล้ว of ตอน the เด็ก year จัด with คน T1 มันไม่ใช่โกนหลวมมันไม่ขึ้นหรือเปล่าไอ้ look เหี้ at ย where they are also going into that lower พร้อม final เดิม forward today เฮ้ย and we are not seeing โอเค changes so Gaia going on the พร้อมเดิม way the double initiated the you were speaking about Zage with the breach and the Soba I think that we did not think this deep into the tournament it could be a little bit of a curveball but especially with how little time you have and how high the stakes are it gets more difficult to make those adaptations มีลิงก์ดิสไหมครับเข้ามาตกใจดิสเลยครับ start on the defense Yeah, I think they know that they have but also like if Energy picked that map, they know how Fnatic plays. And as we said earlier, Fnatic doesn't change their game that much. เชี่ยทำไมมันอลังจังวะเคแต่ผมหวังว่ามันจะมีพงมีพูหน่อยอะดิ They should know what วันนี้ผมทำ100ซุปเปอร์แชทครับJJaz no เจมีม yes I think Energy ขอบคุณครับ I cheer for Fnatic because they're my friends. But I think Energy should win because Fnatic is really good on this map. I think that someone that we need to look at here as well is Boaster. I think that he was doing pretty well in the Omen in the first half. When he moves on to the Astra, that has to skyrocket, especially when we're speaking about ดูซ้อมเล่นฮาร์เบอร์ไว้นะจัดแต่เมื่อวานไม่ไหวนะเอาเมื่อวานกูเล่นดีอยู่ those fake smokes, just trying to get the right timings and get it into มีงานเนี่ยจัดหมายความว่าไงครับ be on top of what NRG is doing on the attack. ไม่มีครับไม่เคยครับผมไม่เคยครับผมไม่เคยไปร้านเหล้าด้วยซ้ำครับเฮียคุณไปเจอคนอื่นหรือเปล่า does not want to give them that opportunity. มากี่แมปจัดแล้ววันนี้เล่น2 ใน 3นะครับทุกคนวันนี้มันไม่เหมือนเดิมนะวันนี้มันเล่น2 ใน 3นะพรุ่งนี้โบ5 pressure moments now, Michael. A lot of people would have looked at this and seen Fnatic potentially in map. เชื่อมันเป็นจอทั้งสนามเลยเหรอวะมันทำยังไงวะจอทั้งสนามอะstaking their claim against the odds is really what I want to tap กูเคยเจออยู่แถวรังสิตไม่เคยคอมพิกคืออะไรครับคือตัวที่เราเลือกครับแล้วเจอกันที่อับเบาคืออะไรไม่เคย 7 and 17 and again they are recovering rounds that historically teams aren't able to flip versus a team like Fnatic the ones that are able to convert advantages time and time again NRG actually flip the script อันนี้เขาเรียกว่าไอ้สัตว์ตลบตะไหลนะครับไอ้เหี้ยเอาทีวีมาวางเป็นที่พื้นหรอแล้วทีวีมันไม่พังหรอยืนทับทีวีอ่ะ Oh yeah and all that devotion and desire มา that Fnatic have always had for that final that they never quite made for that one title that is available ใช่หรอ they face down a true underdog here 500เลยหรอ turned up and made it look like their day but it's back to its abyss and it will be NRG มันเป็นเกรดพิเศษสำหรับเวทีโอ้
Very quickly gonna เขาไม่รู้ว่าไม่เคยทำอ่ะมาแชท Actually nearly caught off, but catches a lot of แมป2คู่แรกนะครับแมปนี้อบิส NRG เลือกมานะอย่าลืมโหวตนะทุกคน through middle as well. It's a lovely crunch. It's lucky the Kayak's still breathing, honestly. At this point, they've lost Kron and Boaster, though. All so focused on trying to get that A main fight going in their favor. But Scuba, lovely check there. Does catch Alpha. Just seen a glimpse, but it's Crashies to find Ethan. And there's layers on this. Scuba will not be moved. No. How's he standing still? And he's on the run. Alpha has got to find these players, and they are just evacuating the area. They don't want to give him a chance at this. And Marta feels like the checkmate. Again, just spotting him. Scuba, exceptional beginning. Just ridiculous again. Low HP, up against the ropes, able to deliver here in the pistol round. But yeah, this pinch is so fast from NRG. Fnatic caught completely off guard. Well, because you had kind of got Kron trying to set up maybe they're the ones, Fnatic are the ones trying to actually go forwards on the map. Find themselves a kill and get away, but amounts to nothing. But สรุปจำไม่แฟนเป็นผู้หญิงเหรอครับเห็นแชทชอบแซวตูดคือแชทไม่ได้คิดกับกูเว้ยแต่กูไม่ได้คิดกับแชทเว้ย Beautifully orchestrated there by NRG. Fnatic will be walking up though, looking for a brawl here. Scuba does have the Phantom. He's looking to find a bit of a corner to play from, but he has support, right? Not standing alone here. So Kayak not going to get what he wanted at all. Spot out another player. เริ่มให้กี่โมงเนี่ย6 โมงเย็นทุกวัน6 โมงเย็นนะทุกคน And again, there are still 2 pistols. That being Brock and Ethan, so as long as they recover these, it's fine. He's giving it up. Smart choice there, trying to give nothing away. Yeah, Fnatic really going to get themselves น้องเลี้ยนไปอันนี้เลี้ยนไปอันนี้เลี้ยนไปไม่เอา The second round at least. กลับไป So close to that ult ไม่เอานะ Yeah, early progress for him is massive ไม่น่ารัก in terms of this first ult cycle for NRG. And due to how it's panned out here for Fnatic, obviously not ทำไมเดี๋ยวนี้นักแข่งนิยมยืนจังครับเอ้าไมเกมไงได้บัฟมันกีฬามันต้องแบบมันกากอะไรเงี้ยไมเกมเอาหน่อยเว้ยไหนบายเรามา NRG have just been so 2 เราแรกไม่นับ in terms of utility usage, in terms of bodies in the right place. สวยใครยักษ์วัสบวีตาโบวัสบ Marta's again. NRG were able to do it without Marta having to be the headliner. Here, I think he needs to find a little bit more of that comfort. Hard against Kai, especially when he's played in as well. ไซเฟอร์เมนไอ้ยังมึงเห็นปะเปิดกล้องปุ๊บ keep track on. It's an early show of force over towards B, but the intention, not sure if it's there. ไม่จับเมาส์ไม่จับคีย์บอร์ดไอ้เหี้ย Certainly just a feel is sent out towards แล้วก็ Alpha. ปอตีใช่ปอโทตอบปอโทไม่คิดอยู่ครับ Slow down again, considering map 1. Necessarily feeling like they're at a deficit right now. อีเซนจะสร้างตำนานเปล่าแชมป์2 สมัยเหรอ Drone will spot nothing for Crashies, but will put Kayak onto a deeper line once more. Oh, it's lovely. Simply lovely for Kayak. Picking up where he left off after map 1. You're looking at the scraps of what remains of NRG. Can they make something out of nothing, though? Incredibly hard in a 2v4. Forced to adjust the plant. Yeah, the stun comes through, a little bit of a spam, but nothing actually connecting here. Scuba's still got that. I mean, Someone's trying to play ahead here. Maybe try and get himself 1 for free. Try and get those odds looking better. That's not bad. But the number's still so good for Fnatic. Scuba is yet to die. Finally. Fnatic will keep 2 standing and a defuse now. ไม่เป็นไรคนละผิดพลาดกันได้ Rifle that Fnatic wouldn't have wanted ทำไมเขาเปลี่ยนเวลาแข่งครับเพราะว่ามันจะได้ทันโชว์ที่เขาจะจับนาทีทันโดนJJazของแกบอกไอ้ตะกี้บอกกันลุนบอก How you doing man The 4th round here, Kayak doing so well to find เสียปืนเดียวไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ลาวะ the back end of this play. Just to trim the fat a little more ahead of NRG finding their way onto site. ไม่พิจารณ์ได้แมปหรอเฮ้ยพิจารณ์ได้แมปพิจารณ์ไปวิ่งเล่นแอบบีได้ดีตอนเนี้ย The Guardian, yeah, gonna walk into actually the heaviest stack that NRG have positioned here. Scary though. มีโชว์ตัวใหม่ไหมครับวันอาทิตย์ครับ Goes back in for seconds, but again the out drone is gonna find him. How long does he stay around on this? No, he has to back away. Burning a lot of the util though, but the ult gonna come in. This could be their spring. สวยครอน
just straight into the dark there. Don't think he saw him, but maybe. Oh, fat. Wants to get involved here. Can't quite do it. NRG still going to be unwilling to relent, still trying to find their footing on the side. Broke up top, raining in bullets from above. ไม่ได้อยู่ในการขา Go and gets his head ripped off. NRG just picking Fnatic apart here towards A site. Alpha on the flank here. The awareness is already there. Whereabouts he resides. 3 left to find Scuba again tagged up, but it will be a clean 1v3. Come on, wouldn't it just be mental if he did this? If there was anyone else, your mind might start to wander, but he commands the respect that he sometimes earns in these moments, but it'll be a very long road here, and that time pretty much defining this now. NRG giving him no quarter, no chance. You can see what he can do when it starts going. He's going to put the pressure on him though. Make him react. Eats the flash. Will be forced off. Time is gone, and NRG showing no fear in these fights, Mike. Yeah, a chance for maybe Fnatic to stop him at the front door, but I think as soon as 4 ทีมสุดท้ายแล้วยังไม่ต้องไปสายล่างหรอใช่ครับอันนี้สายบนครับ land his utility and slow things down. This is with กูร้อยแบนมายืนช่องเป็นบางวันดีมาดีทำดีนัด But Brock just does so ยูกิสวัสดีครับอาการ Fnatic เป็นไง Crashes and Chronicle to react. เกมแรกยังได้นะเกมนี้เริ่มละเกมนี้เริ่มอาการออกแล้วว่ะ The intention is to stop them on the way in, but NRG just เป็นสีสันที่นะ will brute force their way onto site. ปิดเทอมแล้วพร้อมดูแชมป์พร้อมน้องดึกลุย Harder to stop them at the front door, right? You start losing out on those fights. โอ้ This คา will ชิ be a กู lot ไต to purchase from Fnatic, so you've got Stingers and Sheriffs. ดูช่องจัสมากครับ Kayak จั though, สน่ารักสนุก a มาก chance to get involved, and it was a very short-lived chance. Scuba is on an absolute tear สุด so ท้าย far. นี้อยากกินโรตีครับจัส อยากกินโรตี Work ไอ้ he เหี้ย was doing at the end of Ascent here, certainly ขอกิน carrying ใหญ่ it across to Abyss. ใส่ไข่ใส่นมใส่กล้วย Alpha on the hunt here, Roaster alongside him, but another round where NRG is just happy to freeze. เฟียหรือคิวมึงให้ใครเอาเอมเหรอเฟียหรือคิววะว่าคิวหรือวะคิวต้องนั้นหรือวะ It's only actually Alpha with the Sheriff here, so Plant will come through, looking as if they will find a consolation here. เป็นจุดเชียร์อะไรครับเป็นจุดเชียร์ Fnatic ครับ Trip of the wall, Scuba. Eyes turn. The Boaster he might have contact with first. You can see Alpha already getting up towards window, but Boaster gets found, so just on Alpha now. And looking to try and go down swinging, but still going down nonetheless. So as it stands, ฉันว่าไงวะใครเมาดีวะ They've got ults coming in now, but this scoreline You guys coming to uni which day วะวันที่ 7 reaction from the coach booth. You're almost anticipating a very early timeout from Fnatic, potentially on the back of this round to come. I just don't think there's anything that's. I mean, the first map you can talk about conceding first bloods. That's something that will throw NRG off their game plan. Like I said, a lot of those were untraded. It wasn't as if NRG was springboarded off there. They were able to actually navigate their way through the mid-round time and time again. พี่ชอบ Fnatic มากกว่า See on the 7th evening and about us on shit man ไม่น่าวะ showing some intention towards middle, and you can see the reaction. Fnatic have put a lot of bodies to this. Maybe a little bit worried after that first round that we saw when that early split came towards A, but 2-1 หรือ 2-0 2-1 ดิ Fnatic ดิ capture at least from crashes to note. ไม่ทำเอาด้วยแข่งวันไหนต่ออีกครับพรุ่งนี้ครับเสาร์อาทิตย์ครับ Nobody really noting Kayak. Again, will be expected with how they've played outside A. NRG for the first time towards some sort of commitment up mid here. I thought Chronicle maybe was going to get tagged that through the smoke. Yeah. พอดี Bang on, but not to be. จันเชียร์อะไรไม่สายล่างขับพาน They go in towards the one man. จะไปงาน3 กี่โมงนะไปตั้งแต่เที่ยงบ่ายโมงอ่ะโอ้โหเจอ Seen here, Marder, relay this. But to move someone like Kayak, you got to be on your A game. To threaten someone like Kayak, you've got to be ready. Okay, movement. Everything at him, simply everything to force him off this, and it's given NRG the side. มันใช้ของโคตรเยอะไอ้เหี้ย Plant will come through. See, Marder looking to I like really push forward. But Chronicle's going to punish it. I don't mind it. I want to see him take those risks, get involved. But a 1-for-1 trade, they've lost crashes on one side here into the deeper post plant for NRG, leaving just some on the site who now needs to move back a little. But Ethan still showing a bit of a nuisance. That presence, that positioning could put Alpha on a back in the end though. Fnatic's trying to take steps here.
Ethan needs to be present. He has to show interest. He has to keep them on their toes. Because NRG in the back line's now being threatened. Alpha, Chronic Unison. It's Scuba, who's been a monster so far. Can he do it to Alpha now? The time is ticking. Scuba, can you hold your Absolutely insane from Scuba so far. Red Bull clutch here to find NRG's 5th round. Well, it looks like Fnatic are able to turn the tides, get themselves back towards sight. Absolutely beautiful from him. Sitting at 11-1 right now. Like I said, coming alive on the back end of Ascent. Delivering for NRG here. As I said, anticipating an early timeout from Fnatic, considering the reaction we saw just a couple of rounds ago. ตอนนี้กูชอบส่งเมนตอนที่มึงหันไปมองจอโดนโบอัสก้า is okay โบ Execution sure, understandable. You take that round by round, but it's okay, the game plan needs an adjustment here. It does. This is where your coach is. Earn the money. Yes, absolutely. โอ้มีเรื่องแล้วไงคือชุดคุยวันไหนเดือนหนึ่งครับได้เดือนหนึ่ง Fnatic have been chasing this final what feels like a lifetime, pretty much. Absolutely, yeah. เฟรมเราจะซิลดิครับมาเซเว่น talk about the moment and they'll try and stay focused round by round and you know in the moment itself. อธิบายนะครับถ้าเป็น Deny that weight ก็คื is อก in ลับ their บ้านเหมือน minds ทารอนตอนส would เต be จ2 naive. ครับที่โดนคำแบ But บ someone like 3-2 จาก RRQ ค someone รับ like ผม Chronicle. ยังครับยังครับไอ้เหี้ยไม่ยังไม่เหมือนครับไอ้สัตว์นะครับยังครับ That's what they're chasing here. And for NRG, they've set the bar. ไอ้จำไม่ตอบกับที่กูคอมเกนมึง3 วันก่อนหน่อยจะเอาขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะ GB actually totally agree with what he said. Playing with house money, they're the ones that almost have. They don't need to defy expectations. เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ก็เร็วจะ400ไลค์แล้วทุกคน Actually, กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ I said they aren't playing as if they're duelists. Just went 4-12 in the opening มึง match. อย่ารีบกูยังไม่รีบเลย The way Scuba's picking up the slack is wild. And Marta's doing his job, right? Like he's doing what he needs to here. ชุดคุยแล้วพี่จัดคุยไหมพี่จัดก็คุย What does Fnatic do to adjust? The game เชียร์ Fnatic เพราะเอา RQ เอาให้เหรอ We do have sheriffs and just that. ไม่เอาชอบป่าโบเลยเชียร์ Fnatic. So you eye up the rest, but I want to see a fight back from them. I don't want to see it clear cut. I want to see them look competitive here. Fnatic should not be going out with a win in these scenarios. 11-1 But can they remind NRG who they are? Fnatic almost anticipating NRG switching things up now. Out of their timeout, we'll have 3 players in the ถ้าตกรอบ right นี้ place. ยังลุ้นแชมป์ได้ครับยังลุ้นได้ยังลุ้นได้ One of them is just sheriffs they're walking into. Actually, I'm gonna call the one with the rifle. วันนี้มีกดแรงบ้างไหมวันนี้ไม่น่ามั้งถ้าจบเร็วเดี๋ยวกดโอ๊ยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้า Take mistakes, and that's something that's not really พรุ่ง happening. นี้จะมีซ้อมรับปริญญาตอนเช้า Perfectly placed, but a miss from Marta. Tees up Chronicle. There's still Kayak here. Don't forget about him. He's actually got a nice bit of timing and a nice corner to play from, but he gets seen. Ethan, the safe pair of hands, finding 3 and extinguishing any problems that could have been building. Now Alpha's made it over here, but he's getting no look in. But what's key is actually Som's ultimate obviously pinging out Kayak's reposition here. NRG in terms of target priority, able to find, I think Chronicle even finds one seemingly clean ahead of this execute coming through, but NRG just able to smother the entire site here. I mean, you've got to เขาแข่งกันในหอไอเฟิลเหรอครับแชมป์เนี่ยเขาแข่งกันข้ามผมเลยเนี่ยตรงเนี้ย It's a different start. We don't have Kayak on this side of the map here. We have อยากดูใกล้ๆผมก็ดูอย่างนี้เลยถ้าผมดูอย่างเงี้ยผมเป็นสนามไม่ได้แค่เอาจริง previous round is the one that actually draws the body from Fnatic towards the other side. Okay, so instantly going to try and sit back deeper, but look at the TP here. Ethan going to ไอ้ say ด้านบุกหรือด้านการครับด้าน be บุ a กครับ little cheeky. He's into the smoke. Audacious play and Crashies is having none of that. But Marta's got the back line. You're going to have the post out from the Hunter's Fury coming in, but Marta looking like he wants to go hunting. You see the temptation. NRG wanted a brawl. Yeah, they are chomping at the bit to take this fight towards spawn. Yeah, but so much pressure's coming through. Crashy's still under fire, under pressure. Able to take flight. Steady himself here. Will drone through to try and identify something. I'm still looking at this late flank โอ้โห from แม่ง Marta วิ่ง coming มึง in. เห็นปะ He is a mile มันวิ่งลึกเข้าไป away เพื่อแบบกดตีอะ success. Now ต้ when อง does สู he ตรครับ pull ลูก the พี่ไม่ trigger ใช่ครับ though? น้อง Gonna try and be the distraction. It's gorgeous for a Brook. เรียน Bullying มาว่า the big boys here. NRG making this damn hard work. Som slippery as well on the site. Look at this crossfire. You clear one. Did you expect Scuba? No.
คอฟ้าเฮียนะเฮ้ยเฮ้ย 3 kills. This is his map. Scuba is just going absolutely berserk right now. God, the guts to be doing that. Yeah, and again, NRG now starting to lean into it, creating this little pocket on the top of site here. Look at this. Like someone's like, yeah, no, I'll go down for this. I'll go down for this. Don't worry. There's Scuba. He ain't done on one. Spins around. Look at this guy. You can feel it now, Mike. 7-1. There's something happening here. Oh my god. โคตรโกงโคตร300 IQ เลยเฮีย Locked out of this first half. น้องตีกลับจากนครได้แล้วครับเพื่อนพร้อมลั่นวันโลแล้วนะเพื่อนเลิฟอ่ะ Another broken purchase as well. ที่นี่นาจีเลือดดีว่าพวกมันโคตรไปว่ะ Almost desperation mode. แล้วมันโดดลงมามันไม่กลัวตกเลยนะเว้ยเอาจริงมุมซ้อมมาดิ To the point where NRG can slow things down once more. ฮะ Going into the pressure. เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย scoreline. นายบอกจัดฮาร์เบอร์ตัวโยนไอ้เหี้ยถ้ามันมี2สโมกมันก็เล่นได้แหละสัตว์ Nothing to really lean on here. Alfie has adjusted his setup ever so slightly. I don't really think Boaster and Alpha are in a position to find kills. กูรู้แล้วทำไมกวีไม่ค่อยตกทีมงานเก็บให้ใช่กูเห็นทีมงานไม่วิ่งไล่เก็บกวีให้ไอ้เหี้ย Paranoia in TP. Site's theirs. Is there any threat before man plant? don't scare me, Looking at look, yeah. Alpha, but he's already been checkmated. Ethan got his number easily, and he's been good on this side of the map here, Ethan, and he is again. The guardian of it, and Scuba controlling mid. Nothing is working for Fnatic. This is worrying signs here. Really is. NRG just completely outclassing them. เอาสกูบ้าไปเก็บหน่อยดิ15-2-5 Kayak obviously does have the rifle, but กูว่าต้องเรียกข้างขึ้นมาช่วยแล้ววะ doesn't necessarily want to feed But into you any of know these what, ultimates now that are on the brink. Will give NRG just such a comfortable position towards the back end of this first half. And I know we've talked about the comeback capability with Fnatic, but that narrative, I'm not going to read into it 1-7, 1-8. I need more than that. I need a buffer because we've already seen the capability individually on NRG. We talk about those sort of things not being. We talk about repeatable success, right? It's not as if you go, oh yeah, but they've come back before. It's fine. It never feels fine when you watch them. ใครฟอร์มหายไปไหน It's always, and it takes so much to be able to do it when people like Scuba are doing what they're doing. You can see how confidently they're playing. Right now, in terms of, like I said, their game plan doesn't really look like it's there for Fnatic. Whereas NRG, let's say you can prepare for this. The anti is not necessarily something you lean on versus a team like Fnatic. They are fairly linear in terms of what they like to do and stick to their guns, but here we've not really got anybody delivering for Fnatic. There's nothing to really believe in here. Give us something. ฟอร์มใครยังไม่ตื่นเลยอ่ะ Here's Kayak is going for a wander. You talk about confidence. He's trying individually to spark something, and it just falls flat. Yeah, fairly indicative of maybe the discussions in the comms for Fnatic here. Crashies still looking to secure mid, but I mean, just look on the minimap of where that kills happen. What they even really benefit from Kayak finding a kill in that scenario. ใครเอาฟอร์มไอ้จัดตอนนี้ I said they didn't really benefit on Ascent in so many of the rounds that NRG were able to flip on their head. เขาสิบบินครับมึงว่าจะคัมแบ็กมากกว่าไม่กว่าคัมแบ็กกูเชื่อมั่น Pings on the minimap. Like Alpha might have some company very soon. Okay, but can he do anything, right? It just feels like the gates are open for NRG. Alpha is notorious, however. Fnatic come back! But he can't stand really against this. He decides to dip back in. Fancy going up. You can see how all-encompassing the site take is. There's very little room for error. Broke up to where he was before, and Alpha! A messy shot there, Mike. I'm seeing mistakes where we don't see them. Yeah. I'm seeing individuals looking a little off. Like I said, usually in some of these deficits that you see Fnatic in, it's like there'll be a player popping off, and that's who Fnatic get behind. They spark and go behind, but there's no one. Even Kayak's not really had much play. It feels like he can't really get into much of these. Alpha's been a little quiet. Kron
Dare I say absent? Yes. You need one of the three, really. And right now you got none. Like I said, NRG have basically done all the hard work in terms of drawing an extra body towards B side of the map. Not really leaning on that too much. Couple of trade-off kills here, but rounds one. Yeah, rounds one. Obviously, it's not going to have a massive impact on. แค่ตกรอบแบบอย่าง Do you double timeout? Yeah, I absolutely think you do. ถ้าที่คัมแบ็กมึงเอาไปหนึ่งแปะเอาไม่เอาเราเชียร์ด้วยกันเราไม่แปะกันเองสิ Something's not going right, to say the very least. A 1-9. Like I said, even in Fnatic, I guess across this year, you never really see them get deeper and deeper. เดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ We have the overall ethos for this year. This is where we kind of test the uncharted ไม่กลับบ้านไม่กลับบ้าน Fnatic in terms of what do you actually switch up here without something to, just something to make me believe. Pin hopes, yes, exactly. Get me back on board. เอาหน่อยดิกูขอร้องละ Alpha again, isolated and alone. He does have Kron slowly creeping over, but Alpha wants to try and make the play. It starts to feel desperate at this point. Maybe that's what they need. A reason to believe. One is a start. He needs more. His support's already fallen. He's pinned to the wall. There's no getting out of this. กูไม่เข้าใจว่ามันแถบข้างในแต่มันไม่ได้เล่นข้างในเลยทำไมแถบข้างในอ่ะ NRG trying to find that stability. โอเคคายักสวย Kayak deep in the back lines, but he can't double down on this. Ethan already finds him. It's a 3v2 advantage, NRG. So he does have the Odin as well, but not going to be the sort of situation where he's going to potentially find a kill here. NRG able to comfortably reset away from sight. When you start looking at saving. เอาหน่อยดิโอ้โหดูมันเล่นดูซ้ำเล่น But already there's a flank in play as well. If all goes wrong, ไอ้ซ้ำเล่นไม่พอดูไอ้สกูบ้าเล่นอ้อมไกลจัด behind it. Monster's lost. As crashes now. There is not much to do but die here. Som looking to be the one to put him down. Brought to the knees at 10-1. Fnatic not even being given the chance to die on their feet. No, not even having to say some of these rounds. And the thing is, this is where the Harbor can really shine, creating these ratty pockets that force out very awkward re-clearances from Fnatic on the way back in when they're already at a disadvantage. Som absolutely channeling into that. These guys have never played against us before. แต่บอกพวกที่นี่ไม่เคยเจอพวกเราดิ Absolutely right. It's พวกที่นี่ไม่เคยเจอพวก like เรา they're ดิ actually situations where they're not familiar with clearing some of these spots out. มึงเอา And the player really overstaying their welcome. A 10. 11-1ก็ไหวเชื่อดิจัดเอาดีว้าว NRG on the brink of shutting this down. Oh fuck. โอเคว้ามาเสิร์ฟอย่างนี้ก็ดีใจดิ He found first there, so Kayak still trying to play his life out. Finally, it feels like in the right place. Maybe he can handle this in crashes. I like this approach. Absolutely. See, Alpha has fallen here. Mada. อันนั้นกูชอบ Curious. กูชอบ Mada, toying with him, and Mada does pin down crashes. So we're back down to this 4v3 advantage. NRG. Kill by kill, they've got to be feeling this now. That grand final is so close here. Yep. Certainly within touching distance here. Kayak tagged up, 86 HP, no shield behind this. Still trying to catch somebody off guard, but as we can see, NRG Who's next? Still in a fantastic position to take the B site once more. 30 seconds Chronicle will have his ult. Find a kill here, but it's not the situation where Fnatic have found kills. Nope. This feels like we are watching the downfall of a team very poorly prepared for this. Maybe back on that one. You don't get to do that here. จริงนะเว้ยถ้า11-1อ่ะไอ้ซอมได้คิวเมียติ That's a flash and falls away. Doesn't now stay as well. Burns a lot of that util initially though. The deeper line being controlled. Som slip ahead a bit. Squad out one. Fnatic still struggling on the cross here. Going to get Boaster on the site on the tower. What? It's a firing squad. NRG in full absolute control. 11-1. Barely breaking a sweat in this first half. But on the other side, Fnatic have to be sweating themselves. It's going to be a nightmare for Fnatic. Can they wake up for it? All right, Energy on that dream run.
เอาให้หน่อยดิขอร้องละแชท11-1 คัมแบ็กมึงเชื่อมันหรือเปล่าฮะคำถามแค่ว่ามึงเชื่อมันหรือเปล่ากูถามแค่นั้น11-1 คัมแบ็กมึงเชื่อหรือเปล่าครูอาวีโชคแนติกเอาไฟเยอร์ที่ว่าโหดไฟนอลบอสก้อยท็อปใจเย็นน้องใจเย็นเกมไม่จบรอก่อนแท็กใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กันหน่อยเราจะ500 ไลค์แล้ว YouTube เราไป 3,000 คนฝากกดเลยครับจานขี้ยังแข็งกว่า13-1 ไก่ย่างทำได้ดีวะจริงไหมใช่ไหมภาพตอนเจอกับคลาวมา11-1 นะภาพตอนเจอลาวนะเว้ยเกมจบแล้วจัดเหลือแค่รอเวลาเฮ้ยมึงเชื่อมั่นดิวะเฮียทำได้ด่านบุกไม่คิดดูพิตเตอร์ลาวมา11-2อีโคมา11-3โบนัสมา11-4ฝั่งนั้นอีโคต่อ11-5เรามีอันตี11-6เขาอีโคอีกรอบ11-7ไอ้เฮียฟาร์มิ่งแบบไรอีซี่อ่ะเย้เดี๋ยวพี่จับปอลสนามสวยมากสวัสดีครับพารุโตไปทำกันบ้านก่อนนะไปทำงานกันบ้านก่อนนะพี่จูนได้ค้าพาขวัญมึงโดนเอ็มบล็อกโอดินฝั่งกันแน่เหรอมึงต้องฝันให้ไกลไปให้ถึงดีวะแชทไม่ใช่หรอโคตรเพ้อฝันมึงต้องฝันให้ไกลไปให้ถึงดีไม่ใช่หรอแชทไอ้เหี้ยFirst few rounds here on Abyss basically ฝากกดไลค์กันหน่อยทุกคนฝากกันนิดนึงลุย Fnatic left licking their wounds. I mean, broken, battered, and bruised after that first half. And it's such a small margin. มีควันด้วยทำได้ไงอ่ะ In the เกี่ยวไวเปอร์จากเกม Obviously, slight สักพักเดี๋ยวปล่อยอันตีนะ just around win rate, but they พี่ certainly จัด need แฮป this to ปิ้ง be จบผมหน่อย clean. ครับชื่อเชสเตอร์2 ขวบแล้วเฮ้ย 5 or 6 แฮปปี้ rounds เบิร์ดเดย์ครับเชสเตอร์ All right, Fnatic, can you make us pay attention? NRG. มา mid. Bloody hell, if anyone walks that way, B's open. Like, surely Kayak at this point is going, guys, there's no one here. Something weird's going on. But Marta is going to see 3. So good info there. Fake didn't really sell much because they've actually still got this stack. So flash out. They pause there. I think Fnatic don't like the B เพราะเราอยู่ใน B แล้ว No, but the issue being that NRG have read the fake What a fake, on B what a and fake. rotated away from that. I don't think Fnatic are necessarily going to get fully ahead of the timing here. No. Well, I guess there's that question mark, though, for NRG. How far have they explored? Is someone a little bit deeper? Yes, They could be anywhere. Exactly. So it does slow down rotations. Could potentially play in alpha, but I mean, I feel like I'm clutching at straws when I'm seeing an 11-1. I can't ignore it, man. NRG. Now just waiting. Don't need to hurry this too much. You've got the flank on the way. Further out, though. First contact made. Kayak and Crashies, back-to-back damage. A necessity. Now and the late presence from Alpha is coming in. That's key here. Boy, the Ethan is still alive. And maybe battered and broken, but still breathing for now. Up towards heaven, kept safe by the smoke, but Alpha's presence alone is an issue. One enemy remaining. เฮเว่นกูบอกแล้ว That's lovely. มันเริ่มจากตรงนี้แหละ It's a step. มันเริ่มจากตรงนี้แหละ It's แช a ท step. มันเริ่มจากตรงนี้แหละ Seeing Chronicle trying to give it there, and the cam sounds and looks like a fight song at a funeral, but maybe I'm wrong. 2 to 11. มันเริ่มจากตรงนี้แหละ Step. Absolutely. Concern being that NRG, you can already see them toying with some fairly wild ideas here. Certainly want to rely on the fact that there's a massive buffer between these two teams. ก่อน1 บัฟเลยอ่ะ Here on Abyss. Be well flushed out here in terms of the round 2 purchase for Fnatic. We'll just be Alpha and Boaster bringing pistols in though. Like I said, opening 5 or 6 rounds for me here needs to be. Oh, hang on. สวย Tom and Mada already trying to take the initiative here.
testing Fnatic players even further, but I don't mind a bit of aggression. You've no, got rounds absolutely, to play with. Like I said, they have a huge buffer to just get really weird in some of these rounds. And as long as we don't see those like when it gets a bit closer, seeing those weird broken buys when they're over-investing a bit. Yeah, one person is down. Yes, exactly. Yeah, missing Q2 or ไปแล้วจ้า Guardian and whatnot. สวยนี่แหละ Give this one up. ดูราวต่อไปแชท Flawless จะตกใจ round here for Fnatic. มึงจะตกใจ Round at a time. กูบอกแค่นี้ Crash's made very decent inroads towards his ultimate. But this is the first challenge, right? Like, you look at the buy coming out from this. อบิเท่าวัติโกวาโล This is the actually tester. Yeah, it is. There is no chance for mistakes if you're Fnatic. If we're going to genuinely talk about it, there is no chance for I mean, error. you get reset once and it's wraps. NRG looking a little more traditional here in terms of formation, but happy to put Scuba on an island, rightfully so. The guy's been เชียเพื่อนยิงทั้งหมดเลยวะ Marder again, though, willing to take a risk and takes their life. Oh, and that is fantastic. Fnatic caught asleep at the wheel and punished for this. Exactly the sort of round the kayak was pushing forwards for them. Marder capitalizes here. ตกใจเวลามาได้ยิงมา3 อ่ะ Oh, it's magic for บอกแล้ว them. มึงจะตกใจเพราะมาด้ามันจะลั่น To even believe in themselves. Get ถึงเวลา crushed กูอ่านข่าว under กู that. มาจากอนาคต So it falls to Alpha and Kron. 2 players who can excel. But Brock's got his number, man. Doesn't need to take any real risks on this either. Pick your poison. Spike making his way over towards Scuba here. Alpha a little disconnected, trying to play towards cutting somebody off, but NRG happy to sit back on these numbers now. So you've put your faith in Kron to win a 1v1, and Alpha needs to get you a kill. He can't. He was tracked the whole way. Brock on it, NRG! It's 12 rounds, and it's flawlessly achieved. Just such an upswing once more for NRG. What? Pull out this sort of performance versus Fnatic. Marder just goes insane here. Nice magic from him. That's got to be something to remember there. Getting your team to 12. Considering his map 1 performance where really struggled. Like I said, NRG weren't capitalizing off him laying his life down, but certainly here now, firing on all cylinders, NRG. Get any more than a whimper here from Fnatic in the second map. ป่าบดโอกาสที่ได้ถ้วยแชมป์มันจะหลุดไปจากมืออย่างนี้เหรอวะ On the shoulders of Kayak, looks for the first, he finds it, drops down Scuba, who's been the final boss of this. Boaster played in on 1, still trying to stay alive. We've got Brock, Ethan, and Marder. Good for that plant though, it's not in yet. พอเธอจะอยู่กับความจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้ Right here, but Alpha fully aware. Gotta be careful. Oh my God! Shot from Brock. มึงดูมันยิงดิ A little bit of hesitation on the cross-up, a little bit of... Oh my god, Marder, what a shot is that? But it's a 2v3, they're not out of the woods just yet. There's problems just about everywhere. Ethan puts his life on the line. The spam so close but not connecting. Brock, 10 more seconds until the dart's back up, but he can gap close, he can get in their face, tries to capture. Oh my word. They've gotten away, and Crashes has his ult. He's got util. They have everything they need to secure โหไป this เลยโห round. ทั้งคู่ดิโหทั้งคู่ดิ Can you make something out of nothing? This is not the round you should be winning. But a chance. 3 HP. He's trying everything he could. Okay. Fnatic holding on for 4. I mean, I'm getting so worried when you see Fnatic still not having the spike even on the site. By the time the smokes drop, that kind of wave of pressure has already passed. Looks like Ethan almost caught one of those crosses, right? You think, oh, if that was one before, you don't know what you're in for. Marder catches one. It was Marder, yeah, and then Ethan and then Brock almost catches the retreat on the pullback smoke. But it's just wow! Let's go! For Fnatic. Oh my god! It has to be perfection and nothing less. And once again, Marder is here. The downfall before. The out drone should be enough to force him away. It is. สวยครับนะ Actually, big info that you see the TP has invested so far across the map. Fnatic really can capitalize on that. It's still being Scuba on the other side now.
คือถ้ามันจะเป็นไปได้ถ้าเรากระพริบไต่ทีมัน12อ่ะแชทมันเป็นไปได้ปะ How hard they have to work to even just get themselves in front of a site. Now taking a casualty. Crashies does have Hunter's Fury now. Okay. Can just TP away. We're gonna probably jump check this. โอ้ได้ข่าว Has a look, he still knows they're there. Brock gets called in. Everyone batten down the hatches. They're on the way. Kayak can't open things up on the backside. You're looking at Brock now, filling that space, playing up on that wall. It's been a problem for Fnatic to find their way forward. But Crash is going to find one. Takes away Scuba. But Brock is waiting. They're just slipping into the smoke here. Chronicle's got some, but Brock's still standing, still surrounded. How is he finally caught? It's Ethan and Marder. Back of the site for one. But it's now a 2v4. It's a long road back. Yeah, Marder tagged up as well. One away from his ultimate. Ethan will actually find Boaster as well. Second clearance is there, but Crashies shut down Marder. Ethan, okay. Survive. I'm not believing yet, Mike. I'm simply not believing yet. I'm down for Fnatic to prove it round by round. I want to see what they have. But man, that knife's edge, right? Like, I mean, all of these rounds will be with Som throwing up these sorts of cutting sightlines the way he is. And players like Brock tucking onto the backside of it. It's just, it's such a treacherous sight to have to hit. We'll force out a timeout here from NRG, but to be honest, an opportunity for them to catch their breath a little bit. ยังไงอะแชทใครเข้ามาใหม่นะฝากกันนิดนึงครับทุกคนช่วยกดไลค์กันหน่อยเร็วช่วยกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับฝากกันนิดนึงมันช่วยจริงๆมันช่วยจริงๆ Basically within it, a buy round or two considering that ult cycle, but it takes one round, one moment, one 3K from Marder, one. แล้วกดไลค์กดติดตามมาหน่อยฮอป Make it all fall apart. So it's so fragile. ใจเชียร์ฟนาติดังๆเลยอ๋อใจเย็นเรากำลังไต่ใครวะคือเดี๋ยวบอกว่าออกหน้าออกตาเกินรอก่อนกูกำลังมาฟนาติก performances though from this roster to put themselves in positions where they just have no margin for error. It's so taxing. โอ้โหเฮียโคตรเท่อะสนามมาแชทเป็นเท่ไป Still in the fight. This round, only a sheriff so far for Scuba. God damn. An opportunity to get that sixth. จะลองบนว่าโกนผมดูเผื่อกลับมาได้ไม่เอากลับมาจีทำไงอะ Some of these ultimates for Fnatic obviously did see Crashies invest in that Hunter's Fury previously. ถ้าแพ้ Fnatic ยังมีโอกาสที่1ไหมยังมีครับ toe to toe once more. Outside A. Yeah, with Kayak and Chronicle making good progress is certainly where Fnatic's game plan will drift. And I was interested to see how much they might try and dig Alpha out of that position. I think Boaster might have a good idea of what's going on here. No! I thought Boaster knew! Marder's in their damn spawn! He's got a rifle! This can't be it. This can't be it. Keep the comms clean. Keep calm under pressure. NRG! There's no way this is the round! Marder! Like a dagger in the back! And now it's all possible. Alpha, Crashies, Kron have to lock the hell in, Mike. This could be a disaster in the making. There's no falling back. They have to fight forward. Absolutely do. Forced into the waiting arms of NRG here. Marder still controlling so much in terms of pressure here. Fnatic are just huddled back. They have to be gifted a kill in this scenario to flip it. They look dazed. They look stunned. Unsure of what just occurred. But with 28 seconds, you have to make your minds up. And it looks like it will end on a Brock willing, standing tall. Can he stand? God, he can! Drops the body! And Fnatic falling like flies! Marder investing the ult. He knows what's coming their way now. 10 more seconds. I can't believe what we've seen. It's unbelievable. NRG doubted but never defeated. Facing the giants of Fnatic and becoming legendary. Absolutely insane from NRG today. I mean, overall across this series, playing from so many disadvantages. Even, I mean, the final round being the nail in the coffin. Marder able to
really take this one away from Fnatic, but Scuba as well. Absolutely. What an upswing for that individual. เท่ว่ะ That was an unbelievable performance from them. เอ็นทีครับ And Fnatic สายล่างยังมี doubts and fears สายล่างยังมี will be สายล่างยังมี reappearing. สายล่างยังมีทุกคน เอาใหม่ Gets infinitely harder. Yeah, certainly a reality check for Fnatic. Again, doubt that they've come into this underestimating NRG, but caught completely off guard by their performance here. โคตรไปไว NRG แชท This team, NRG. I mean, how can you not love an underdog story? Ethan, chasing that feeling of before. He knows what it's like to be in those finals. Looking for his next fix in terms of rewriting history with another roster at champions. People would spend a lifetime chasing that, and now he has a chance to do it again. โนโมใหม่ไม่เนี่ยครับ มาดาวลี comfortable in this arena. NRG เข้มจัดเนี่ยดูสัมภาษณ์ดิ I mean, squashing a lot of the questions that you would have for this roster coming into this arena versus a team like Fnatic, by the way. Do not forget in Europe, we're in Paris here. Not necessarily hometown team, but certainly region-wise. The crowd was a little louder on one side. But they faced that no problem. So we are going to send it over to Delightful Lou down on the stage for the Verizon post-match. เกมเดียวมันไม่พรูฟอะไรหรอก Et NRG crée la surprise, ils seront en grande finale des Champions Paris. NRG takes down Fnatic, and I'm gonna have to bother you, Mada. I think some of your teammates are also getting signs, of course. So let's hop by for a quick interview. First of all, congratulations. I don't know what to say. You guys have been insane today. The first question I wanted to ask you is whether you're having, one of these games, like flow state, 30+ kills and stuff, or you're having more of a normal games with struggle, yet you still bring the same amount of energy, the same amount of tension in the comms and stuff. So how do you do it? Because it's very rare to see duelists, dissociate both. I think that I believe that we're the best team in the tournament. So as long as I do my job every round, เราบอกแล้วเราไม่ลำเพียร์แชท my ซ้อม teammates มา are หมด getting ไอ้ trades, เหี้ย then we're winning every round. มัน That's an insane mentality. Donc première question, c'est rare de voir un dueliste qui dissocie sa เขาถาม performance ว่าไม่ว่าคุณ individuelle จะมีแบด du เก jeu มคุณ d'équipe. คุณ Donc ก็มา c'est แบ quoi บ son ถึง secret ตรงนี้ pour ได้ amener รู้ toujours ว่า cette même énergie? Et มัน bah เพราะ tout อะไรครับ simplement, mentality je ครับ pense qu'on est mentality la แล้วก็เพื่อน meilleure ร่วมทีมนะที่ดี équipe du tournoi. Et Tama donc จุดนี้ ça ได้ change rien que je fasse 0 kills ou que j'en fasse 30 tant qu'on arrive à faire des kills. Am I posing with you on this one? Second question, I really want to ask you this one. If someone had told you at the beginning of the year that you would be playing grand finals at Champs Paris, you could be one of the MVPs of the tournament, what would you have told them back then, and how does it feel? NRG I Grand wouldn't believe it, Finals. to be honest, I feel like we started the year in such a bad position, and now we're here, so it's very nice to see. How did you keep the trust throughout the process? Just constant belief in myself, in Bonkar, and the rest of the team. I knew we were going to be good. J'ai continué de croire du coup pour la question. ถ้าถาม Si on คุณ t'avait เมื่อ dit ต้ en น début ปีว่า d'année que tu serais là, que tu jouerais la grande finale des Champions Paris, จะได้ qu'est-ce มา que แข่ง tu เว aurais ที dit? แชมเปี้ยนมาเข้ารอบชิง แล้วก็มีโอกาสได้เป็น MVP เนี่ยคุณรู้สึกยังไงโอ้โหบอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อเลยนะผมไม่เคยคิดว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะแล้วก็โค้ชของเราบองก้านะครับที่ทำให้ผมมั่นใจนะผมแล้วก็เล่นได้ดีขนาดนี้ Mada, you're gonna have to face a team in grand finals. It will be either DRX, PRX, or Fnatic. Who do you think you will meet in grand finals? PRX. Why? I want to beat all the best teams, and I think that's probably the best team in the lower bracket. PRX is the best team in the lower bracket. Thank you so much, Mada. I'll let you back to signing, of course. Donc, quelle équipe est-ce que tu รอบ penses ชิง que มี tu คุณมีโอกาสจะ affronteras ไป en เล่น grand DRX finale? ฟนาติกคุณอยากเจอใคร PRX, คุณว่าคุณจะเจอใครครับ apparemment en loser bracket. เจอเป็นไปเลยครับ J'ai très envie เพราะผมว่า de les เป็นไปเลย affronter เป็น et ทีม de ที่โหดที่สุดใน battre สายล่าง for ตอนนี้ครับ the NRG Fnatic match, but we're gonna have a banger in loser bracket in a few minutes. DRX are facing PRX. You do not want to miss this. Stay with us. ของจริงว่ะก็ตอนนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้นับตารางนะ NRG ไปรอบชิงแล้วนะครับวันอาทิตย์ชิงอันดับ 1-2 การันตีอันดับ 1-2 ละFnatic การันตีอันดับ 1-2-3 อยู่ส่วน DRX เป็นโปรเล็กนะครับใครอยากไปแข่งรอบชิงรอบไฟนอลต้องชนะวันนี้ใครแพ้ได้ที่ 4ใครแพ้ได้ที่ 4
แต่ไหนดูดิสกอร์โอ้ my god แข่ง3 วันติดเลยป่ะใช่3 วันติดเลยครับผู้ต่อไปเจอใครครับเจอเป็นเล็กไปครับฟนาติกไปรอเจอคู่ที่ชนะของคู่2วันนี้ใช่แล้ว NRG ก็รอเจอคู่ที่ฟนาติกเจอใครชนะไปเจอรอบชิงวันอาทิตย์เน่าไปแม่เน่าไปแม่เน่าไปแม่God damn เฮียมันโหดไปว่ะสัตว์เฮียนาจีมันของจริงว่ะแชททำไมมันของจริงขนาดนี้เลยวะเฮียบ้าไป NRG bro damn bro เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนขอเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะแป๊บนึงนะไม่ไหววะคู่ต่อไปเริ่มกี่โมงครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้วครับประมาณไม่ถึง10 นาทีด้วยมั้งเริ่มเร็วครับเริ่มเร็วพอคู่แรก2-0เอาไฟเออร์เพิ่งหายป่วยครับใช่ไม่มีใครเอา NRG ลงยกเว้นพี่กล้า Damn actually bro คู่ต่อไปก็เดือด Pacific Derby RX Derby DRX เจอ Paper เล็กโอ้ยละตาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชายเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำแป๊บแชทมาใครจะเป็น RX ตัวจริงโอ้ยเฮ้ยกูก็ไอ้นี่อยู่นะเว้ยแชทเกมหน้ายังไงก็ต้อง3 แมปปะวะมึงว่าไงวะใช่ป่ะมันจะจบเร็วหรอเป็นไปไม่ได้นะเว้ย NRG เล่นแปลกนะแรกๆแต่ได้มาโอ้โหแม่งหลังๆมามันดีอะดิ2-0หรอนี่ว่า3 2-1อะยังไงก็ต้อง2-1ว่ะทำไมหลายคนเดา DRX ชนะวะเป็นเล็ก2-0แต่ว่า2-0ไม่ยากว่ะเดี๋ยวนึงขอเวลาตรงนี้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปิดอะไรให้ฟังมันจะแบบมีอะไรฟังหน่อยเดี๋ยวมันเหงาเกินเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บถ้า DRX ชนะจะไม่ใจสลายเลยเหรอใจกูแตกเป็นชิ้นๆน่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูความรู้สึกผมเอาตรงๆนะมันก็แค่ DRX แต่จะเป็นแค่แบบความรู้สึกใช่ไหม feeling it ใช้เดินมาไปห้องน้ำแบบพิมพ์ตึงจังวะเพื่อนEveryone to champions Paris and our lower bracket semi-final between PRX and DRX. Of course, your boy GB here alongside the legends Kakuka and Mimi as we get ready for another clash. But real quick before we move forward, can we just talk about what we just saw? An absolute dominating performance, Mimi, from NRG. That second map just looked so perfect. Their executes at the harbor were on point. They looked so confident on that stage. And now NRG, which I don't think anyone could have seen coming, the first team in the grand finals. They'll have that double ban advantage and a day off to prep for their chance to lift a trophy. And not only that, they พระ could do บาท it สมเด็จพระป flawlessly. รมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศราธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร Causing so much disruption, absolutely crazy. Yeah. Props to them. Well, wild stuff. Congratulations to NRG. We'll see them in the finals. But for now, let's turn our attention to the lower bracket of our competition because we have a Pacific Throwdown. These are two teams who have met each other time and time again in the past. But Bea, this time it's definitely going to be a tough one because you have a DRX squad that has been ramping up at the perfect time, similar to NRG. And then you have a PRX team that really felt that taste of defeat
defeat. So both teams struggling, but at the same time also finding success in different ways. Of course, this is an encounter that we have seen many times, but the context that you're given, Alex, is so important because for PRX, after winning Toronto, going back onto the region, being also very dominant over there, to come into this tournament and find that the regional rivals are bringing in such a strong plan that is cutting up as a surprise for many other teams that had made it this far into the competition. Now everything is on the line between these two, Mimi. PRX already had their bounce back with winning that trophy in Toronto after having a tough start to the year. And you can see how they've been doing in this tournament thus far. It has been really good to this point, but losing out to Fnatic, going down to that lower bracket, and then in a game that was so close to begin with, but then a third map where they absolutely blow Heretics out and keep the train rolling through the lowers. Yeah. Incredible stuff, really, that we've been seeing from PRX. This is a team that is looking to go back-to-back for lifting a trophy, Bea. There is a chance that they could very well do that. Yeah, absolutely. And now you have to add revenge onto that because if they are to win today, tomorrow they will have to play against Fnatic as they did win in the final. But Fnatic did send them to this lower bracket. But it's good to see that, good and bad to see that we keep getting this PRX. So many times the mistakes are there, but that never gets into their head. You can see the most outrageous round coming from them in the ไอ้เหี้ยไปเข้าห้องน้ำไม่สัตว์โดนเล่นเลยเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันบินนะเว้ยเดี๋ยวมันช่องมันบินนะไอ้สัตว์ at the highest level for PRX, of course, that's getting the win, that's getting back your ไอ้ฮินะอะไรฮินะโดนสวมรอยเหรอ for DRX, that's having their crazy lows of watching another team ไปเข้าน้ำแปลกๆอันขี่ไว้นานอ่ะ in Gen G after they had always been the best, but now they've made their own investment in young players and found their own meta. ไม่กูกวนขี่นานโอ้ยน่ารักแดมแล้วทำไมขากูมันตะเกียบยังวะW bro W พี่จัสครับผมชอบพี่ครับผมขอดูรูทูบพี่หน่อยน้องมีแต่ YouTube ให้ดูน้องกูโดนอีกละปล่อยมันไปทีนั้นเราอย่าไปนี่มันโรดทู 90K เริ่มครับไม่ใช่ครับน้องไม่ใช่ครับอันนี้คือเฮียอะไรก่อนไอ้สัตว์แจ๊ดเลิฟดีไอคือเฮียอะไรก่อนลงสวนจะรวยทุกคน จูนมิวสวัสดีครับคือเฮียอะไรอ่ะมึงเอาอีกแล้วนะไอเด็กเฮียฉวยโอกาสตอนบังไม่อยู่สวมรอยเป็นกูตลอดมึงเป็นคุยไรมากหรือเปล่าวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอจนไม่มีหัวใจอย่าตีกันพ่อมึงพาไปเช็คสมองบ้างนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูรับจบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและไอถั่วก็ต้องมาฟังกูเต่าคนไม่เอาไม่ตีกันไอ้เฮียเด็กเฮียสมรอยนะสัตว์แต่ก็คนดูสักรอบจริงหน่อยเฮียพูดถูกเฮียสมรอยกันเว้ยอะไรเซ็นสัญญาอะไรก่อนฮะเฮ้ยกูไม่เซ็นตอนไหนกูไม่ได้เซ็นBut you can also say the exact same thing against Divai. He was instrumental in so many of those rounds to push his team over the line. Divai has to his own, I feel like. I love when he plays Divai's, which he's ป้าจุ๊ทิ้งหนูลงชักโครกทำไมกูไปฉี่มา confident in the late rounds, in the clutches, but you look over at Freeing and you can say a lot of the same positive things. หลอกกว่าตัวจริงไม่น่าเชื่อไม่น่าใช่ไอ้สัตว์เฮียแม่งเคชิบหายละนะครับก็ปีหน้านะครับนี่แม่ไม่ทันไม่ได้7 นาทีอ่ะเดี๋ยวเปิดบทก่อนแป๊บนึงไลฟ์24 ชั่วโมงValorant Mobileต้องเข้าValorant Mobileต้องเข้ามีแน่นอนจัดปะคู่แหละเมื่อกี้ใครนะ NRG แบบ2แป๊บนึงนะเปิดบทก่อนนะแป๊บนึงนะเปเปอร์เล็ก vs DRX Yeah, no, it's going to be a tall task for sure. And Forsaken, the gentleman that's on your screen right there, he's going to have a little bit of a challenge here today, Bea, because you know he's going to be dealing with composition that we've talked about so many times in the past. But on top of that too, he has been performing. He has been. มันเลดเบสเฉยๆนะบอกเลยเห็นสกินเวทแรกนั้นใหม่ยังเห็นละจะเฉยมากเลย
เชดเห็นแบบ1-1ยังแชทตาขอดิสได้ไหมเข้ามาตรงใจดิสเลยครับผมเพิ่งรู้ว่าจัสอายุ22ผมอายุ25เรียกนาจัสมาตลอดเลยครับผมหน้ามันไปก่อนครับพี่ชายสวัสดีครับผมนะครับหน้าคนมันแก่ดิอีเหี้ยนี่เดี๋ยวกูเปิดให้ดูเดี๋ยวเดนแมทหลังนี้ละกันใครก็ได้ช่วยผมหน่อยโรดทู 90K นั่นนะไม่ใช่ 90K ครับไม่ใช่ 90K ครับเหี้ยนี่หมดใหม่เห็นอันนี้ยังโหมด1-1คือเราสามารถ1-1 2-2 3-3 4-4 5-5ได้แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดแบบมีสกิลหรือแบบไม่มีสกิลโอ้พ่อมึงเถอะสโมคโคตรเยอะเลยเฮียมึงว่าไงพี่จัสครับบอกรักผมหน่อยครับรักนะครับเจ้านายเลิฟครับจ้าหน้าโดดยับนะโดนยับพี่ชอบพี่หนูว่าให้ไหมน่ารักมากขอบคุณครับจริงอายุกูเยอะกว่าแต่ไม่กล้าเรียกมึงน้องเลยจัดโอ้โหเชียร์งั้นเพื่อนก็ได้พี่ชายไงมึงว่าไงวะด่านเนี้ยบางอยู่ปารีสกับเขาหรอครับ ใช่ครับพระอาทิตย์จ้าจังเลยอันนี้ผมอยู่แบบฝั่งตรงข้ามไงผมอยู่ตรงแบบหอไอเฟลทาวเวอร์ครับเอาละทุกคนพระเจ้าเจสันจะลั่นไหมวันนี้ พระเจ้าไอ้เฮียมือเริ่มมาสักกลัวเลยเฮียแล้วมันมีทั้งหมด3ด่านมั้งเป็นแบบด่าน A ด่าน B ด่าน C ครับหัวถั่วพ่อมึงอะโดนอีกแล้วฮินะไม่ต้องเป็นห่วงแชทแล้วทุกคนพร้อมปกป้องฮินะเสมอนี่มันคือสเกิร์มิชเป็นแมป A แมป B แมป C มันมีทั้งหมด3แมปบอกทีมงานอย่าเพิ่งแข่งได้ไหมหูฟังแบตหมดอันนี้คืออะไรอะเกมเพลย์ซิสเต็ม Watch this just ครับมันเลดเบสมีอัปเดตอะไรอีกบ่าวะอ๋อแล้วอันนี้ตัวใหม่เราได้เห็นวันอาทิตย์นะอันนี้ตัวใหม่เราได้เห็นวันอาทิตย์แค่แต่มันมีดาวกระจายน่าสนใจอยู่นะเว้ยปลาดาวกระจายเหรอน่าสนใจถ้าว่าเรามีพิกแบนเอเจนต์จะเป็นอย่างนั้นน่าสนุกอยู่นะ Members of DRX, of course, the veteran, the man himself, Mako Yintu had an opportunity. ด้วยเหรอเขามาเป็นเซนติเนลอ่ะ I've got Mako here from DRX Mako and Bella to do some translations. Now, Mako, this is the 11th time we see DRX versus PRX. You've been a part of all of them. So, in your opinion, what makes this one special? 사실 지긋지긋할 정도로 너무 많이 만났는데. โอ้ยรอบนี้คือแปลให้แล้วเหรอดี뭐 여러 곳에서도 많이 만났었고 지금 11번째 만남인데 저한테 특별한 건 그냥 높은 무대에 항상 PRX와 함께 할 수 있어가지고 좀 더 기쁜 것 같습니다. I mean, you know, I'm sick of meeting these boys. We meet once again and again, and this is our 11th time meeting. But what makes it special is that this is the biggest event, the biggest stage that we can meet them. So I'm just happy to play it against them. Thank you very much, Bella, and good luck, Mako. ครับผมตัวครับบอกว่าเอาจริงๆถ้าถามผมนะผมก็เบื่อแล้วนะครับเจอเปเปเรอีก1 รอบนะได้เจอพวกเขาอีกแล้วแต่รอบนี้ก็มีความแตกต่างนิดหน่อยนะเพราะว่าเราได้เจอบนเวทีระดับโลกนั่นเองนะครับผมก็โอเคน่าตื่นเต้นเหมือนกันครับครับผมโอตี้งงวะงงอะไรอยู่ตรงนี้มึงมาทำอะไรมึงจะเข้าหอไอเฟลกูหรอกูไม่เข้านะโบ3ครับเช็ดโบ3 So DRX, you will be A in your first band. ไหนดูดิแบนแมปได้อะไรวะ Sunset, your band. Abyss, and map 1 from DRX. มันถึงเวลาน้องซัมติงจิงกระเบลของกูจะตื่นแล้วไอจัสหลังจากหลับมา2 เกมเอาดี Defense, map 2.
DRX Lotus? Big Lotus. Lotus, side on Lotus. Paper Lotus. Attack. Next band, starting with DRX, you have Bind, Corrode, and Haven. Just. มีที่อะไร Band Bind. Your band, you have Corrode and Haven. We've been Haven. Band Haven. Free Corrode. Side on Corrode. Ascension Live ดูไหมครับ ดูครับเจ้านายไลฟ์ดูครับ Ascension ไลฟ์ดูครับไม่ต้องไม่ด่วน Okay, first band, Sunset Abyss, map 1 Ascent, PRX Defense, map 2 Lotus, Ascent DRX Lotus Attack, next band, โคโลด ข่าวว่าไฟนาติกแพ้เพราะจะเติมจริงไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจจิมเจจัสติสเติมไม่ได้เจอไม่ใช่ครับไม่ใช่พวกกูครับ So there you have your maps. You have Ascent, Lotus, and if necessary, we'll be taking trips to Mimi, what you make of the series layout? I think the biggest thing I've noticed is that both these teams are able to ban a map that is, in my opinion, probably the strongest for their Sunset and the Abyss respectively. วันนี้ยังครับวันนี้ยังไม่มี that I do feel like is really even, and we'll also highlight some of the big differences in how these teams play, especially เบื่อโคโลดเหรอโคโลดหนูนะ double duelist versus the Sage อย่าพยายามเลื้อนจนเกินเบอร์ใช่เลื้อนได้แค่แบบเลื้อนในขอบเขตนะสนุกขำๆไปด้วยกันขอร้องนะแบบที่ยูกิบอกเลยใช่ครับนะแต่ก็เป็นคนเฮฮาแต่ก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วเว้ยแต่เราก็ขอให้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะขอร้องล่ะคืออยากให้สนุกไปด้วยกันไม่อยากให้มันไอ้นี่เว้ยไม่อยากเลื้อนแบบจนแบบคนอื่นมองมาก็น่าเกลียดไม่เอาอ่ะ Both of them have made changes, but for the guys who have been there for every single แล้วคุณมูลแชทได้ดูดีมากครับโอ้ยขอบคุณครับพี่ชาย so many memories of winning against this team, of losing against this team. For DRX, it's been a lot of losing, but now this is the biggest match, the biggestไม่งอมมีนะ ever met with elimination on the line. มาสนุกดีกว่า This is a เฮ้ยไอ้เหี้ยคือสองคนนี้เขาเรียกกูไม่อยู่หรือคือเขาคิดถึงกูหรอ We can say that for PaperX, they are the favorites to win just based on history. For DRX, they can still continue to be that surprise. So the pressure is going to be on the Purple side. DRX was the fourth seed from Pacific. PaperX was the team who was ผมไม่ได้เจิมคิดไงสะพานทองปีนี้ครับพี่น้องมาอยู่ด้วยกันก็เต็มตัวระเบิดครับเราดูเลยครับชนะแน่นอนเปิดบทแล้วใช่ไหมเปิดบทเรียบร้อย เวลาจะเล่นบาสใส่กางเกงรัดตูดไหม คำถามมึงอยากรู้ที่มันแบบสุดจริงเหรอเพื่อนตอนกูเล่นบาสกูใส่กางเกงครับมาขอนี้ก่อนนะมาโฟกัสมาเช็ดมา DRX มาเช็ดมาโฟกัสมา DRX making their way to the stage, an opportunity for them to continue to push forward in this tournament. They brought new ideas, they brought a new identity, new players, and here they are, a chance to not just push forward for them, but for the region of Korea. กูปรับ30วันนี้เรียกกูอยู่เลย In their way, สนามสวยเพลงมันเนาะPaperX, a fan favorite squad without a doubt, but Mimi, I think it's safe to say that when you stare at the other side of the stage and you see these guys there, you have a little bit of fear in your hearts because these guys, they have no fear, they don't care, and they'll give you everything. เชี่ยสวยว่ะมันสวยจริงกว่าสนามมารอบเนี้ย เที่ยวมาทั้งเดือนที่ผ่านมาคือแบบว้าวทั้งเดือนคือเฮียไรที่ผ่านมา There being a world where they didn't even attend champions coming as that fourth seed, but they've had this opportunity. This moment, they've made everything of it, and now they're completely break down those expectations yet again. Eyes on Hyunmin on flashback. ตอนเกมเริ่มมึงเลิกเรียกกูนะขอร้อง in stats in ดูก่อนดูแข่งก่อน Doesn't work without them.พี่จะเพื่อนจะปิ้วดิครับ We talked about the map veto. Ascent is going to Ascent be the Lotus first one to me. I wanna every single time that we see PaperX. ไม่โดนเขายากไหมออกกันนิดนึง I think that to me is a very อันนี้รอบแล้วสายล่างฉันใครแพ้กับบ้านนะ PaperX we're going to be getting in the day with him not being on the dual list. กูจะแปะหน้ากูจะปีนลูกขวดทั่วมาแปะหน้ากูละ When I think PaperX and Sage, I just think of the vibe. Yeah.
I do think that this first map is a must-win for DRX. If they're going down 1 in the series, then they have to play Lotus, where their opponent is so good, where they're on a 4-game loss streak. And times here. Not to say that I think they're particularly หนูทำข้าวก่อนนะครับพี่จูนได้ครับผักหวาน most of those, but I just don't think they have it figured out to the same level of their other maps, and it's so damn good for PaperX. Yes, but for DRX, the last 2 matches หวานรอบนี้เดียนไม่แบกคูฟีเวอร์ว่ะเป็นไปได้ยังไง โนคูฟีเวอร์บัฟเหรอ and then they get back into the game. They did it against G2, they did it against MIB. I don't know, maybe they get to do it against PaperX. And that's the thing that kind of sticks with me here, right? I think when you look at, the results in the matchup, you have to look at that win against G2, because G2 is coming into this tournament as one of the heavy favorites, and they didn't just beat them, they shut them down. Everyone would have thought that it was going to be G2 PaperX. I think that was the favorite final Fnatic in the running as well for that. But they've already beaten one of those teams. They can beat PaperX today. They'd have Fnatic tomorrow. They're just running the gauntlet of favorites. I just love whenever you bring G2 up. It's like a very easy way to like not rage bait, but almost to me like it's a very soft พี่จำมีโอกาสดูแข่ง F1 นั่นหมายถึงว่าสตรีมดูหรอไม่เมื่อกี้แบบดื่มน้ำพอดีไงเข้าใจปะดื่มน้ำพอดีเลือดคอมันแบบชุ่มชื้นพอดีไงเสียงมันเลยเปลี่ยนเสียงมันเปลี่ยนคอมันชุ่มชื้นพอดีครับคอมันชุ่มชื้นพอดีจะเล่นแคทแคทได้แต่ก่อนเล่นเยอะมากครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่เล่นละจัดไม่เหมือนเดิมจัดเหมือนเดิมจัดดื่มน้ำไง Oh yeah, for sure. But one thing that I am expecting here, Mimi, มึงเมื่อกูเหรอกูถามว่าจะบัตตินกีเบอร์ว่าครับผม very differently paced game than what we just witnessed. For my EMEA brain, this is too difficult. Yeah, we got to slow down there, man. Yeah, I mean, PaperX is the fastest attack team in this tournament, and you put them up against a DRX who their whole game plan is around set plays. ตกรอบได้ที่4ใช่ใครตกรอบแบบนี้คือที่4นะในเรื่องก่อนแล้ววะ It's a set, and there is not going to be any surprises. เขายังเล่นของเดิมว่ะ To the It's F1 weekend in Singapore. Yes sir. What's up, Chaco? Yeah, the good thing, of course, that PaperX decided to start on the defense. ไม่เสียงเรา We just saw how important those runs is, how เสียง important เรา their reads are going to นุ่ม be. นิ่มนะครับไพเราะอ่อนหวาน Double dive plays quite well into the stage. Both the Yoru and the Waylay have ways to circumvent that slow or that wall, get into sight, and I think a lot of the game is going to come down to trying to overwhelm Dubai on their attack side and how well he can hold up to that pressure. I think that he's going to be brilliant. กูไม่เคยฟังชื่อตัวเองจนเบื่อขนาดนี้มาก่อนเลย We're talking about here, but แต่ here we go. ใจเลย The สัตว์ last 2 teams from the Pacific region are ready to fight. กดแรงต่อไหมอ๋อรอด่วนวันนี้อาจจะต้องลงเร็วนะทุกคนคือหมายถึงว่าจบแล้วผมอาจจะลงไปพักเลยนะครับพรุ่งนี้ผมซ้อมรับปริญญาต้องถึงม8 โมงเช้า Thank you very much, Golden Boy. Yes, here we are. สัตว์ไม่ได้ตื่น8 โมงมาโคตรนานไม่ใช่ตื่น8 โมงกูต้องถึง8 โมงกูต้องตื่น6 โมงอ่ะ Teams have clashed here in VCT 15th time overall. If you look at the off-season events, this should be นอนวันนี้ตื่นเร็ววันนี้พยายามตื่นเร็วไง It's 2 teams whose destinies have been intertwined, not just in name, but มา in แชท the way that they perform. Not ตอ just นนี้ regionally, but globally. เราอยู่กับคู่2นะครับ PaperX เจอ DRX นะครับผมนะ RX เจอ RX ใครแพ้จบที่4นะครับกลับบ้านนะใครชนะไปเจอฟนาติกต่อในวันพรุ่งนี้ก็เชียร์ใครรักใครยังไงอย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับแบบแรก Ascent DRX เลือกมานะแชท This is a do or die, and it's the first time they find themselves in that matchup in a global event. Quiet to start things off here. DRX, of course, first on the attack. Still have the spike dropped in a neutral position. ตอบดูลิโก้คืออะไรมันคือ Fakes forward up cat here from PaperX, trying to see if they get ข a อง spot, get แบ a บมัน catch. พัด But เนอร์ so มาอะไรไม่รู้ far, อะ nothing. อย่าลืมโหวตนะทุกคนเดี๋ยวปิดพิสโตลาวนะ DRX now getting clustered up outside of หนู A กลัว main. เป๊ปฝืนเก็บแผลแล้วแผลจากมันไม่มีคำว่าเก็บแผลแล้วครับตอนเนี้ย Curious if PaperX has some kind of เก็บแผนก็มีแต่กลับบ้านของผู้ใหญ่ใจเลย Kind of shut down these duelists. Paranoia going to be going through. That's going to be Hyunmin. โอ้เล่นดี Go ว่ะ ahead and refract back. สวย Flashback ends up getting stranded on an island. He gets taken down. Jing to find the opening kill. Yeah, love the setup there from PaperX, playing off of Devi's wall. They've got a bunch of ability to shut things down. Something taking some damage. Couldn't trade out รักกันไง any ไม่ใช่หรอ to the DRX ไม่ player. หมดทั่ว Bit of whiffy form. Already counter rotations here from PaperX in case this ends up going to B, which it is. Gonna leave freeing on a bit of an island here as he tries to flush this. Your outspots the shoulder, finds the headshot, does the damage on เสีย this งโอเคป่ะ point. เสียงโอเคป่ะ Already PaperX. เต็มตุ้ยๆสวัสดีครับ Position อู้ well. เป็น
Locks in. He's able to find Mako. Hyunmin going to be taken down. Freeing now dead in mid. That just leaves Bane. 70 HP. Frantically trying to find a shot. Sends out the recon, but to no avail. Jing will collect a 3K. ไหนตาบอกวันนี้ไม่ได้มา Yeah, a big win here, but it's all on the back of the initial strategy plus the mid-rounding from PaperX, something that they have improved upon mightily, and I'm sure a lot of fingers would be pointing towards Mini in that regard, the way that they're able to slow down their play, the way that they're able to make these good rotations. You know, the trap plays have always been there, playing with that wall in the front, shutting down those duelists on the entry. You got so much ability for flashing. ไม่ใช่คืออยากให้ดูแข่งมันพูดจริงเป็นบวกกับมัน Playing around that is something I've been wanting to see more from ดู this เอา team แชท on this โฟ map. กัสแข่งมาโฟกัสแข่งมา So much utility on this defensive side to make life awful for the attackers. Quick TP in the wine. Forward facing the main here. โอ้โหยิงทีพีไม่โดน For now, PaperX very much having the upper hand. It's just going to be freeing. Set back over towards B main. Full classics, of course, here for DRX. So see what kind of damage they're going to be able to deal. เสียงดังไปหรอ Yeah, you got to be wary of Mako in that smoke. You don't want to give him a freebie with the classic there. Jing goes out the slow orb. Just trying to delay beta response. Get some kind of info, but DRX playing it close to the vest. Ball now at the ready. It's just going to be timing util across the board here for the side of PaperX. สวยแอบได้สวยจัด Jing able to find himself a fourth. Cleans up one. สวยจัด สวยจัด Another 3K, potentially more. Let's go บัง JJ bro. Swings around through Gelato, freeing a world away. Let's go man. Very easy kill, and it's looking like a flawless round. Is freeing. Best he can really muster. รู้เลยยูบี ด อทนี้ก็เรียกว่าของดูลิโก้อะ All comes up. PaperX now well aware. พี่มี่สวัสดีครับ Looks like going to try to hand this one over to something. Marshall here around the corner has the shot. Let's go. Start for PaperX. And again, I like the patience that we're seeing from PaperX. They're not overcommitting to that angle. JJ นี่ไม่เหมือน JJ ที่นั่งดูเลยเหรอ JJ ที่นั่งดูเลี้ยงเขียวอะดิ Jing and Forsaken are just rushing onto this A main position. Instead, they're playing smart. They're using that wall to set up a high-low. You know, Forsaken could even TP up on top of that wall, right, to add an extra layer to it. They have the smoke there that he can duck into to avoid the recon. There's a lot of really nice layers. ผมปีศาจแรงเขียวอะเฮีย Jing and Forsaken, and if you can get the battle stage going here for PaperX on this map, that is คู่สองแล้วสงสัยคู่แรกทีมที่แพ้น่าจะอ่อนใจ ไม่ใช่มึงแรงไปเฮียมันเริ่ม6 โมงเย็นมันเริ่ม6 โมงเย็นโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยอย่ากูรู้พิกัดบ้านมึงได้สัตว์เดี๋ยวพี่จ้าสวัสดีครับโท Fully investigating mid. Quite a big change up in the Vice utility here. They're really แพ้รอบนี้กลับบ้านเลยไหมกลับบ้านเลยครับ From Divide, he's got the wall in mid. ได้อยู่ Coming through, Fring going to be taken down. Flashback, able to answer one of his zone. Shot disconnect there on the Hyunmin. มีชุบอีกสวย Already that res available, but Jing ชุบปุ๊บตุย back of it. Maintains a 4v4, but damage dealt to a lot of players on the side of the RX. สวยยิงตัวปลอมยิงตัวจริงยิงตัวข้างหลังแบทแมน Batman looking sharp to start. Hit some nice ones there. จากพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์ก็เริ่ม6 โมงนะทุกคนอย่าลืมนะ As that Arc Rose flash goes through, the confirmed presence here on the side. He's trying to swing in. คู่แรกใครชนะ NRG ครับ Rebounds off the wall. Does manage to get a minor connection, but very much held at bay. The spike is still stranded in วัน mid. รับปริญญาจ้าคือผมบวชอยู่ผมอยากไปแสดงความยินดีด้วยผมควรไปด้วยป้าเหลืองเลยที่ไหน ไม่เป็นไรครับหลวงพี่ครับผมบวชอยู่ผมว่าวันอื่นก็ได้ครับวันอื่นก็ได้นะครับ Try to tuck away here in hell and hold on. เดี๋ยวมาเซฟได้บ้างไม่อยากให้เซฟปืนว่ะ You would expect PaperX to go on the hunt, considering it is their bonus. For sure, going to be looking. เพิ่งกลับมาจะมองผลเป็นไงบ้างครับคู่แรก 2-0 NRG สวยเป็นเดี๋ยวเพิ่มอันนี้คู่2ครับเพิ่งเริ่มถ้าทารอนได้แชมป์กูโดยมึงล้านหนึ่งไม่มีวันอย่าให้แปซิฟิกแชมป์โลกจะได้เป็นเดียร์เอาแปซิฟิกจริงโอ้สวยจัดเลยว่ะ They've had shaky defenses throughout this Champions. PaperX just hasn't really been able to find that consistency. They're often finding themselves in large deficits to start their defense. เจนั่งดูว่าเก่งนะเรียนจบแถมเรียนแล้วสติขอบคุณครับผม And on the other side of the coin, DRX is generally very เขาอายุเท่าไหร่กันบ้างหรอ on this map. And so all of these things coming into play ประมาณ20ป่ะ are extremely concerning for the DRX players.
They need to get something going here. Maybe not in this round, but for sure in the next. เรามีโอกาสพี่จ๊ะไปแข่งมาออกไม่แล้ว Still a decent investment compared to ว่า what เขา we're มัน used to ทำ seeing เจแปน from DRX. thank you Stingers and some sheriffs, and well, there goes one of them. Bring shut down Jing instant. ใกล้นะใกล้นะใกล้นะเจเจโบ On the other side of that wall, but Jing having dropped off here into the corner means that he is just not really going to be punishable from this position at all, and that wall is still going to be standing for quite some time. พี่จัสครับผมรู้สึกปวดหัวมากครับทำยังไงดีครับกินยาน้ำน้องจะได้หายไวๆนะ Eat as much time as they can. But that drone, doesn't get the spot. อุ้ยเจอไปไหนก็ไม่ได้ชิบหายแล้วช่วยด้วย Weaponry just not going to be strong enough. Wall now getting ready to fall. That's a clone there. สวยยิงตัวปลอมเลยยิงตัวจริงยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าคม ใจเย็นครับจะบอกทีมว่าที่จบเลยเขาออกไม่ได้ครับเราไม่มีทีมอ่อนอะไรกลับบ้านเลยกะว่าเซ็นแล้วเลืมไปยังมีทารอนทีไม่ได้มา And they are looking so solid in their protocols. And you have to like the way that Jing is finding these timings with the Sage Wall and is getting tons of value out of it. He's 9-1 now. น่าเป็นอุ้งอะไรไม่ตื่นมั้ง So confidently, so smart there. Even with the space, he's able to react in time to take flashback down. ต้นนอกหมดเลย Cheeky play from flashback. วันที่7รับจริงชาจาวันที่7ซ้อมใหญ่ครับจะรับจริงวันที่9วันที่9คือวันที่เขาไม่ให้คนมา When I was watching the VODs, when we were getting ready to come here to Paris, จัดซ้อมใหญ่ซ้อมเล็กพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่วันที่7ก็คือวันที่เขาให้คนมาแล้วก็วันที่9รับจริงซ้อมใหม่หรอกูก็ไม่รู้เหมือนกันรับปริญญาทำซ้อมเลยpart of the round and then trying to place a mid-round after that. ของจริงไม่ต้องซ้อมถ้าไม่ซ้อมเขาไม่ให้เข้า They weren't quite finding the success in that mid-rounding style. So now you're just being a little bit more patient. เข้ามาใหม่นะฝากกันนิดนึงช่วยกดไลค์กันหน่อยครับ Has been really on so far, to say the least. No, you very much have. Let's go. 1-1 here at the moment. But the DRX is going to certainly dialing if this timeout is not able to find a conversion off the back of it. แพ้กลับบ้านแล้วถ้าแพ้แล้วไม่อยากกลับต้องทำยังไงหรอครับ มึงก็จองอยู่ที่นั่นต่อครับหนีตำรวจแล้วก็อยู่ครับ I think of the three agents that we mainly see Jing play these days, the Sage is the one that concerns me the most at times. I think it works really well on this comp potentially. Again, but แปลกๆกูกลัวมึงไม่ได้อึดอัดมึงเล่งทำอย่างอื่นกูละ until now, at least so far. We'll see if they can, continue this run throughout the rest of the half. But this round, absolutely. จาสมคิดถามจานเขาจะรับปริญญาจันด้วยไหมอ๋อใช่หรอโอ้ไอ้ดีๆนะเมื่อกี้สวยแล้ว Does manage to avoid catastrophe, still eats a bit of damage on the exit. ของผมไม่ซ้อมรอใบจบส่งมาหาบ้านเหรอ You can do that now because you've นี่ been แบบ conditioning อยากมีรูปแล้วกันตอนจบอะเรียนทรมานมา4 ปีเอาหน่อยเถอะไอ้เหี้ยเฮ้ยสวยโอ้ไม่ได้ดีเลยว่าแชท Perhaps he missed the timing as flashback was sprinting through that smoke, but also able to Whoa, Divine. kills. Batman does get taken down, but the AWP here from Divine now ringing out, now being known. The flashback is deep here in the site, and Forsaken has no read of that whatsoever. Losing to a backstab. With plenty of cash, but with an operator to try to retake a site versus 4. You know that you felt damage. But the question is, do you actually try to commit in for this? 2-4 ทำได้ปะขอตึงๆดิ You could maybe throw Jing at it and just see if he could find anything. รวยอยู่ Start backing away, so the call to save has been made. DRX. One player sacrifice will be able to get ผมแนะนำ YouTube บางทีมันกากนะบางแนะนำพอดแป๊บนึงแล้วก็ดูนะ YouTube นะ A trap play doesn't really get sprung by PRX on the opposite side of the map. They managed to execute well onto B. And it's just DRX going back to what makes them so successful, right? Like I said earlier, I think the name stands for does ridiculous executes, and just right there, you're seeing why, right? Like they're so good in those set plays. ไม่เป็นไรNT I would suspect potentially, but I think I'd keep dipping into that well until PRX proves that they can stop it. That right there, really good stuff. Getting flashback in there, not having to worry about something because flashback throws his ult through. Forsaken just not really registering that maybe the dimensional drift had ended there. No, you big head. มันบอกมึงหัวโตเหรอ You have a big head. อะไรวะ I believe that's what he said. Okay, maybe it means like big brain. Yeah, could be. อยากรีพอร์ตพิจารณ์อย่าเลยนะขอร้องมาก Either way. Onward we go. เดี๋ยวนี้เดือนเกิดหินนะ22วันเกิด Obviously the money. It's going to take a lot of consecutive round wins for DRX to break. หมายถึงจัดเปล่าไอ้เหี้ยเขาบอกไอ้บิ๊กฮิตคือกูเหรอ Giving yourself
Good opportunity here in this round with the alt cycles. ไอ้ยังมารู้ได้ไงวะ Hyunmin one away from their big game changers. See if they can get those orbs scooped up and get cycled into it. Actually going to give it to Freeing. Puts his one away as well from a steel garden. Patman looking to find some damage somewhere. Forsaken got lit up a bit off screen. อ๋อคือมันต้อนรับสตรีมเมอร์คนใหม่เหรอ Maybe just standing forward into the smoke. A bit of spray from Mako's fans. เจ๊เกิดเดือนนี้เจ๊ก็วันไหน Does allow for something to get posted up on this angle, and there's the heal coming โห through. อุ้ยไม่ทันรู้ได้ไงวะ Mako does go down. Oh, that's brutal. That's your smokes gone for this round. Smoke's gone. Speaking of which, the one's dissipating here in front of B main. All set up as well from Jing to try to delay, and Freeing has to check every single angle to make sure that there's no one posted up on top of this. But now Jing swings back วันที่ around. 10 เดือน 10 เทไประเบิดเลยโอ้โหเขาเทอ่ะวันที่ 10 เดือน 10 อ่ะ A lot of map control, getting a lot of เราก็เดือนนี้เหรอเอาดีคนเกิดเดือนนี้เยอะวะ Now the swoop in, and the tap on the Bane is just absolutely gorgeous from Jing. God damn! Completely dismantles them. He finds himself now 11-1, potentially looking for that 12th kill here, and he will find it. It's going to be another 3K, a flawless PRX up 5-1. You gotta love the timing here that Jing is taking. It almost doesn't work out. DRX kind of gets a sense of it, but he just wins out the fight. He's just too good right now. Hyunmin there, just able to duck the collat. Jing stops him in his tracks as he's trying to rotate over. ดวลลิสเซตโบ 12-1 โบ Aggression. Again, different looks. Every round has been ดวลลิส something เซตโบ quite different from Jing in his positioning, in the way that he's delaying with his wall. In this case, looking for the lurk late round. All these little things that we're seeing added into his game today are why he is lighting up the scoreboard. He was watching that previous game clearly. Saw Scuba going crazy on Abyss. Well, yeah, I could do that. Absolutely incredible from him. He's already one charge away from his second res of the half. ถ้าหนึ่งวันเกิดแฮมไม่แฮปแต่ไม่ได้ไปดูที่ปารีสหรอกไม่ได้ไปครับ เราไม่ได้ถูกเชิญครับ To แชมป์ test that A site pressure, wall at the front. จักก็วันไหนจักเกิด20 กุมภาพันธ์ Tree. So this is going to be a little bit tricky potentially for DRX. There's a lot of stall ability here. See if they can hold on. Fury looking for ผ the ม opener, but เฮ้ยปลา Forsaken โอ้ able to โอ้ยได้อยู่รอดอยู่ sky. Quick escape there on the TP, flashback, pushing forward. Jason, Tree, Jason! Forsaken comes up with a third Mako. Able to find one there with that Sheriff. Recovers a weapon, has to go for the reload, but Jing is on the approach, and he's got the timing. The kill is his. The lead continues to get stretched for PRX! They're just fearless today. And the timings here are so precise. Nice little flick up, a dodge out of the Hunter's area and the trailing Hyunmin for Forsaken. And he แล้วไม่พิจารณาแก่จุงIt's a 3K to boot. เฮ้ยบอกมาดิพิจารณากันดู5 วันเราคนเท่งเราเกิดเดือนกุมภา PRX players. And they are starting to run away with things here. DRX has enough for this buy. จะรับจริงวันไหนอ่ะวันที่ 9 ครับ They're going to be back onto an eco. Need to find a way to get value out of these ultimates. You've got some big ones. You've got that convergent paths. You've got the steel garden. Should be a very winnable round. เวลาเขาตัด You can เหรอ get ใคร some ตัด value อ่ะ out of those. Something though so far forward. He's tucked in here. Hyunmin able to find one. Forsaken going to be dead over at main. Spot out. สวยจัด something Something gets out scot-free, gets the trade. That's freeing down. No more steel garden to be concerned about. Jing just trying to set the wall. Will be able to do so. Back pedals, gets the heals going through. Hyunmin at the same time. Going for the entry. Back Jen. Caught with a flash. Held up here for the moment. Just has to try to clear that clone. Site is going to be taken, but DRX trying to go for this plan, but something now disrupting. Sprinting out here with the retro drift in play. It's his exit over towards A main. That's exactly where flashback is set up, and now Mako's going to be dead. This play hasn't been planted yet. This round is starting to get away from them. สวย To try to do it ส all. วยอย่าเลยนะโคตรบ้า Patman will get them over the line. DRX continue to be in dire straits. Just classic PRX right here. Wanting to get aggro as you're trying to get into your plant. Just getting ahead of the curve. This is something they do so well. And it's all because something is able to get his ult going. And he's able to use it so effectively, create that extra angle that DRX has to worry about from main as well. เล่นดีจัด Ruins the plant attempt before it can even ไป be ดูว่าเป็น started. ไปเลยเขาบอกสกิม7 วัน7 รอบต่อวันแล้วถ่ายคอนเทนต์ต่อของจริงว่ะ Hit that point where it feels like that second timeout is absolutely necessary. เกียร์ล่างทองมาแชท W เหมือนเป็น PRX Opening half.
double duelist is not finding the value that it's used to seeing here. Absolutely correct. And, you know, the Paper X players just, you know, อันนี้ก็เป็นอันติเข้าไปยัง they were a little nervous เป็น going อัน up ติ against ท็อป this 3 อยู่ because of just how chaotic it can be, how crazy it can be. เอา Obviously, ไปที่ชูแบบน้ำมูกไหล Paper X is a team known to enjoy the chaos a bit, but even, you know, with kind of DRX coming into this tournament with an idea to sort of almost take a page out of Paper X's book in some manners, that they're able to hang on no problem so far. They're looking really in control of this. They're the ones setting the tempo. They're the ones setting the pace. And again, it all started with Jing, and now you're just getting really good mid-rounds, really good reads, shutting down every execute so well. You know, whether it be the Vice util, ร้องไห้เลยเหรอดูดิดูร้องไห้แล้วบีนอ่ะเอาเหี้ย all of those things coming together here. ขนาดนั้นเลยดิ It's all about the timing and the calling and the confidence. Now back into the fray. Final timeout call here from DRX, barring an OT, has been committed. วิชาเราจะ700ไลน์แล้วฝากกดกันเลยครับทุกคน กูไม่ได้แชมป์มึงก็ต้องไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ย on an eco. ฝากกดเลยทุกคนฝากกดเลยครับตอนนี้ฟลอร์น่าเชียร์สุดเอาก็รอดูว่าฟลอร์จะต่อหรือไม่ต่อปีหน้า Will get the stingers out of hand at least for now. Just going to be Hunman quickly refracting back out towards safety. This execute here โอ้ from อันติ DRX. เคาน์เตอร์นะครับไม่ให้ลินไซด์นะเอารอดได้ด้วยไอ้เหี้ยรอดด้วยโคม Ching finding a hell of a shot. Home! They say we don't need the guns. Take them away if you want. We will take your life. Ching gets himself another 3K with Sheriff in hand. What? And DRX cannot buy a round. That is absolutely backbreaking. I mean, when you commit the Steel Garden, อัน the ติ Sheriffs มา are there in ให้ the เขา back มีแค่พิส pocket. โต The Paper X. เจบอกโดนดิ Fearsome โดนดิ just dialed in today. Another 3K. What is that, 4 or 5? It's a lot. It is a lot. กดไปกดไปครับ Coach Cameron, Alex is popping กดไปค off. รับ Wait, With what world is this? positivity. Have I changed dimensions? ป่าอะไรถึงกับนั่งยิ้มร่างนี้เราเห็นตอนไหนได้วะแชท He's got 17 kills with 9 rounds. ป่าอะไร played. นั่งยิ้มอ่ะ Unbelievable. Well, Flashback has his ult. Still sitting on a res as Jing just hasn't needed to use it. Patman has the Hunter's Fury as well. So my goodness, DRX got to dig deep here, find some way. Use this dimensional drift to get a good read, get a good execute. See if you can get around some of this oppressive Sentinel util. Jing again up on the wall, but taking a really tight angle here. Expecting that maybe somebody would be trying to play through that smoke. Maybe Mako is going to get aggressive in that position. TP coming his way. Jing going to back off for now. 3-man stack heading จ้าง over เข้าคนในบ้านไม่ towards กี่คนนั้นหลายคน looks to be บอกไม่ได้ landing zone here, but there hasn't been much contact เดีย on คือ the ทีม map ที่ for ทด either สอบความ side. มั่นใจ So ของเปเปเล่ kind ก่ of อน a guessing game. Our Paper X trying to figure out exactly how they want to maneuver themselves. They've maybe guessed wrong. And it's a TP over to try to disguise this dimensional drift. Spot on the one. Not sure if he actually did see. ปลายช็อตไปไม่มีใครครับเขาเล่นเมนหมด Flashback. He's gonna make an exit เอาเหมือน here ให้ in เอา the ยูรู hell เฟก of ช็อต a นะ otherwise ให้จ่ายของ unoccupied here by Paper X. แพทเมนพร้อมอันติบ้าเพื่อน They'll have to start looking for a retake. Something going to be wary about this โอ้ potential something fight something coming timing through. ว่ะ Will not read it quite well as late shocker from Patman is able to find Mako. Must have sent that one out before the Hunter's Fury had been committed. Either way, lands, finds a kill, keeps it into a 4v4. Youngman trying to hold the door. Wide swing up and freeing the covering fire out from Cat. Able to find 2. เขาคอนฟ้ามาแชท DRX seems like at long last NB they're ว่ะ going to be able to find themselves a second round win. Patman still with potential to be able to do some damage here. Operator has been collected as well. คอนฟ้าสวยคอนฟ้าสวยต้องให้หน่อย Get a kill. นี่สวยนี่สวยดี Damn near flawless. Just the shot down on the Mako. The draw blood as something DRX ใส่ will จี้ finally MBR double แขน up. เพื่อนจัด Yeah, and you know, showing just how valuable that your ult is. Getting that great info. They can open up the A site, get that plant down, get to that โอ้ post ไลน์นับ plant แล้วค่อยอันติ scenario. เหรอ Much tougher for Paper X to deal with that. A great crossfire set up at Tree because of Free. Finding the timing on the backstab to something. Finally able to kind of win out. One of those scenarios that comes down to just who's going to get the read on who. 17-4-1 Flashback going to have an op coming into this round as well. DRX, Ooh, 2 more to go in this half. Let's see if they can make it an 8-4. End on the right foot.
some pressure from Freeing, but something's challenging with this op. That gets rid of the wall, though. Freeing had considered, I think, a swing to clear the drone, but wisely tucks away. Avoids this operator here. Here's that jump forward, and he has to know who's going to be the other side of that corner. ก็สวัสดีครับจันดูเมนจอยนะทีมที่ร้านใต้บทเกมมีเป็นไปเล่นกับฟนาติกอยู่ Really scaling forward. Flashback now beginning to take some space into mid, but they've widely been contained by this one-way smoke and A main. อยากได้หูฟังที่ใช้ในแข่งอ่ะโอ้โหแพงมากครับ Being really slow. Really trying to work out if there's going to be any lurks, any attempted kind of pressure on the map from PaperX. รอบ4 คน4 ทีมพิกเอ็มได้หรอมันทำทีเดียวไม่ใช่หรอ Wall up for Jing. This also seems to be part of the game for them. Waiting this Sage wall out. They don't want to give that extra info over intentionally, at least so far. เกมของไอฟิลเป็นของตัวเองแล้วใช่ Once again on the hunt. มางานรับปริญญากูมาที่ไหนอ่ะ Falling into the trap, and he has. Patience, a virtue here for something. เบย์อินมันป่วยกับ2 อาทิตย์เลยหรอไม่รู้เหมือนกันเลยครับ แต่วันนี้ไม่แปลกคูฟีเวอร์แล้วนะ Bane could use the Phantom, but he wants to try to save that precious ammo. Thorns now set up to try to slow them up. As my faces forward, looking, finding a good amount of damage there. On the Bane, gets the finishing shot. Now the time to get away from them here is Jing. Big white. Trade there on the line, but Jing still set into the corner. Is absolutely indomitable in this map. 20 kills. บังเจเจ PaperX lock up a 9-2 half. And it's another 3K. 10 seconds left. This is maybe the best half of Valorant I've ever seen from Jing, and we've seen some damn good ones. But what a moment to step up. A lot of questions sometimes when he's not on that race. And he's answering them in a big way. ตากูอยากรู้ถ้าไอ้ปาไม่ป่วยเหรอ Is absolutely ridiculous, and he's had this res for the longest time. Just hasn't really had it. เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วยิงดูเลยเปลี่ยนไปเฮียแชงอะแชงใส่ดีไอกว่า Quickly, where PaperX สนามไม่หรอครับใช่ไหมชิมูด they're looking to go ahead and get themselves a 10-2 half. เจน PaperX at this point going to be praying for a 9-3, but it's a very good shot from Freeing. Dodges the up shot. ผู้ฟังได้ใครยี่ห้ออะไรหรอฉันไม่รู้ว่ะเรื่องยี่ห้อหรือรุ่นน่ะเห็นปืนมันอ่ะว่าเห็นนะ Up at heaven. Paranoia. โอ้ my god เรามาเด้งออกมานะ Is able to go ahead and jump away, but Patman now going to be taking down flashback trade and Divide able to find that kill. มูจิสวัสดีครับ Getting ready to come through, might be able to find a catch, but no, it's just going to be the res to get something back into the fight. Brings it now into a 4v4. Spring shows that he is still present on this side of the map. โอ้ฟิงดึงเวลามากฟิงดึงเวลามาก Backpedaling away. These two players though a world apart. That still plays well. DRX trying to defend the site, but Freeing does get caught. Timing from Mako, found on the Jing. TP forward across. Forsaken gets himself situated here at A main, but kept the very quick to adjust. Finds the shutdown and gets himself a 3K of his own. DRX rescue a third round. But just a dominant half from PaperX. Really have found good tweaks on this defender's side to get themselves well situated. ของชัวร์หรอหลายหมื่นเลยหรอชัวร์ SE 846ปุ้ยเก็บแบนจริงจัง Going to need to come out swinging. เกมมิ่งเกียร์ของนักแข่งหรือว่ามีผู้จัดการมาให้ครับก็ของนักแข่งครับเกียร์ They need to have a stronger start if they want to try to run this one back. แชทว่าไง93เคิร์ดไหม And that is a scary prospect for them. Let's go ahead though as ถ้า we go ไม่ into ได้ the พก halftime break. Send it over to Lou. ถ้าไม่ได้พกก็อาจจะต้องคิดหน่อยอาจจะแบบเอ้ยใครอ่ะไหน For me to be joined by Whipper, French DRX, big fan, and of course co-streamer. Whipper, mon frère, tu le sais, Renaud, je suis trop contente de t'avoir ici. On va se poser quelques petites questions. And we have Zerator right behind us. So first of all, where did that passion for DRX started from? We know you've been following them. 93 อีกแล้วกลัว ยังใจเย็นยูทูบครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กันหน่อยครับทุกคนจะ700ไลค์แล้วทุกคนช่วยกันนิดนึงกดกันหน่อยเร็วนินจาเมื่อกี้เหมือนนะแต่ไม่ใช่
Pourquoi ils vont venir? Honesty, on dit crap. Dans ces Champions, la Wailey, le Yoru, ça marche, ça a fait ses preuves et ils peuvent encore revenir. So why do I still believing in them here at Champs? Because they came with a plan. The Yoru Wailey, it's gonna work whether it's on this map or not. And I've been following Mako. He's my favorite player since 2021. So that's why I'm rooting for them nonetheless. And you have a beautiful community that has been following you for years now. But if you have to give, our viewers 2 good reasons to join the VCT community, what would it be? Donc big shout out à la communauté des VCT évidemment. อยากรู้ว่าทำไมคุณเชียร์ DRX ครับ Donner 2 raisons de les rejoindre, ça serait quoi? ครับสุดหล่อสิครับผม Et en vrai, je suis là tout le temps. อยากรู้ว่าทำไมคุณเชียร์ DRX เพราะว่าผมเชียร์ DRX มาตั้งแต่2021นะครับผมชอบคอมเวเลโยรู้ที่เขาเลือกมามันใช้ได้แน่นอนแล้วผมก็เป็นแฟนบอลมาโกะครับ I'm doing all watch parties, game changers, challengers every league. So if you're just an esports fan of Valorant, just join. And of course, we are doing marble races in my chat, so you can of course tune in. Merci beaucoup, Renaud. Thank you so much. And we're gonna see if DRX can take the win or not. On a cent, see you. Seems like a man of culture likes Mako's got a good taste in glasses. And ได้ดอกเมตาได้ครับ check him out. Of course, let's go ahead and dive into our ฟนาติกการันตีอันดับแล้วเหรอครับยังครับผมฟนาติกยังมีโอกาสอยู่ครับอุปกรณ์เช่นเมาส์แผ่นรองเมาส์นักแข่งเตรียมมาเองใช่ครับยกเว้นหูฟังเนี่ยก็จะเป็นของแบบทางแข่ง It's big damn. The TLDR. Yeah. No curse หรอ This is the Ripper ไงจ้าคนนั้นคนไหนวะ Absolutely massive. I mean, look at that. He is just destroying flashback too. I mean, that shuts down so much. เพิ่งมาดูฟนาติกแพ้เลยจังมันเริ่มเร็วมันเริ่มตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วทำไมหูฟังต้องใช้บังคับใช้เหมือนกันหรอเพื่อความแฟร์มั้งผมก็ไม่รู้อ่ะมาแชทฝากกดไลค์หน่อยนะฝากกดไลค์ฝากกดตามเลยทุกคนนะTough start, but 700 to send. It's defender side. ผู้วาวีชนะว่าแพ้ This pistols. There's a ping reveal, but it's gonna be Bane who actually ends up taking the brunt of the damage. โอ้มันเดินไกลเลยเหรอ This is gonna be completely unnoted. Hyunmin has found so much space off of this. I mean, unless PRX just fully commits to this B hit, in which case you're running into the strong side of DRX. You're still going to have the fast rotations from Mako and Hyunmin. I mean, this has to just be an extremely clean execute for PRX, and you better hope that DRX's players don't find this timing on the list. Oh, there it is. Hyunmin able to find it. Spike now dropped, and that very much slows up the approach. Thorns as well going to be popped as something. It's a TP forward over towards Steps. No. Find that one free. Hey, low. As well as Bane himself a second. Heroics being put up from this guy. Spike starting off the round with basically no health. Spike now a world away here from Divide, completely, utterly surrounded. He tries to advance forward. The swing is going to be there, and Hyunmin will be the one to put him down. DRX find the pistol that they desperately needed. Yeah, that's a massive win for DRX. And it's all off the back of that early pressure that they're able to create with Hyunmin. Able to take so much space, find that pick. Wow, Bane on the fadeaway there. Finds 2. A little bit off the mark for the PRX players on some of those shots, but yeah, you can hear the sighs of relief here for DRX. They really needed to get things going in their favor. They were just blown out of the water in that first half, but now they've got an opportunity to maybe return the favor, just a sheriff for Divide. Otherwise, a couple Guardians. You got the Spectre, you got the Bulldog, you got the Marshall. All right, looking for a timing, but will end up getting taken down. Sheriff that he's usually so consistent with, not going to be doing well for him as Hyunmin quickly comes up with a 4K out in mid. What? Some clean taps แชมป์มาคงแบบว่า from the Guardian. DRX on themselves now a 2-0 start in the second คงไม่บอกว่าแช half. มป์ Now let's see if DRX is going to be able to diagnose and cure some of these mid pressure, these mid lurks that DRX has been able to prescribe for themselves, because you're going to have to start shutting that down if you're going to get any purchase into these attack-sided rounds. Okay, let's go. Eco, okay. Bonus, sure we get the bonus. That space early. No, just let his aim is insane, though. Forsaken control the extremities, control B main, A main, but really, some of the other players need to be working on this. Flashback loves this smoke position. So try to again. Pushing forward here into mid, spot on the Jing, but just can't line it up. Able to find a smattering of damage. She, of
course, can heal off. อุ้ยไม่โดนได้เหรอวะ Trying to scale forward, but again, สวยคม there is flashback. Take it down over at bench. Jing is just wrecking him. The game continues. Another kill. Bane now leading out the drone, trying to spot anything here in the mid. Just gets a glimpse of Forsaken. ไอ้เบย์สวัสดีครับเฮ้ย A world away, swing around the back. Quick peek there, but Frame does end up getting noted. And now you've got Jing in a punish position. Ready to shut him down on a re-entry. Because of the Device wall. ไม่นานนี้ไม่ค่อยหยิบเน้นหรอกเพราะว่า Two quick shots. Tucks back, Recon at the ready, dodges the paranoia. Swoops in. Nah. Tiny little lick of damage, but overwhelmed. Okay. Oh Overall, my will be God. overwhelmed, I should say. Still does give Mako and Hyunmin a potential opportunity to try to swing this one back. I'm not doubting it yet. 2-3 จีน What a transfer of momentum it would be if they're able to find this and get the bonus converted. Bring it to just a 3-round deficit. I'm going to be working against them a bit here, though. Only really have damage on ไม่อะ Divine. มุมเหลี่ยมมันเยอะครับแค่นั้นเลยมันเคลียร์ได้ไม่สุดครับเลดอะ Gets sent across. Players and both going to be connected upon as Mako scaling forward, able to find Divine to do it all himself. But we also get caught on the timing, trying to set up โอ้ for the defuse น่ากลัว smoke. น่ากลัวน่ากลัว Signal ทันไหมครับ find สบาย three. สวัสดีครับเบ PRX, น they สบายดีไหม suffer ครับ some ผม losses, but they managed to deny that ผม bonus คิดว่ามันมี conversion. ผลกระทบกับความมั่นใจของผมเพราะผมไม่ได้รู้สึกมั่นใจเหมือนกับที่เคยเป็นตอนอยู่บนเวทีผมรู้สึกกังวลนิดหน่อยเกี่ยวกับตัวเองและทีมผมคิดว่าตอนนี้ผมได้วอร์มอัพแล้วมาดูกันในวันพรุ่งนี้เอาไปเยอะที่ป่วยใช่ไหมเป็นไปได้ครับ Share of shots to boot in this round, but he's doing so much work on the Sova for DRX throughout this event. ผิดไหมนะกูบอกมึงตื่นไหมผิด Flashy as a Hyunmin or a flashback. เชื่อคนเยอะจัด He's still good for a few. It feels like he's always, there for the trades, โอ้ there โห for the setup with the util. 22-999ปะวะข้างล่างอ่ะ Man's just doing a nice job. If that op in แต้ม flashback ให้ดูหน่อย hands, แต้ม this จะ is หมุน where แด he บแดบ needs to อ๋อ get แดบ flashy. This is where he needs to find his impact. He's been so clean with this sniper the whole event throughout. Very large reason for why they've made it this far to begin with. Yep. He's been incredible. ตีนะ See what the setup is. สวยดิ Not gonna get เฮีย cleared ยู out. สแกนไม่โดน Sets up an ก่อนหน้า exit นี้ใคร path. ชนะครับก่อนหน้านี้ Go ahead and take NRG that. ครับ We'll jump back in towards Pizza. Just a matter here. Where PRX wants to go, but Hyunmin had swung out wide. Oh, the ว้า whip! nice shot Down, but flashback does get traded. The operator now on the floor. Crossfire attempt here from Bane, trying to refill that space. Does manage to find Divine, comes back around the corner. As Hyunmin quickly cleans up. ไอ้นี่มันคมไม่แชทกูบอกเลย Now just something here in mid. A 1v3 with the spike still dropped. Bane will swoop forward. Shot. Will be able to clean that one up. It's a tiny bit of damage, and gets timing here by freeing. Now down to 46. Frame just opting to back away. Mako now taking that space in mid. Going to keep this angle covered. Will be able to find the punish. Players left standing. That gets damn close. The operator to be recovered. DRX managing to fight back a bit more. Yeah, this is a really nice round from Hyunmin. Just found a great timing there as Jing was trying to do a little bit of mid exploration himself. Just gets shut right down, and Hyunmin. He's 3 kills away from tying Jing. That's crazy. He's just gone crazy. โหแบกเจอแบกว่ะแชทมึงว่าไงวะ Time out. Going to be taken by PRX. See what they want to think about. And that was brutal too. เฮียนมีดีโหด Jing having that res maybe for part of the rest of the round. แบกเจอแบก Something's going to have his ult though coming into this one. So I think this is a great time to take a timeout here as PRX. Really lean into the fact that you've got some opportunities here. Maybe change your destiny a bit, whether it be in this round or the next, depending on how you want to manage your economy here. I'm assuming this is going to be a bit of a save for PRX. But man, you'd love to get like a convergent pass or a Hunter's Fury out of DRX here. If you do go for the eco, ทำเอาเล่นเป็นไปเลยว่ะมึงหุบปากเอา then think about how you want to get value out of that dimensional drift, how you want to either just ignore mid because you want to turn up the tempo, just go for some big flashy executes, or เชียเท่ว่ะแชท getting เฮ้ย a little bit more เท่ว่ะกูเท่ some of that util battle with Bane, trying to make sure that you're identifying when and where the DRX players are stepping out. เฮ้ยไม่ Make ใช่ sure ใน you've กล้ามเหรอวะ got ทำไม short วะ A on คนเดิม lockdown, นะ so Hyunmin can't keep stepping out into the open and tearing your heads off. We're starting to get up to the pace that we were kind of expecting from the outset in this game. It was very slow to start with DRX. Widely just getting swatted aside by PRX.
ยังไง Starting to find their footing. We're starting to get more into that namesake Pacific gameplay here between these squads. PRX are going to be able to work some thrifty magic. ไอเราไม่มีปืนอะดิแชท Bring that gap just a bit closer. Yeah, just making sure they've got results ready for the next round. Who knows? Maybe even this round if things start to go their way a bit. Like getting one away from the Steel Garden for Devi. Quick rotate over to the other side. A smoke there to back Hyunmin off that tree. That's a nice little adjustment. Mako here for the moment. He's going to tuck into wine. ถ้าเราวิ่งเอเนี่ยจะสวย Have to anticipate this. You know that Mako loves this โอ้ spot. เขาพร้อมว่ะเขาพร้อมว่ะ I'm not sure where that went, but it wasn't onto Mako. Might have been close, but things quiet here for now. They pinged it. Maybe waiting for Devi to try to make some noise, draw some attention back across the opposite side of the map. Drop down. Going to be heard. Paranoia at the ready. Now sent the swing coming through. Hyunmin quickly collecting the two in front of him. And there's the third. Fourth now to fall. And Hyunmin is going to be hunting for an ace. Flashback, however, will take it away. But DRX get themselves a flawless round win. ไม่เป็นไรถือว่าอีโก้แล้วได้ติสว่าเข้ามา Yeah, just a nice setup ตาม here. คำกูไว้ฟนาติกแชมป์หมอดี PRX knows what's coming at them. They still can't stop it. And that saturate from Hyunmin, so oppressive. With this last kill, he overtakes Jake. He's now 23 and 11. He has somehow slingshotted his way to the top of the standings. I didn't think that was going to be possible in this map. มานี่แหละ He was just going to run away with it. But Hyunmin really standing tall now. Flashback going to be the one at short this time. Again, pings awareness from PRX. Looks like they're going to try that same dimensional drift that we saw Flashback do in the previous half. Got the TP set up there at the top of the stairs in mid. Here we go. วิ่งช็อตครับ Crashing calls in the mid. I don't know if he saw him. I'm not sure if he turned back either. I think he saw him there, though. เมื่อกี้น่าเจอละ Taken by Flashback, repositioning. Entry now into the side coming through, and Jing is going to be caught. Flashback able to find Forsaken. The conversion paths now as well to lock up the front of sight. Something stuck behind the other side of the stage wall is able to find one, but Divine needing to steady that spray. Just cannot do it fast enough. Now a hinder out onto the two players, and PRX been held at bay. Drone to spot. You see one. Very much guess that the other's going to be there to follow. Oh my. DRX is really doing it. They just can't even get out of wine. No, they're stuck. Another smoke. Cycle forward. Something does manage to find one. They have the Two, spike in two, hand. It's an opportunity to try to play this one out, but it's a lot of weight here onto the shoulders of Batman. They have enough time, I think. Spitting a recon that's not going to be coming. They actually might get the plant down here. They finally get Thorn's timing, though. That would just be something dead on the floor. Starting to understand now, so Thorn's one going to be popped. ทำจริงเล่นเหรอแปะ Swing around the back, catching a glimpse. Spike now being committed to just here at the bottom of the back stairs. PRX an opportunity. Try to bail themselves out. Swing this round. It feels like they have no right to do so. ขอซัมติงเอาให้หน่อยดิ The door ready to come through. Something basically needing to hit a headshot to have any chance to really impact the round from here. Spot on the one. Has to back away, but this is already decent time buying. There's Mako. Dealt with something, finding one, but eventually will just get overwhelmed. Unable to find that opening kill, so the fuse is going to be passed over to freeing to try to get that next Steel Garden online. เริ่มโดนล่ารอยยิ้มเลยอ่ะ Just 2 rounds away from tying this up. And this is a massive round for DRX in multiple ways. You get the dimensional drift out of something, and you put the economy on the back foot again for PRX. This defender's side has been incredible, and PRX, just like DRX on the other side of the coin, is struggling to find answers, struggling to find any kind of footing. ฝากแม่ซื้อข้าวบอกอยากกินอะไรง่ายๆนุ่มๆแม่ถามฟนาติกไหม half armors, a regen shield, and a couple ults. That Steel แม่ถามว่า Garden ฟนาติก has ไหม to be impactful here. He's playing a little bit safe early. Actually going to be the outlaw for Flashback, recognizing the economic situation that PRX would be in. That's even more dangerous than an operator in most ways. Just really
Trying to set up for this mid control, but มันดูบุกยากจังวะแชท good setup initially. ภาพจำยังชัดเจนเหรอ Able to get a spot on the two. As Forsaken does face forward into it. Approaching the market. Getting ever closer. Just Hyunmin around this corner. พี่จ๊าพี่จะลงชื่อเข้าใช้ใน Microsoft Word ของ Windows ไหมน่าจะไม่นะ Will be cleared. The back of that swing. โดนวอล Find the catch here onto Hyunmin. It's a nice beta utility though. วางเป้ารอไว้วางเป้ารอไว้เดี๋ยวมันก็ปาดเลย He wants it. Signs to back away. Something just trying to draw attention at this point, but loses his life instead as Mako finds the timing on a Forsaken. Paranoia immediately sent over towards Tree. PRX are very much boxed in. เสมอแล้วนะเว้ย Making way forward, the spike now being taken over towards window. Hyunmin's right here at the ready, but it's gonna be freeing on the flank. The gun's down too. This is over. No opportunity for Patman to find any kind of value. It's a flawless round, another for DRX, as they are just one away from tying this up. What a comeback that they're running. This is a huge win for Hyunmin, up to 24 and 12. อะไรที่เป็นของ Microsoft พี่จ๊าไม่ใช้เลยหรอไม่ครับ Absolutely on one, freeing with another great timing to backstab the PRX players. And oh boy, we have got a match on our hands. And it is going to be the second time out from PRX to try to get this figured out. I don't think Alex is going to be popping off anymore. I imagine. No, certainly not. Yeah, poor Bach in there is feeling the pain. เอาละใครมาอีกรอบครับแชทมึงว่าไงวะว่าไม่ไหวหรอไปดีวะ3 ราวอะ3 ราวเอาให้หน่อยดีใช่ป่ะ3 ราวเอง From a 9 and 3 half, now just finding one from on your attacking side. เฮียมา PRX have just been working a master ใช่ครับ class เข้า with มานะ this defense. ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะทุกคนช่วยกันนิดนึงมาช่วยในการเปิดการมองเห็นนะทุกคน Hyunmin 8 during the break. เร็วกดหน่อยเร็ว He had maybe some kind of snack in between on the halftime, and he has just been absolutely killer. ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับ Nothing else needs to be said. He's been so impactful, especially when he's been controlling some of those, you know. รอดูไทม์เอาท์นี้ power pod มายังไง For PRX, whether it be in market, power pod whether นี่ it ปิด be in เกมหรือ short เปล่า A. He's been so impactful at locking down that extra angle that PRX would love to create. หมูกูจะระ Instead, เบิด he's ละ been the guy just there. He has always stood tall. This is something that really impressed me with DRX against MIBR was their ability to take contact fights. เอามีแจกไอจีได้ They เย were อะช่วง so นี้เอา clean in เฮีย those situations. They're showing you again. มาเราอีโคไม่เป็นไรอีโค They've ช still นะ got ได้ it in 'em, even เดี๋ยวไว after เมีย a นติ rough start. You never even got into the Steel Garden for Divide. The whole คม round แต่ just พี่จ๊าคมกว่าปะ unraveled. โอ้โหไม่เลยครับพี่จ๊าดิโมงเลยอะ That's brutal for PRX. Now 3 ults, 2. Just a charge away from Patman and something. Have the full stacked deck. Early pop of the wall here. B main, Hyunmin wanting to keep Divide's attention trained. โอ้โหไม่คือดูถ้าเราดู DRX นะ Having a bit of a rough go of it. DRX ไม่มีคำว่า Controlling that B ตัว main ฟรีอะ space. This is หมายความว่าไง Oh my god! เจอแล้วก็ได้เฮีย Well, he heard you talking smack, and there you go. เจออะไรก็ได้ Claps back, a massive shot. เย็ดเค Unc must have heard me down there. ใครอย่างเวอร์เฮีย Flashback on the floor. He's ไป psyched วาร์ป out. จริงเหรอ Primed here for the taking. Mako into the corner, however, goes unread. Is able to find one. As Forsaken will fall, and Hyunmin swings around the back of Jen. Shorty in hand to find something. The spike in hand here for Jing. They're very much being contained back. As the smoke gets cycled forward, there's still that Vice util just in front. แต่เอาจริงๆอะ DRX มันไม่ใช่ตัวที่แบบโอเวอร์ฮีทครับ This is even more painful. มันไม่มีหรอกดูมันเล่นกันดีแต่ละตัวเนี่ยเขาเล่นเซฟ 20 เว้ย seconds though. DRX is reading it. Gunman starting to try to get the approach. Patman watching for this. And there's a shot. There's a spike on the floor, and there is the round done and dusted. A great shot for Divide, but just not enough of an opener to really make a go of this one to try to pull off a thrifty. No survivors. จะพูดแล้วเนี่ยพูดแล้วมันยิงเลยอ่ะดูดิ DRX พูดปุ๊บยิงปั๊บเลย This is just awesome from Mako. Taking that off angle initially, throws the paranoia out. He quick to dive in with the shorty. And then you've got the Vice wall there. พี่รู้ไหมจริงๆดาวายบอกอเล็กให้หาคนแทนด้วยเพราะว่าปวดข้อมือมันอักเสบน่าจะแบบแข่งมานานครับเป็นไม่ได้ single alt close to a few for DRX ก็ต้องดูว่ารักษาได้ one หรื away อเปล่า from flashbacks, one away from freeings. DRX นี่กูเจอ DRX ว่ากูบอกกูชม DRX ดีป่าวะ crazy. He was so sharp to start. 5 ultimates. This has to be the round to try to break away.
Even then, a full commitment of all 5 just to get 1 round. It's still a bad feeling for PRX. DRX มันเล่นโคตรดีโคตรโหดโคตร Clear the shot. The death. Patman now dead on the floor. Something pushing forward, exiting out of the dimensional drift. The saturate going to be connecting, and it's perfectly timed as Hyunmin swoops around the back of box. Finds the kill there. Jing finally able to break the dry spell. Just managed to find a kill here. It's the operator down, but freeing. Still able to find more to buy. Eliminated. Jing still fighting back. Comes up with a third. JJ the goal. Suddenly the player advantage. JJ the goal. What did Jing just do? Weapons to be recovered. Bane and Mako to try to see if they can somehow reverse their fortunes here in this round. Start off looking so damn good for them. This almost feels unfair. Mako on the approach here, able to find cover going up. Spot on 1. Paranoia still at the ready, fakes the TP forward. Paranoia going to be sent. Gets the connection there on the Jing, who does manage to just bound away. Mako able to find one transfer. Forsaken and Jing do survive, and Paper Rex. They finally fight back. Just the most Paper Rex stuff you're ever going to see. It looks like the round's just over, and right as the steel garden is popping, Jing's like, nah, I'm going to swing. And he gets 2, and then has the red. เขาส่องอะไรอะแชท He heard you talking, I guess. Yeah, must have. Woke him up. Did take 3 ultimates there from the side of Paper X, but still do have some critical ones. Forsaken potentially. เอาหน่อยเธอพี่ชายเจ้าดิครับไม่สั่น From the shadows is flashback. Flash off the angle and eating damage, peeking back in, gets punished, and that is a monstrous kill to be found by something. Great setup there from Paper X, using that flash to keep pushing space. Another. Just run them down 1 by 1. Kidman frantically trying to make his way closer towards this B site where you've got freeing forward in main. Ooh, locks on for a headshot. This guy is so good. So that's going to be the cancellation of the ult. Still freeing. Widely alone here on the site, trying to get the spot on the Jing, who's boosted up top of the wall. Mako managed to force him down, but Mako again, finding a timing for Forsaken does fall. เล่นโคตรดีอะกูบอกเลย 3v3. แม่งเดินมันรู้ว่าเจสันเล่นเลยอะมาโกบอกกูเอาเจสันก่อนเลยอะ Trying to join in with his players as the approach comes through, sliding it down the side. Shock dart into the corner, but free, holding his own. Instant with the headshot, just a hair off from being able to find Jing and Divine. Wins this fight versus Gentleman. Suddenly it's Mako to try to clutch it. 1 smoke, still a paranoia. Both players playing back sight. เนี่ยอันเนี้ย There's anybody who can do it. It's this guy right มา here. โกเนี่ยมันของก็เยอะนะกลัวนะมาโกมันตัวโหดใช่ไหมเขาเรียกว่าลาดบอสฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆทุกคนตัวตึงตัวโหดตัวอันตรายครับใช่ป่ะมาโกสุดหล่อ Nothing spotted quite just yet. Should know that they're both going to be playing here at boats, but the time is starting to work against them. Paranoia going to be sent TPs over into the corner. มาโกคม with a swing. Cannot find it. Jing will be able to hold his own as Paper Rex make their way up to map point, 1 away from taking down DRX's map pick. Gotta be a confidence booster here for something in this round. That player who you're looking to get those entry frags, to get those first kills, is able to find 2 to break things open, and it's got him on his feet. Paper Rex 1 away from taking their opponent's map pick. Heading on over to Lotus with that advantage. Patman sitting on a Hunter's Fury, Convergent Paths, and Dimensional Drift for DRX. So some really big tools here to stop this run. ผมว่าจะไม่พรสวรรค์หรอ But Paper X now looking to make some contact fights, looking to punish flashback ขบวน early. วาจาที่ถึงวาจาคำสาป That smoke again, and Hyunmin wins another. อะไรยังไม่พูดเลยเหี้ย So snappy with it. Quickly finds the kill, refracts back out to safety. Something trying to take that space, but the spike still going to be dropped here. Paper Rex will recover that as Forsaken pushes over. The clear of the clone. Something saturated. Flashback, trying to find it, but find Forsaken instead. Once again, the spike now down on the floor. Something dead to buy. Gone. Patman frantically scrambling to try to get his way over to mid, but there's so many players from DRX. Would have to be an ace clutch. That's the first step. There's the second. He's looking for the third. Flashback will shut him down.
12 to 11. DRX one away from sending this into overtime. I mean, again, this angle just isn't accounted for by PaperX, and then they forget about flashback and mid. It's like some of the lessons they maybe had learned in the early part of this half are starting to float away from the PaperX players' brains. โอ้DRX อันติโคตรเยอะไอ้เหี้ยDRX โคตรจัดอะมีอันติโคตรเยอะDRX อะเอาดีเฮ้ยมีเก้าต้นเลยเหรอเพื่อนเก่งจังวะดูลิ้นด้วยเลยมึงอะเก่งไปเพื่อนเก่งไปPaperX โอ้ทีมDRX เขาละเอียดเนาะละเอียดทีมโหดอะ It's a little bit of damage from the shock dart, but nothing severe. Already called a pivot's being made. He's trying to contest this wall. ของจริงอะ But instead, they're just DRX นะ like what they see. Maybe they heard ทีม the สี wall ฟ้า over สุด by โหด A. Wall at 8 does get popped as the Euroclone goes through. Who the best team now in Korea แบบ DRX ครับนะครับเขาได้นามนี้มานะ Watch, but drone going forward into main should tell them it's really going to be anybody home on that side of the map. Freeing now. Once again, has to try to hold the site. อันนี้ตัวโฮไซต์ตัวตึงเลยอันนี้ตัวโฮไซต์ตัวตึงเลยอันนี้ตัวโฮไซต์ตัวตึงเลย Over the top now, dead. Freeing, able to find that one as Bane with the Hunter's Fury takes down something. Flashback will fall. Forsaken tucked into the corner here. โอ้DRX ครับอันติเยอะนะเขากดมาหมดเลยครับDRX นะ Will be able to get a connection on the Bane, but it's not going to be the kill. Player advantage for the moment here in the hands of DRX. Thrown out over the top, able to get a spot there, a glimpse onto Hyunmin, but Freeing still holding the close angles. Forsaken is trying to scale forward, but he cannot, just does not have the weaponry. Savai now, the 1v3, paranoid into the corner of the spike, dropped to the floor in front of him. 30 seconds left. Tries to recover it and gets spammed down so very low. And what more can he do? Marco is already sprinting over in case he tries to make his way over to the A site, but I just don't think he has the time for anything. No. This is effectively a KD play. กูชมกันแล้วไม่ชมกันแล้วกูเงียบกันแล้วไม่เงียบกันแล้ว Full send it across the map. 10 seconds left. Makes his way through. Taps the door. A second to go. Mako will be there. No! But he's already won the round. He stopped him from planting. It's a clean shot from Divai, but to no avail. Get ready, because we're going to overtime. Crazy stuff from both teams. Both going 9-3 on their defender side to send it into OT. And so far, Hyunmin already up to 30, Jing at 27. Who is going to be the one to break? Who is going to be able to get that attacker side win first? That seems to be where you would think things can turn around. DRX is insane. They're good, bro. Phenomenal stuff from Hyunmin and Freeing. The push and pull on site there, so good. Great Hunter's Fury from Bane on the timing. It just completely smothers PaperX out. What's up? Who maybe have not watched Valorant. Maybe this is the first time that you're really tuning in and checking out the game. Just wanted to let you know, this is the potential for the entertainment. Oh yeah. Don't take the first series. You know, that was boring. That was just slop. This is peak. วันนี้ที่หิ้วไข่พะโล้ไปให้ได้ไหมครับพี่จักร We've come to พักไป expect เลยไข่ from พะ these โล้ two teams when they square up against each other. Seems like it's always hard fought, tooth and nail. Trying to push through towards Device util here. Hyunmin up and over. เซิร์ฟ YouTube มันอาจจะหน่วงนะทุกคนลองกดพอนก่อนนิดนึงนะ Just pacing. Gotta wait here though. You want to overcommit is something. Gotta look for your timing. DRX is taking a pause right underneath the market. This is tricky. Door closed. Have to be broken now. Ching able to find one before getting traded back. Flashback does eat a good amount of damage, though, down to 44. Mako wary of a flank that is not coming through, but PaperX have their ducks in a row. Everybody pretty much in position. It's just Forsaken playing offside here for the moment. 30 seconds left. Oh, fuck. Just trying to slow up the approach. Just trying to force them away. Fine, striking from backside, able to find one. 20 seconds remaining, so counter swing over to A. Not really going to be possible from here. They just have to try to press on and be able to punch their way through this site. They managed to do so. DRX might be feeling like this round got away from him, and it certainly has. PaperX find the opener here in overtime. Map point. Now back in their pocket. This whole thing is on a knife's edge, and DRX kind of realizes that they're in a tricky position. So they call for this pause mid-round. Felt like I was watching an America's team here for a moment, just getting that space and then
kind of talking things ฟอร์ม out, ดรอปสวย waiting it จัด through. ปีนขอบ PaperX คุณนะเพื่อน giving them เก่ง the มาก respect, giving them a little bit of that extra timing, but I like the decisions from both teams. Just it came down to some of those individual plays, individual moments, but the spike gets โค้ง caught นักแข่งไปไหน by บางที Ali. มันบั๊กครับเขากำลังแก้อยู่เลย Again. So push further forward, some spam from PaperX to see if they can suss him out. เฮ้ย Come in. That push, but into the clone flash at the same time, able to find a buy, pushing in from Kyle's side. Gunman steadying the spray. Find something as well. DRX in here with a player advantage before the trade can come through. Freeing, pushing forward. He's still so crisp. Immediately shuts down Forsaken. Jing is dead, and now it's just Batman once more. A shot on the Bane to take him low. But it looks like this is far from over. Flashback has him contained, and Batman has no more bullets. A 3K, 13-13. We keep going. กูจะกั้นหายใจจอไปเลยชนะแบบนี้ Just again, sharp shooting here from DRX. Every time somebody's walking into crosshairs, they're popping heads. I mean, Hyunmin there, a little bit labored on the spray, but got the job done anyway. Flashback. He's been so on point. Continues to just be phenomenal in contact, even though this map hasn't been the best for him. It's going to be a timeout. DRX. It's a DRX, yeah, you're right. Really want to talk about this attacker side. Really want to get this one to go. You have so much faith in your defender side. It's a good opportunity here for Termi and Glow to get involved. ทุกคนจะ800 ไลน์แล้วทุกคนมากดกันเลยเร็ว50 คน 50 คน Do they have one of those classic DRX เรามี 4,000 กว่าคนใน YouTube อะ They're going to be able to dial in. มีเป่าแต่แบบเซียนไหมไม่มีครับ After one of their timeouts earlier, they came in and they just had a pacey play set up, and it worked a treat. It got them one of their rounds. ใครเสียไทม์เอาก่อนแพ้ I'm kind of thinking and expecting here as PaperX is that there's a set play coming at you. How are you going to have your protocols in place to react to that? Again, both teams have been incredible on their defender side. I think you start to worry a bit as PaperX that this double duelist. There's an opportunity here for DRX to capitalize, turn the map on its head. มาเอาหน่อยทำได้ต่างคนต่างรับกันกิ่ง DRX over that hurdle, one step closer, trying to close this. โห28 ตัวกับ32 ตัวแชท Time's going on. วันรับปริญญาผมเอาโรตีไปฝากพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่ให้น้องเองน้องไม่ต้องเอามาหรอก Oh, it's just been incredible to watch both พี่ teams ว่า fight. ที่ไปเชียร์กันนี่เรียกว่าเราทุกคนไหมพี่ว่าไหม So อาจ understanding จะเคย of เล่น each นานแล้ว other. จนแบบไม่เล่นแล้วแต่ก็ยังดูอยู่อ่ะงงไหม Smoke there. Something curious if there was going to be a push, trying to bait a response. Oh, Mako wins a big one against Forsaken. Should have been favored there every single time, but Mako managing to dodge the bullets, plot armor. Engaged. Sunman right there alongside him. He's able to cut down Jing. So far, things looking good for DRX to get the timeout conversion. Spike now being scooped up here into the hands of Bane. Taking it forward, it's just Patman. Tucked behind the box at Heaven. Patman, he could get 2 kills before he goes down on A site. 2 kills. There might be a chance. Something on the prowl, ready to swing this corner. About to be face to face. Spring loses his. The flashback is there. That second layer. Patman looking for that second kill, but Mako denies it. Spike now to be planted into Dubai, needing to do it all. A 1v3 or DRX gains the lead and gets up to map point. Oh, even Mako has his ult to situate himself into wine. Just make this unbelievably difficult for Dubai. แต่ว่าเอาได้นี่โคตรตึงเลยนะเว้ยเอาได้ Flashback still has a couple flashes. Should be a sealed round. Dubai has something to say about it. He's done so many wonders for his team in the past. This one though, 3 kills with the time, the clock against him. Hyunmin will be able to go ahead and put him down. DRX now up to map point. This is fuck no. Question is, does PaperX call a timeout of their own? Do they invest everything?
I think you have to. I think you really have to as Paper Rex. And this round isn't anything fancy from DRX. They're just patient. It's just Mako winning a couple big battles there. Winning an individual fight against Forsaken. And then just anticipating that maybe someone's going to pop through that smoke behind him, try to catch him off guard. You know, Jing goes for the big play. Yeah. I get it. He's got to be feeling confident. เขาจ้างมึงมาเท่าไหร่เนี่ยเพื่อน เขาจ้างมึงมาเท่าไหร่วะแชทไอ้สัตว์ Testing เหี้ย Mako like that. ของจริง There's few that are going to make him look foolish in that situation. จะดื่มอะไรจะดื่มชาร้อนครับ กลับบ้านเกาหลีพร้อมล้างจานป๊อกบอกเฮียให้เธอ For มี both of เพราะ these อะไรถึง teams, ต้อง Paper ล้างจาน Rex ไม่หรอ เพราะอะไร feeling like they got robbed in broad daylight. They end up losing this map 9-3 half, getting up to 12. ถ้ายังไม่เลือกอีกมึงจะโดนกูเอา Opponent's map pick is going to be a brutal loss if they can't recover it here. เกมแรกแชทยังไม่จบดูไปเล็กดูให้จบดูว่าเราดูให้จบครับผมอีลาบุรีขับแล้วไม่โดน2 ชั่วโมงเดี๋ยวไปหาคำจัดเอาดีวิใครไปนะครับดูแลตัวเองด้วยนะเฮ้ยมันมีแบบกระพริบกระพริบกระพริบด้วยว่ะแชทเยี่ยโคตรเท่ What Paper Rex wants to do out of this timeout is stacking up a few extra players over towards B to maybe help out Divide, looking to try to overwhelm, whether that be freeing or flashback. Small position as usual though from Divide. This is just mid-pressure. Gunman at least backed off. And he just doubles down. Just went crazy. Gets two. Didn't even see it. Divide finally gets involved. It's already far too late. ใช่อันเดียวกันนี่หว่าฉันลืมตอนญี่ปุ่นก็มี collect a kill here onto something. Immediately cuts back behind generator. Forsaken. Quick peek forward. Does manage to pop this wall. คนที่5วันแท็บสิมีหน่อยได้ Skirting closer. Entering into B main, but freeing dialed in on the angle. Market door already shut. DRX very much trying to limit the options here. Paper Rex is freeing. เอาได้ปะ To be alive. Oh, they gotta figure out a way. Get onto this site. ถ้าเราลุมมันได้อะ Nothing but watching. Divide trying to open the door here for something. Now Vane's attention goes forward. Something pressuring forward. They can get freeing out of the equation. There's a chance. Huh? Able to find something in freeing. Still here, does get timing. Forsaken able to take him down, but as he goes trying to bound forward into the smoke. Just ends up losing his life. Mako and Bane out. The 2v1, they have the timing. They have the map. 15-13, DRX. Run it back, take it to overtime. And they claim victory on their pick of ascent. Oh, what a comeback here for DRX. An incredible map between these two squads that know each other so very much. Let's just hope that Lotus delivers in the same way. กูอยากรู้ว่าเบย์ยิงหลังซัมติงได้ไงวะมีรีเพย์ปะ Got the new iPhone 17 Pro and Verizon picked up the tab. No way. โอ้กดไปมีคนล็อกสแกนหรอไม่รู้ว่ะอาจจะสแกนทะลุสโมกหรือแบบสแปมฟันหนูมันจะหลุดบอกให้มันหลุดเร็วหน่อยเหรอขอให้ฟันพี่ไม่หลุดเร็วๆนะนี่ก็อยากรู้เลยว่ะโอ้แชทมึงว่าไงวะขอบคุณครับแคทเปอร์ไม่น่าโดนสแกนมั้งน่าสแปมทะลุสโมกไปงั้นนะเฟิร์สคิวไป7เดทไป1อันนี้ก็เวิร์มเหมือนกันนะเล่นเศษอะแต่บวก10อะแพ้แล้วกลับบ้านเลยไหมครับกลับบ้านเลยครับกลับบ้านเลยรอบนี้รีใหม่เหรอเอาอันนี้มันยังไม่อัปเดตหรอโอ้ my god 30-69โอ้โหโทษที36ตัวเฮดช็อต 40%
เย็ดเคมันบ้าไปวะ holy fuck สายบนนำเขาไป93โดนคอมพิวเตอร์เราได้โบนัสหลังจากนั้นโดนไป5 ตาติดfuck แมปต่อไปเลยครับโลตัสครับแมปต่อไปเป็นปเล็กเรื่องมาแชทว่าไงวะกูกลัวโดนแก้มากเลยวะมันโอ้โหกูแบบอาจจะคิดว่าแบบ DRX มันพร้อมแก้วะฟรีเฮดช็อต22%มันเล่นดีกับทุกคนเลยทีนะใช่19ตัวเฮดช็อต62%อ่ะมึงบ้าจัดนะขออนุญาตเปิดต่อกันนะเป็นเลข DRX ยินดีด้วยครับพี่จัสเรียนจบแล้วจากโน้ตปี 1มหิดลเหมือนกันวันรับจะได้เจอพี่จัสไหมครับผมไปเล่นดนตรีเปิดงานผมอยู่ MS โอ้ยขอบคุณครับน้องชายวันพี่จัดไปวันที่7นะเป็นวันซ้อมที่พี่จัดไปเราเล่นวันไหนครับเนี่ยเตะขอบคุณครับผมพี่จัดไปวันที่7ส่วนวันที่9ไปรับจริงๆ7คือซ้อมอ่ะเราเล่นวันไหนครับไว้เผื่อได้เจอกัน8 รอบที่ตายตรงมิด1-2 คนตลอดจากช็อต8 รอบที่ไม่มีกำแพงเศษไปกั้นช็อตเลยเมื่อจะเข้าไปตัดให้ได้เปรียบคือไม่คุยกันหรอว่าตัดแฟลตแบ็กหน้ามิดแล้วกำลังช็อตไม่มีเลยหนักไปปะวะคือคิดว่ามันว้าไปแล้วไงมันว้าไปเสร็จแล้วมันทำที่อะไรมันเดินกลับมาเฮียเนี่ยมันเล่นอย่างนั้นมันก็แบบไม่ได้ล็อกรอบ2ซ้อมใครจัดไม่อัธพาลจากไม้ซ้อมรับปริญญาเฮียว่าโลตัสใครอ๋อโหเฮียว่าโลตัสน่าสูสีมันเกมนี้ว่ะเพื่อใจเลยแม่งน่าจะเอาเลี้ยงอยู่บราเธอร์แผนหลุดมาแล้วครับพี่จะสแนปหน้าเจสันกดโคลบชิวๆครับถึงตายก่อนก็สโมกได้เอาดีน้องโลตัสจับครบจะเล่นมหาลัยอะไรครับไม่โดนครับผมเล่นวันที่90ครับเราจะพิจารณาครับจ้าไปครับเต้จะวันที่9จัดปะผมขอเอาแท่งหอไอเฟลของผมทะลุรูอนาคตเซนกับทารอนของพี่ได้ไหมถ้าสงสัยว่าทำไมเพราะมันมืดมนดูมันพูดดูบอกมันบอกพวกกูมันมนวันดีเพื่อนรักวันดีเพื่อนรักโปเกมอนนี้สบายดีไหมครับเวลแล 2.0 จะว่าไงน่าเบื่อแชทคือเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวนะผมขอพยายามแบบว่าเริ่มเขียนลายเซ็นก่อนได้ปะผมต้องลองฝึกลายเซ็นไว้หน่อยจะได้ซ้อมแบบว่าซ้อมเซ็นไปดีไอหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลยพี่จัดอุ้ยดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมทานยาด้วยนะกลับบ้านดีๆนะครับผมมีแฟนมีตไหมหรอก็ตามงานเจอกันได้เลย Defense side was beautiful from you guys. ไหนเธอมีจะพูดอะไรไหนเอาเป็นพยาบาลอ๋อพักผ่อนนะ So since it's your comp, what makes your comp so good on that defense? 일단 DRX가 어센트에서 잘하는 건 모두가 다 알고 있고 오늘 투 타격 조합이 수비에서 강점을 좀 빛낸 순간이 많이 보였는데 오늘 역전도 성공한 만큼 이 투 타격 조합의 수비 강점 핵심이 뭘까요? 투타격의 수비 좀 장점은 수비를 좀 수비답지 않게 공격적으로 할 수 있는 장점이 있는 것 같고요. 사실 오늘 어센트를 이기게 수 있었던 거는 말도 안 되는 퍼포먼스를 보여주면서 저희가 좀 뒷심이 생기면서 분위기를 탔던 것 같습니다. I guess one of the best strengths of this comp is that you can play defense in an aggressive non-defense like way. And I think the comeback on Ascent was actually possible because Hyunmin showed up for the team and he played his game, and we could take that win today. Well, thank you very much, Bella. Thank you, Tammy. Good luck. All right, well then I guess offense is the best defense. That's what it seems like here, and it works out beautifully
for DRX as they dig deep. หนูไม่กล้าดูแล้วเจ้ยเราต้องเชื่อมั่นดิว่าแชทใช่ป่ะ Let's go ahead and take a gander though at our HyperX reflex moment to kind of reflect on what we saw เราต้องเชื่อมั่น in that game because there were some great moments, but for PaperX and for DRX, but one player in particular in the early goings was actually having a NRG field day out there. รอ Now, บสุดท้าย granted, this was a เห็น big คลิป moment จัด for เห็นจัดใน PaperX. คลิปฟุตบอลเราไปทำอะไรครับบาสครับบาสไม่ใช่ฟุตบอลครับ Win. I think it illustrates just how มีไฮไลท์มัน difficult มี this ลาว game เท้า was ไม่ really มี on ว่ะ both sides of the field here on that defensive side. Yes, because Jing on that defense was on a different level. ต้องเชื่อมั่น I was จริง telling you that to me is a way of measuring ราชา what kind of สองดาว PaperX we are going to get. And time again, even in this amazing crazy round, PaperX was ready for everything special. Yeah, PaperX had such a good lead to start their defensive side. They were always King especially getting very aggressive. อันดับไปน้องชาย Over towards เยี่ยมมุมมองสกูบ้าแชทมึงว่าไงวะ He got so many picks doing that. It was so disruptive to a DRX who loves to run their set execs out of his mouth. And the retakes look good as well. But once we actually swapped sides, this was such a completely different story. It was a DRX who looked so comfortable there. ใช่เลยสัตว์ All the way back. America's We were back seeing some big performances there from Hyunmin as well. I mean, everyone in DRX had a moment, Bea, but Yes. Hyunmin really was something else. I think we just heard it crazy, from bro. Coach Termi. เยี่ยมไม่หนักกว่าราชาตาเดียวของพวกกู equal rounds. There was, of course, a lot แต่ of พวกกูยังเห็นค negative รึ่ง side จอ of นะไหม in this half. ไอ้ยี่นี่ไม่เห็น But ครึ่ง to จอเลย me, ว่ะ these are the ones that give you the confidence back of ห having นัก a ไป first หนัก half ไป where you do not find the impact, you do not find the openers. The Mosquito is Anti just flash not take is fighting. crazy, bro. And in this one, with all of this set place for him to succeed, different DRX. I like how willing เท they นก็ were ไม่ to ฝรั่งเศสใช่เทน poke FNC at different parts of the map. ผลิตด้วยมั้ง Try and pressure onto Divide, pressure onto Jing. Find that part of the map where PaperX is just leaving like a bit of ice util or nothing at เบล all. วีมุมมองของใครฮะ Just ของสกูบ้า absolutely decimate that area. You see the stats for Hyunmin to end this game. 36 มีช่วงหนึ่งมุมมองกูว่าเป็นอย่างนั้นเหรอ That เห็น is ยังไงวะกู outrageous. ถามจ He ริง needed to step up. He's done กูอยาก it. รู้เลย Now DRX up in the series. Yeah, now, when you needed a hero in that moment, it was Hyunmin. He was there ดี for นะ the ดีนะ team, ไว้ยังเหลือ and ตา he ข้างเดียว bombed จ on ริง แล้วจัดไม่ไปจัดต้องไปสั่งแม่เป็นข่าวเลยไอ้เย้อุ้ยขอดูสัมภาษณ์คนเล็กก่อน To their new Yoruwele. What do you think about that comp on Lotus? I think that it's a little bit harder for Hyunmin to hit very good set rates. So we might have an easier time, you know, it's a bigger map. It's not so it's harder for us to run into him. He's on fire right now. Well, I hope you find the counter. Thank you very much and good luck. คุณคิดว่าคอมของ DRX ในแมปโลตัสก็เวเลของฮิวมินอาจจะไม่ได้โชว์พลังขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาน่าจะปาสโลไม่ค่อยโดนเพราะแมปมันใหญ่ครับแมปมันกว้างไปยากแล้วก็เราอาจจะหนีเขาได้เยอะนะครับก็หวังว่าจะหนีเขาได้เพราะตอนนี้เขาออนไฟมาก They can work it in many different ways, and if I can't see, they can't see type shit. I think this is one of his best maps. I do think you have to prove that your Lotus Yeah, is good but for DRX and you're going to continue on into this competition. You have to play a best of 5 tomorrow if you win. You win that, you have to play another best of 5 with a 2-ban disadvantage. So my hope is that during the 3 days off, they put some real attention on their Lotus, knowing that they would have to play it today into PaperX and can come in with some slight tweaks, some changes. ไม่แล้วมุมมองกูจะ Not เป็นยังไง necessarily the composition, ถ้าคน but อื่ in นผม their บางมุมมองกู approach จะเป็น to ยังไง try วะ and come out on top today. Well, here goes your agent select here. Nothing is out, or rather sticking out here. So we're going to get pretty much the box standard, Bea. This is a massive opportunity though for PaperX, up 1-0 in this series. Yeah, absolutely. I think that for a PaperX, I still look at something. I need to see the operator that we were seeing at the beginning of the tournament. Same goes for flashback a little bit. We were speaking about the aggression and whatnot, but I think the PaperX was very prepared for that. I wonder what the case is going to be in Lotus. Yeah, the change though is that they are playing the double duels. That's the ได้สิครับสิขาเราไปซื้อ DI ดีกว่าเว้ยของเราก็สวยนะท่านลีเขาเป็นใครล่ะครับพี่จันท่านลีเขาเป็นอดีตโปรเพลเยอร์ CSGO ครับและหนึ่งในโหดที่สุดใน CSGO IGL แล้วก็ผันตัวมาเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็สตรีม CS แล้วก็มาสตรีมมาโลครับ A welcome change without a doubt. Who's going to survive the Pacific Thunderdome? Let's send it back over to Achilles and Paper Thin to kick off Mat 2. Don't mind if we do, but yeah, this
pivot here from DRX to go back to the raise. ไม่เอาโยรู้ A bit of a เวเล head แล้วว่ะ scratcher, but maybe something that ends up catching PaperX off guard. แล้วคนชื่อ JJaz เป็นใครครับ just heard อันนี้ Alex หัวตัว talk ครับ about it in the interview เชี่ยส with นามเทพ Yinsu แบบว่า that they're worried about the waylay and this is going to be kind of confusing. I mean, maybe a change up in the game plan here in terms of some of the combos you can set earlier. You don't have to commit bodies to take rubble control. DRX นำ A lot of times you're going to see Hyunmin แมตช์ dashing up on top of เป็นเรื่องมานะครับ to try to take some อย่าลืมหม control ด in กันด้วยนะ that ใคร space. แพ้ Gives you a little bit more กลับบ้าน flexibility นะครับ around A to play up. ใครชนะเจอฟนาติกวันพรุ่งนี้ passive or a little bit more aggressive with the util early. Try อย่า to ลื set มหมดกันนะ yourself ทุ up กคน for success. See if they're able to kind of put that all together. เวลคัมJJaz โค้ชทารอนเนาะ One thing to note, the last 2 times these teams have played on this map, it's been 13-11. Ty was goated, but kind of and it's been bro, he's a PaperX streamer, both bro. times, but DRX sure he's gonna be washed. always fought them tooth and nail on this map. So sure, But back then, God PaperX damn, staple one of the in best Lotus, IGLs. but DRX are no slouch, especially against PaperX. ไม่มีแต้มหมดแล้วหมดตูนแล้ว And just a little bit of เสียงโอเคไหมแชท ping-ponging here for DRX to find some open space on the map. ว่าเปลี่ยนคอมไมเถอะจึงเล่นเศษได้สวัสดิ์จัดจัดกูขอหยาบเลย แบ่งนะเมื่อกี้อะ กำแพงได้ Try to lean all the way in towards A. ซิลเวอร์ก็ลงแข่งได้ ซิลเวอร์ก็ลงแข่งได้มึงมา1-1กับผ่านกูก่อนมา Cross through the spawn and join in with the rest of the team. And for the moment, DRX เชื่อใจครับเชื่อใจครับ into this triple stack. มึงมา1-1กับกูก่อนมาสัตว์หมดใหม่กำลังมาไอ้ตัวเลื้อนๆอ่ะ He's going to be fortunate to get away with his life intact. Pink shell now to come through, and this is going to be the crunch into B now. Getting enacted as Mako considers a paranoia, but doesn't do anything, so opts to go ahead and save it here for the post plan. Phenomenal plan B here for DRX. ไม่คือเอาจริงนะเมื่อกี้ถ้าสมม Setting ติเสร็ this จ up the whole way. Really nice กูจะ maneuvering กู of จะ the match. เข้าใจได้นะก็สเกตเตะสกอร์ดียิงโคตรเยอะ Sends it over towards the connector instead. Clear of the haunt, the peak, spotting out multiples. It's just the clone there. Mark Bros มาดูยังเรียบร้อยครับเมื่อกี้ลืม holding close. Crossfire set up. Hyunmin able to find 2 quick kills. Gets the reset for the third. เย็ด And it's แม่ just something left standing and not for very long. Flashback and take it down at DRX. Will find the opening pistol here on Lotus. It's all just about the way that they're able to take so much space in the front of A. And PaperX can't find any value off of that 3-man stack they have at A Heaven. That allows this rotation over because Freeing's been kind of checking, working that B8 main angle. Then Mako's able to slide right in from the other link side. And it's just the crossfires. ใช้เป็นโหวตนะทุกคน so good in post ช้ำแค่เวลาพี่หนูว่า2 ทุ่มพรุ่งนี้ก็6 โมงเย็นนะครับวันนี้เล็ก PaperX, half of their game plan on the defender side is just to prevent you from getting the spike down at all. อินแซบอยู่ You can see why they struggle a bit in those flood retakes. Hyunmin, well, Mako gets that one, but Hyunmin was right เอ้ย there. เอาเผื่อคนเขาเพิ่งมาสกัมปี้เรายังไม่โมโหเพื่อน just electric today. เราใจเย็นๆเพื่อนเขาเพิ่งเข้ามาเขาไม่รู้ว่าแพ้กลับบ้านหรือยังไงต่อไม่รู้ว่าดินี่มันก็ตัวยูทูบเป็นนิดนึงเหรอเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะขอโทษเลยครับ DRX going to start making their move. เดี๋ยวผมไปแก้ให้ Stack outside of the main. In case anyone's unfortunate enough to push into that angle. ไม่เป็นไร No one nearby though. เข้าใจกำลังเกมมันกำลังเดือด ไม่ได้ชก Get a catch onto him. Would just be a ghost handed over. They're starting to peek out now. He's gonna look to back away. On the scent. Widely is gonna be pinned in, but Bane doesn't really mind this too much. แต่ก็ไม่รู้จะพยายาม เดี๋ยวจัดลองไปดูให้ครับ Take somebody down with him, but won't be able to do that. So Ghost can be scooped up, but at the same time, the spike now gets planted here on A. Tons of time bought ไม่ there เป็นไร by อี Bane. โคว่ะ Really nice work from him to make this so difficult. Catman has to bait out the wall even. So there's going to be awareness already. They're going to be flooding in towards rubble. And the pink shells there from Hyunmin. DRX JJaz ไม่มีนะครับแชทไม่มีนะครับไอ้เหี้ย Flashback. Here at Baby Door, Marshall in hand, finds one, looking for a little bit more, sees the weapon getting swapped over. And Hyunmin does get involved as he finds himself another clean headshot. Guardian ringing true here for him. Marshall will be lost, but Hyunmin ได้อยู่ to collect the kills, 1 charge away from รูป having เต็ม the ดิสบอก showstopper ไม่มีอะไร online. DRX with the 2-0 start. And these early game plans from DRX ดูมัน look so ปลอม well thought out. Just accounting เชี่ย for มันบ้า so ไปเมื่อ much วาน of ที่ the เนี่ย map. Every time they're taking space, there's other ideas อีโคป่า behind it จี to น make ป่า sure that they're aware of PaperX's positioning. They're able to take มันยิง advantage ไป of it. 60 At เลย least แช so ท far, มันยิงไป60 เลยแชท frustration there from Alex. DRX has the upper hand to start Lotus on their attacker's side.
เฮียกูถ้าเมื่อกี้กูเป็นมินี่นะกูแบบ toying with some early round congestion of space, sending flashback out early. กลัวจะลุงหลงไอ้เฮียกูจริง Forsaken's end of things. Meanwhile, pretty big stack from Paper X over at Mound, but a TP over from something to reinforce this A side. But Spike scooped up. ซิลขอบคุณ36 เดือนครับ thank you โบ Devai and Jing. thank you นะครับ Potentially ready and waiting, but all that space taken by flashback. He's saying, you know, maybe we can make A go. เอาดีไอเราไม่รู้บอลเดี๋ยวกูเจอกูเคอรี่นะเว้ยสัตว์เดี๋ยวก่อน Still being watched, but does manage to go ahead and scoop up the Guardian. มึงรอโหมดใหม่มาไอ้เหี้ยกูชนะ1-1มึงโดน100หรือเปล่าไอ้เราไม่รู้ Get any wall bang damage, but hasn't been able to จะ manage สูงเท่าไหร่นะ183ครับ Swoop in, spot the one, the paranoia now going to be โอ้ coming โห through the ไม่ crossfire. เคยดูให้ Flashbacks able to find one quick traded back by something, but Bane is there as well. ต้องเสียงเกมได้ไหมได้ครับเสียงเกมเบาแชท Door broken. Jing wins the fight. Bane down on the floor. Now a 3v2 for Paper Rex to try to deny this bonus conversion. Mako just going to be timing. เดี๋ยวลาดบอสว่ะ Gonna get the showstopper if he gets a kill. Tucks away from the Archers. That might make them think that this back sight position is going to be cleared out. Walt as well avoided. Jing swooping. Hyunmin nearly having a 180, but just cannot make it happen. Jing will give himself another 3K. เฮีย That's going to be Paper Rex getting themselves on the board. เคอรี่นี่แกงกะหรี่หรือเปล่า Really อร่อยนะเว้ย here for Jing to win some individual battles out on the map. Batman as well. แกงมัสมั่นอินเดีย So that lurk pressure alleviated. Jing winning that Maximo fight เข้าไป outside of ครับ the breakable door is very, very crucial. So both Razors gonna have their showstoppers ส coming มัย into นี้ this สองปีก่อน round. จัดยังหล่อตอนนี้โดนไอทีเล่นจนเป็นบ้า Already gonna be a big one. มันไม่รู้ปีนี้จะได้ไปหรือเปล่านะ This time showing that they've got some good awareness, some good map reads of their own. Like the 2-0 quick lean หล่อ towards trying to crunch. พี่ใหม่สวัสดีครับ Try to do some damage to DRX on the way through. They do fight พี่ใหม่ back, จะ but เชียร์อะไรโกลเด้นครับ DRX just has a little bit more control. สวยแกสวยมาก Hyunmin just not getting cleared fast enough here from DRX as Jing doubles up. สวย On to Mako and Forsaken to bring this one to an end, and they ฟอร์เร have ตตึงๆดิ flawless round. Paper Rex tie at 2-2. Starting to look alive and well. Neither showstopper used there. It's really nice for Paper Rex. Just going มาโกลเด้น crazy. ไทป์เลย Just coming at him with some aggression, trying to get that confidence back. สวยสแกนเดี๋ยวได้ส Haunt แกน right at the edge of that smoke, knowing Gunman's maybe going to want to dive further forward. Great โอ้ read. เฮีย from บ้า Batman. สู้กันเอเมนแบบเบียงบ้า Jing and Forsaken going absolutely Let's go, Bang. crazy there. Bai likes what he sees. ตอนทานรอนยังไม่ลุ้นแบบนี้เลยเหรอลุ้นไอ้เฮียแล้วก็ลุ้นใจจะแทบหลุดอะตอนนั้นอะเฮีย Have a Guardian. See if they want to get aggressive with this showstopper. Committed to try and get this Thrifty to go. Just here around the corner, could counteract with showstopper in his own. Yeah, they're just going to go But ahead and drawn out one after the other, but Let it! the floor. It's taken down. Jing able to find the kill. Free at the same time was able to take down Pat. Hey, Scream. Bama! Jing is just fearlessly pushing forward. Straight Dai through mi the doon! smoke. The Dapat- punch set. Dayo! Good for one, good for two. Eventually Divine does manage to clean him up, and Green cannot steady the spray. Let's go, Bang! Odin in hand. Shuts him down, and Paper Rex เจ้า has โคตร the เถื่อน lead. โคตรเถื่อน This เมื่อ is กี้ just a Paper Rex classic on Lotus. เดี๋ยวเป็นจ้าไม่ได้ครับ They สิริวัฒ love น์ to bait you into taking this mound space and then turning it against you with that door. Nice win for freeing early, but Jing just goes, you're going to throw a seize at me? I don't care. I've got backup. I've got flashes from something in Divide that are going to be Let's go swinging โบ through. อุ้ยเขามีธงเลยว่ะแชท That's going to get the Paper Rex fans swinging the flag. Try to rally their team. Flashback with an เรา ult. ดูตอนบุกก่อน Mako has his too. Could be impactful in this round. Just have to wait and see. Oh, what a read! Like a book. สวัสดีครับเดี๋ยวที่สร้างกับปั้นสวัสดีครับผม No. Batman does manage to go อันนี้ ahead พี่ and จ้า click พี่ the ป้าสวัสดีค operator. รับเซิร์ฟยูทูบบางทีมันหน่วงแชทขอโทษเลยนะครับนะ That out of reach ผม for จะพยายามไป DRX. หาทางแก้มาให้นะครับ Flashback at the ขอ same โทษเลย time, he is scaling forward, and he's got all the space in the world at A. Should be able to relay this. Just have a very ไม่ quick เห็นหัว pivot. นิดเดียวมันยิงเลยว่ะเฮีย It's just crazy prep being done by DRX there. Something has a lot of different angles that he's going to want to try to hold that operator with, but ไหลมาตอนไหนวะ the thing that's concerning for me is Flashback. Yep, he has gotten into enemy lines. I don't think that Paper X is
all that aware. Whoa. Solid readjustment there from Forsaken. That's okay. A little bit labored of a shot, but Flashback eventually able to get a catch onto him. DRX in with a player advantage. A lot forward here on the Haunt. Flashback just looking to contain these players back over at Link. The spike for now still going to be pinned into the corner. Looks like it's going to be a cut across over towards that critical fight here at Upper. He's able to find Divide. Now just going to be Patman tucked here within the smoke. Frantically trying to stay alive, but Green will collect the Odin. Puts him down. And that ties us up at 3-3. You can see how much that early kill just really throws PRX off kilter. They don't have that extra layer of map control. And so things just kind of crumble piece by piece. There's just zero awareness by PRX that was going to be possible. They're so focused on BNC that they just lose track of that negative space on the other side of the map, and they pay the price. Great stuff from DRX, exploiting the tendencies of PRX, and it all starts with that first kill. Rebel control taken. Something. Once again, going for a bold push here with the operator. Might just be able to get the pick, and he does. Taken, setting up nicely. Forces him into the open. That's the drift out of the round, too. That's a huge find. The pop of the wall. Already, a big rotation call here from PRX. มันเดินออกเดวายเดินเข้ายิง2เชื่อกูป่ะ But the wall for now not going to be triggered here on the C side. Divide able to keep control of this. PRX is just thinking B the whole way. Nope, still not done it. There you go. Portal closed. วางไว้ The angle and somehow wins that fight. I mean, he does get clipped through the corner, but it's a better shot onto something. Jeez. 4v4, but down low is freeing at 23 health. PRX has to consider other parts of the map, so they're spreading out, but now they're feeling C. Right to do so. He shows to the corner. Jing forced to retreat. Steel Garden going to be invested back up from the cross here from PRX's side. Now answered by one from Bane, but doesn't manage to get a connection onto anyone. Spike planted with a couple seconds to spare. Weapon's going to be retained here quickly from the side of PRX. Steel Garden expires. Sent Bane. ระวังนะdoes catch a timing. สวย Taken finding Hyunmin. Bane สวย trying to steady the sprites. Cannot make it happen. Mako and freeing out from Mount. Trying to hold the line. The flick does not connect. Taps. สวยกูเลย a bit too clean with it. ได้อยู่ The final shots across and PRX. เดี๋ยวตอนแรกดูแมปแรกทำไมเป็นเลงจะชนะโดนคัมแบ็กครับ Min max here. Make sure that you get Jing that extra alt charge. โดนคัมแบ็กตึ้งๆเลย That was crazy. That was on an absolute knife's edge. Jing again, really clean and Divide, ready for freeing out in the open. Quick to get Mako as well. Somehow, some way, PRX squeaking their way through. Like the idea from DRX, have that operator still available, play for the mound post plant. Just get beat to the punch. Love that little off-angle Bane is taking there right at the C main door. ใกล้900 ไลค์แล้วทุกคน ฝากกดไลค์กันหน่อยครับทุกคน ใครไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากกดกันหน่อยนะครับ ลุย Been able to cool off Hyunmin. Hasn't really been able to collect any โน kills สมาร์ทไว here บวกซับแมท Noting, of course, though, Mako just a sheriff in this round. Wanting to try to take a weapon off of fallen enemy, but it's going to be an open kill there from something, so we'll just have to collect the payload from his fallen teammate. And again, it's Flashback's ult gone from the round. One of the biggest ults on this map. And it's just going to be a non-factor again. เซิร์ฟมันหน่วงครับ เซิร์ฟมันหน่วงแป๊บนึงแบบผมแนะนำกดพอดแป๊บนึงครับ YouTube อะ Something still has his get out of a tricky situation. Mako just lingering. การที่อยู่ไลน์ช่วยคนหน่อยนิดนึงมันช่วยเปิดการมองเห็นได้จริงครับจัดทีซีรีส์นะไม่ใช่แบบแรกทำไมโดนพลาดอ่ะดิตอนนี้คนดูว่า 4,000 คนละ You never know when PRX is going to be springing a trap at you. They're rebounding. The B main doesn't actually get onto the site, so no clear necessary. Mako at the same time. Nice. แบบแรกสกอร์เท่าไหร่13-15 ครับ Through something
his way through waterfall, but at least trying to audio. โชว์คือนับเป็นอุปกรณ์สำคัญส่วนหนึ่งของรถยนต์มึงพักก่อนเลยเฮียโชว์รถ As Mako does get found, Divine able to take him down, freeing dead. Means now it's a 2v5. Bane and Hyunmin to try to turn the tides of this round, but the time is just not going to be there. 12 seconds remaining. เป็นที่จันหรือเปล่าหรอ Stay tucked, not even ไม่ trying แต่ to จะ play เช็คให้นะของจันมันขึ้นว่าปกติหมดเลยเว้ย This is phenomenal patience and resilience by Paper Rex because there's so much trickery in this round by DRX. You got Mako trying to bait stuff out over on C. You've got Freeing tapping the door over on A, and they're just kind of saying, okay, well, we're going to try to take these individual fights then. We know there's at least a couple players here and there. We know you're a bit spread. Obviously, and that first kill is so impactful. But they're just ready for that player to be there at the door. It kind of works against DRX a little bit there, trying to throw some confusion, some misdirection at Paper Rex. They just keep walking a straight line. เรือมันไม่ค่ายเนี่ยหรือเปล่า Timeout call now from DRX. ขอแป๊บนึงขอ2 นาที Wanting to try to recollect their thoughts. Players back into the action. Very slow going. Last. จบแชมป์ไปพกก็ยังขายอยู่ใช่ไหมครับไม่น่าแล้วครับจบแชมป์ไปไม่น่าแล้วนะกินข้าวยังจานเรียบร้อยครับผมชอบดูพิจารณาโดยเฉพาะตอนกินข้าวของคำน้องชายโหแต่เคี้ยแบบนี้มันมึงฉันรู้สึกว่าแบบมันช้าจัดอะถ้าเทียบกับแบบที่แล้วอะไม่เอาสุดจัดอะพี่จะหายไข้ไวจังใช่พี่จะเป็นแบบเดียวพอกดพอแล้วมันต้องกดพอแป๊บนึงครับผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผมจะไปหาแก้มาให้นะทุกคนขอโทษจริงๆเลยนะครับกดพอแป๊บนึงแล้วก็ดูระหว่างมีดกับปืนแชมป์ปีนี้เอาไหนเดียวปืนไหมหรือมีดเพราะปืนแบบอาจจะเก็บจากคนอื่นได้หรือเปล่าฟอสไปแล้วจัดไปไหนอะ The dimensional drift being invested on this eco. Oh, the whiff from something. Let's go forward with this one. Let's go for the wall bang shot. Flashback making his exit here at Upper. You've got 2 players over at this connector side. A showstopper. Oh, no! The head check gets the shutdown. Mako now runs him down with the bucky. Suddenly the pivot call is going to be made. Delay over towards the inside. Still wide open for Forsaken. Lingering in around the back. He's going to try to get the jump, but he does. Bane taken down. Flashback able to find the trade. Tim in with the player advantage. The buy tries to find Hyunmin, but just cannot muster it. มันยิงจังหวะติดเองเหรอวะโดนกูหลอกไม่โดนหลอกไม่โดนหลอกมันเชื่อ Certainly turn the tides as Bucky beats Shorty. DRX. ค่าล็อกแข่งวันไหนครับ Themselves another round win. Just love the confidence here from หนูขอ DRX. คู่นี้ได้ไหมเนปจูน Going for the เอาเหรอ on an eco round. Yes, you have a couple rifles in there. That's so crucial there that Bane as well just instantly denies the showstopper. It could have been a very different round if Mako's taken down, even if it's a trade. You know, that's so much extra space that DRX wouldn't necessarily have to work with. That pivot towards A, maybe not มีอุโร available. เอ็กโซซิลเลอร์แฟงกับ2022อะที่ใช้บ่อยแต่ปืน2023โคตรกลาง Really whittles away at the economy here from the side of Paper Rex. Haunt not getting a reveal. DRX, they've seen this setup before. Managed to avoid it. They're often being very cautious in the beginning in these rounds. You don't see them really messing with A or a C mound too often because I think they realize that that's not a game they have high percentage chances of winning. Second down low. He's dead. Kane able to find him. ตุยละ Right there through the door. สโมไปอีกละ Little exit could just be a pivot call here from DRX, but for now, Mako moving forward. Wall now triggered. Bones there, paranoia sent. Something not going to be caught by that. Still just sitting at the top of rope. คม Swing out, Hyunmin gone. Mako, โอ้มาโกทำดาวหมู Gets him off guard, a bit of a jump scare. Finds the headshot onto something. เอ้า Jing now eliminated Divide. Trying to play here around the corner, but the nightfall's going to be connecting. They're paying attention to the trails. They'll have the full story, and they do. Bane with the third, flashback with a finisher. DRX tie it up at 5-5. Man, this is clean stuff. Getting into that post plant, and the crossfires are gorgeous. Even with all that fade util being thrown at them by Patman. I do not like this chat. Not gonna lie, bro. Bane in the backside.
This early win against Forsaken, really brutal as well. Opens up all of A essentially. They know it. DRX are quick to pounce. I think you're going to see a timeout from PaperX now. They need rounds separate from DRX's call. Hey, what's up, JJ? Think about it. I mean, yeah, sure. Last outing on this map. ขอดีๆ down to the attacker side, but it's widely been from the defending half, where they're able to find their impacts. Tying things up at the moment is definitely not a great look. ก็ตอนเป็นมุมภาพใจชัดเจนโอ้ยเชื่อมันดิวะa vibes thing, but it just feels like DRX is a little bit kind of more in sync today in terms of their own individual confidence and mechanics. They feel like they're really happy to take contact fights against a team that generally is one of the best at doing that. And everyone, I think it's fine for DRX because that's something they've been able to lead into this entire event. They have so much skill, especially between their duelists, that they're happy to take those 1v1. They're happy to try to contest or that opening kill. They're so good at it. And again, they've got some pretty good reads. Some of the positioning and the tendencies of the PaperX players. There's so much tape to see on this map. And that's something that Termi absolutely will feast on. Maybe we should give Alex a rally up the crowd while he takes out his stress. That's a good idea, actually. I mean, ผมแนะนำนะใครนั่งหน้าคอมบ่อยๆนะแนะนำนะไปซื้อมาใช้เถอะนะยายออกตายัดอะไรวะน้ำตาเทียมอ่ะมึงดีจริงไอ้เหี้ย Chasing forward all the way over towards the spawn. Horns to hold him back. Slops it in, but no hope of getting it. จบแล้วลงไปแล้วนะลงเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องตื่นเช้า Full retake, weak weaponry. Oh, คม my God. Part of the transfer, get the second kill. Frame now gone. Just a real opportunity. 3v5 for DRX to try to hold this post plant now. Ching going to be eliminated. Forsaken arriving in around the back. It's the door. Smoked off, so eyes don't really have to be trained on that position quite just yet. As Patman tries to go rushing forward, but just one by one. Why we running? Lemmings over the cliff. PaperX cannot rescue the round. DRX, 3 rounds in a row now, regain the lead. Calm down, guys. Calm down, man. They just have to play flood retake, and it looks promising. It looks hopeful because something opens up with 2 huge kills. They can't find much else after that. ยาหยอดตาซื้อได้ที่ไหนครับซื้อได้ที่ร้านยาทั่วไปเลยครับมันไม่ใช่ยาหยอดตามันคือน้ำตาเทียมอะเช็ดช่วยอะไรได้ช่วยไม่ตาแห้งเลยแนะนำนะแนะนำจริงไม่ทำให้ตาล้าด้วยแต่ถ้าปลาล้าเนี่ยเอาไปใส่ส้มตำอร่อยเลยแต่กูไม่กินนะปลาล้าแนะนำของยี่ห้อไหนจะใช้วิสบลูอะจะใช้ยี่ห้อเนี่ยจะใช้ยี่ห้อนี้วิสบลูแคปแล้วเอาไปไอ้นี่ร้านฟิปแล้วกันอันนี้สายล่างเหรอพี่จัดใช่ครับสายล่างไม่ต้องใช้ทุกวันหรอกแบบวันไหนตาแห้งค่อยใช้อะสปอนร้านเติมเกมเฮียใส่โค้ดส่วนลดได้บ้างบอกเลยครับมาจากพี่JJazนะครับผมแค่นั้นเลยเดี๋ยวเขาคิดให้เองสรุปพี่อยู่ข้างจอคืออะไรปารีสน้องพี่อยู่ปารีสมงชู on Forsaken, and this seems to be something that DRX wants to try to punish again. Different position. Not in tree this time. Presence known. Oh, for sure, he's in trouble. Yeah, gets the mark, has to make his exit. Back across. Ben had he continued to pursue, might have been able to find that kill, but instead it's going to have to be the ultimate used here in defense. Trying to escape, it's something at the same time. Just up a bit. Oh no, 75 ว่ะ They cloning through the smoke. I just saw him absolutely push through that. He just died. I think you're right. Forsaken able to peel one back. His flashback does fall. Now a 2v4. Full flash connection there on the Mako Divide, having the turn. And the gunman just right around the corner. Catches him by surprise. ครึ่งหลังแมปมา It's all down to Forsaken to see if he can somehow miraculously tie this up, but he มาเอาบุก 6 feet under, and DRX lock up a 7th round win, favorite of the half. It's just a great timeout, 4 in a row off the back of that for DRX. Just starting to get some good map control. No, he just died, just trying to push out of the smoke. Just got instant. กำลังดันเบียร์เวลคัมแบ็คครับการตอนนี้กูจริงจัด come off a little bit here for the side of PaperX, but in this half มันบอกสวยดิเฮ้ยมาพูดภาษาไทยอ่ะแชทมันร้อนเลยทารอนนะ
to rally back. All start from the pistol. They look to send us to a third and final map. But once again, we're send it down to Loon. Checking with one of our watch parties. J'ai le plaisir d'être accompagné par deux légendes du jeu FNC two VCT Masters champion in different teams. Yes. But reunited here to root for PaperX. So, boys, the first question I wanted to ask you, FNS, is what makes the PaperX boys so good at the game? Like, why, are they so good? And also, you've been able to test the new skirmish mode. So, who do you want to 1v1 first? On the team? Yes. None of them. Alex. Oh, fair enough. I think Alex in a 1v1, but on a serious note, they're just entertaining to watch, and I think the fact that they're all individually able to pop off is what makes them super entertaining and like good in general. Yeah, everyone can pop off on this team definitely. Donc première question. อยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้เป็นเล่นเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เก่งทุกคนครับคือใครก็สามารถอยู่ดีๆตื่นมาแล้วก็ยิงได้เลยเนาะแล้วถ้าเขาถามว่าอยากเล่นกับใครในเป็นเล็กผมเลือกป่าเล็กแล้วกันนะไม่เอาคนอื่นเอาป่าเล็กแล้วกันถ้าจะ1-1 PaperX boys, right? But why do you think that people love them so much? Why do people get on that PaperX train? Honestly, it's just their playstyle. I think they move differently, and I think it's really exciting to watch. It's exciting to support them. I mean, here and there you'll see some interesting rounds being thrown, but I mean, it's a part of the experience of being a PaperX fan. Of course, and the something white swing is in the books for sure. Donc deuxième question, qu'est-ce qui fait que tout le monde rentre à PaperX? Pourquoi est-ce qu'il y a une hype aussi grande sur l'équipe et แต่ต่างจากคนอื่นครับก็ต้องบอกว่าแบบสไตล์การเล่นของเป็นเลยนะไม่เหมือนใครนะครับก็มันมีความสนุกนะตอนเราดู PaperX นั่นเองโดยเฉพาะบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีราวที่เขาโยนนะครับผมก็เป็นปกติครับประสบการณ์การใช้ PaperX โดยรวมๆนะผมสนุกดีครับเขาพูดอะไรวะตอนจบทำไมเขาขำกันนะกูอยากรู้ว่ะโทษทีIf we miss you on this stage, I'm not gonna try and bribe you to come back, of course, but let's see if PaperX can take the win. Crazy. ไม่บอกเอฟเดนว่าเฮ้ยเราคิดถึงคุณนะบนเวทีอ่ะแต่ถ้าถามได้จริงๆกูก็ไม่ยัดตังค์ให้มึงกลับขึ้นมาหรอกมึงว่าไงวะแชทไอ้เย้ยเอฟเดนมาเชียร์NRGไหมมาเชียร์เป็นเล็กพี่พูดได้กี่ภาษา3ครับทำไมเทนไม่ใส่เสื้อเซนมาตกรอบแล้วเทนไม่อยู่กับเซนแล้วดิไอ้เหี้ยเราคิดถึงคุณบนเวทีนะ FNS แต่ถ้ายัดตังค์ได้ให้มึงกลับมากูก็ไม่เอา เขาไม่ถามเทนอยู่กับเซนเพราะเทนไม่ได้อยู่เซนแล้วคือเทนมันไม่ได้เซ็นสัญญากับเซนแล้วกูยังเชื่อมันได้อยู่เหมือนกันเชื่อมันไว้แชทภาษาอะไรบ้างพี่จะพูดได้ภาษาไทยอังกฤษแล้วก็ฮินดีครับผมมาแชทมาสวัสดีเจเป็นจับินมาเด็กครับเทนไปไหนเทนเขาเป็นแบบสตรีมเมอร์อิสระแล้วอ่ะในภาษาจีนหนีห่าวเจ้าเจจ๊ะอยู่ปารีสก็พูดได้นิดหน่อยบอกชื่อJJaz แนะนำตัวฮะบาเกตโคซองถามว่าอยู่ไหมเอาไม่บักเก็ตโคซอง I like this a lot. Don't overcommit towards that C site. Don't try to claw your way through the Vice util. จีดัดภาษาถ้วยอีกอัน It's better to just look for answers the other side and see if you can dissect things a little bit more. But Freeing is taking a ton of space on the other side. It's going to be a trap play. PaperX is going to have to be clean in this fight. Idea of this. That's the clear on the gate crash. Don't have that as an entry tool, and the paranoia goes across, connects on the hammer. Everyone still set here. Only going to be able to fight through. Second kill, Mako swoops in and gets the third. They've been lasting way longer than anticipated, and Mako just absolutely cooks them on entry. Thanks for the 4K, but Divine out. The 1v2 has the Sheriff. It's been trusty for him. But the time is working against him, swinging around the corner, gets the spot and cannot get the elimination. Mako with 4. Puts DRX 3-1 in pistols, and now 8-5 here on Lotus. This is just a great little set play. Mako with the paranoia to tee up Hyunmin himself. Comes in, gets the 4K. Oh no! Alex, it's okay, brother. We got this. อุ้ยมันบอกปาเป็นลูกบาสเลยเหรอ But they just can't really get their footing quick enough.
อุ้ยน่ารักจังตรงไหนเนี่ย DRX is happy to you know it's all because ก็จะไปอาบน้ำถ้าหนูไปเปมจะผลออกมาดีไหมคะหนูเป็นเครียดทำไม่อยากเข้าน้ำแล้วเชียร์สุด couple sheriffs มาพาขวัญเราเลยเชียร์สุด PRX they want to try to get a thrifty อีโคกลับเลยอีโคกลับเลยอีโคกลับเลยทุกคนโดนโอ้โหแม่งพลาดจัดไอ้ยปีเลื่อนไปเพื่อนบอกเลยนะไอ้สัตว์เมื่อกี้เลื่อนไป It's a lot of util baited here for PRX. See if they just take a pause or if they try for a rotate. Do have Mako with the stinger over at B. The other three players. โอ้เป็นคนเป็นปริพังไงครับ or excuse me C. Ooh. Just with a flick attempt. Paint Shell's right there alongside Forsaken. Eventually he will fall. Still continuing to be clean with the Guardian. โอ้โหไอ้เหี้ยไหวไหมโอ้โหจ่ายของก็ดีอ่ะมันช่วยกันแบบWill be able to find a nice shot. Doesn't have that sheriff out in time. Any more damage from here will be solid to the economy of DRX. But เช็คไหมเช็คหน่อยนะ PRX really meant to do climbing down on the divide. Looks like it's just going to be a spike plant. Try to get some cash, get an extra ult charge perhaps here for Patman, but no, he's actually scaling towards waterfall. Looking to take the fight, but yeah. Slow it down, but as this corner swing does come through, that's going to be him done and dusted. Freeing will find it. Defuse to come in. Gunman once again going to be one away from a showstopper. ชื่อช่องมาจากไหนหรอ up 9-5. พี่จัดชื่อจัดใช่ไหม Everywhere แล้วแต่ก่อนนะชื่อช่องนะชื่อจัดซีจัดแบบเห็นแบบแต่ก่อนเขาแบบใส่ตัววายมันเท่ Still not nearly enough that จัด vice ซีจัด util แล้วแบบไอ้เหี้ยมึงหลังมาโตมามันดูเกรียนไปหน่อยวะ extra layer ก็เลยย่อไปย่อมาเหลือเจแจ๊ครับเจจัด Some of these little things for PRX, it just seems like they haven't been able to fully kind of engage here since that hot start on Ascent. Been really up and down since then, a lot more down than up. They're down 4 rounds here on their attacker side. DRX มาเราฉันง่วงไงวะยิงได้ไหม them out of champions. เจเบอร์ 5 Just quickly scaling forward up. จัดซีจัดมากกว่ามันคือแจ๊สซี่แจ๊สอะ As the back away and Hyunmin finds divide. He goes through the smoke. And where did the 420 come from? On the corner. I wanted JJaz on Twitch, but somebody already took it. Is available. ทรงสะถึงว่ากูลงสนามละว่าแต่มึงเลิกหุบปากกี่โมงวะหัวแม่งบนชิบหายเดี๋ยวได้โดนกูไอ้ Upgrading ตั from ว a Bucky, bringing up and over the top, Spectre in hand, able to find something. It's just going to be weapon upgrades across the board here for the side of DRX. มันเด็กไม่ด้วยเลยเนี่ย Very well primed. อายุ22 ครับ bonus and get up to double digits. Able to cut across. Can he find the shots? The swing in the corner, flashback, able to hold his own. Forsaken trading one back. Oh my god, yeah, Chet is kind of... Enemy Omen, dispatched, gone. Just Patman left standing. There's the Haunt, the Prowler chases. Finds a glimpse on a freeing. Really just needs to try to hold on to the weapon, but there's no hope in hell. Mako around the back. Gets the kill. The bonus converted. DRX are 3 rounds away from sending PRX home. This is masterful stuff from DRX again. Just getting the good reads early. Ready for that TP. Just stopping up the execute. Jing gets stopped at the door. Can't bail out something. Who gets trapped underneath sight. All of these little things that DRX does is just wreaking havoc on PRX's executes on their game plan. I think, on God, I think you just start saying go A as PRX. That's where I think they have a ton of success on this map. That's where they tend to go when things start going wrong on this attack side. I think you got to dig into that well again. แท็กเข้ามาใหม่นะฝากกันนิดนึงครับช่วยกดไลค์หน่อยเร็ว And potentially the last timeout call for PRX at Champions Paris. ช่วยกดนะครับช่วยกดหน่อยจะ 1,000 แล้วครับ reverse this, can run this back, push this the distance over to Corrode. ใครไม่กดไลค์ใครไม่ได้กดติดตามทุกคนช่วยกันนิดนึงนะครับยินดีต้อนรับทุกคนดูอมๆนะเดี๋ยวดูมันเล่นกันดีเดี๋ยวมันโหดไปดิ You know what's crazy is I feel like you could have put Gunman on just about anything on this map, but he probably would still be good. ไทม์เอาท์นี้ power pot He's just been crazy. 8 ตาติด some of the value though out of the paint shells, the showstopper, stuff like that, of course. But really, his individual shooting just continues to be fearsome. จริงเป็นตีเว้ยชนะได้อีโคมา Is an eco
for PaperX, Bucky for Forsaken, a bunch of Sheriff, Showstopper, and Jing's. พิกเอ็มคืออะไรครับพิกเอ็มก็คือแบบเราเดาว่าทีมไหนจะชนะครับ A couple light armors, but PaperX not really willing to fully commit to this. Trying to look for early picks. Been able to find a few here and there, but consistency has been eluding them. We get the TP out. แพ้ตกรอบเลยไหมครับตกรอบเลยครับแพ้ได้ที่4ครับ Plenty of room for activities here for PaperX now, but เช็คไม่เอาเราไม่เอาสงสารเช็ค reaching back over towards A, much like you were asking them to do. It's going to be Mako situated for the moment. เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคือจากเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Airport is coming. A bit less common for him. Now they know. Yeah, this is really the only thing that kind of gives them วินเดียวยังยาก8วินทำได้ Spotters can't get the kill. Mako at the same time able to find Forsaken. ดูปืนมันดิแชทปืนมันเรืองแสงอะถ้าชีวิตจริงก็คือทอง24กะรัตไปแล้วอะเอาเฮียเอายิงพาวเลอร์ได้ตัวหลังด้วยโอ้โห Finds a headshot. Immediately dead, however. Mid-air freeing. It's an easy shot for him. Finds the follow-up. No Thrifty in sight. DRX on a monstrous win streak. 8 rounds across the halves to get themselves here to 11. And they are on the precipice of matching their best finish at a global event. Getting into that third place spot, potentially going to be facing Fnatic. We're not there yet. Well within DRX's purview. They can certainly taste it. Here comes the Odin spam. A little delay. Tiny little bit of damage is going to be found in the end, but far from a kill. Tucked into the corner here. Let's see if they read that. Marco's trying to keep all attention on him as there's the showstopper. โอ้แต่ DRX มันเล่นละเอียดกว่าว่ะอุ้ยสวย Ignore that one, but never ดู mind. บอกเลยแบบ DRX มันดูดีมากเลยครับสวยมันต้องเล่นอย่างนี้ดิมา Freeing, frantically trying to find the kill. Doesn't manage one off there on to something, but it's a 2v4 to try to get this up to match point. PaperX looking well slated. Continue to hang in here. มันอาจจะดูไกล I don't know what in the world happened มัน there อาจ with จะดู Gunman. ยากมันอาจจะดูว่าต้องอีกหลายราวแต่มึงคิดดูถ้า DX ชนะมาติดต่อกันในขนาดนี้เป็นไปเลยมันก็ทำได้ปะวะลาวไปลาวแทร็กไปแทร็ก Wants to try to break the bank a little bit more here from PaperX, but sure if they're going to give him too many opportunities. A jump peek from Devi, reaching out to Yopin, and that is a snappy one from Flashback. Not enough to turn the tides in this round. PaperX finally able to break this win streak. เอากี่ทีมอะพี่อันนี้มันท็อป4แล้ว Still though, that economic damage ได้ที่4 at least have some impact potentially, but as PaperX now got to rattle off a bunch of rounds in a row. Sure, we've seen him do it. We've seen him do it on this map in this event. But DRX just has looked so in control. He saw. Oh, he saw. Oh, รู้ไม่เห็นนะสวยว่ะว่าทำไมอยู่ดีเขาเป็นสโมวะ Backpedaling with the Odin. ที่4ได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดดูจำไม่ได้ Just had to choose one way or another, I suppose. 9 ชิวๆครับ Couldn't win out either side. Guns too loud. Can't hear the footsteps. PaperX about to hit. Bit of an ult cycle here with Forsaken and something's about to be available. Forsaken avoiding the lion's share of that damage. It's away from the Season 8 combo. Gunman makes a loud exit. I think why they're trying to sell this here. Yep. Take them forward for pain to collect. Exactly right. They don't check it with the Prowler either. They might not fall for this either way. They're still just going to be breaking down the baby door now, pushing forward into the B site. Mako nearby. Paranoia sent. Catch on the 3. Holds them back for now. It's going to be tough. Oh, yeah. DRX is here. Got to try something else, I think. Player lurking, but do have the wall here. So there will be recognition, maybe. Just around this corner, and that's the spike that drops. Spike down, attacker spawn. So much more control. Now Devi has to recover, and he has to take his time. Retrieving flash. Get something in Hyunmin. Right on top of each other. Spike collected, yeah. He said it on the mini-map. Shoulder to shoulder. Forsaken, however, able to find one. Flashback dead. At the site, coming in from something, and he'll be able to find the kill there on to Hyunmin. Don't worry, Prius, we caught it. Is now he's going to go pushing. Wait for the rest of his teammates to try to get gathered up. 3v4 certainly doable here for the side of DRX, but something does as well.
have that dimensional drip, but อันนี้ยังไม่รวม Vi needs to pick up some speed here. ยังไม่รวมเงินสกินแชมเปี้ยนนะ Should get there just in time, it looks like. That should seal the deal on it. พูดเลิฟ So slide away back through rubble and A main. DRX. Maybe the pressure starting to work against them here. It's ที่ Paper หาไม่ Rex. สดทำไงได้ตูดจัดเหรอ Need to try to whittle away at this lead. Well, and you can't give this Paper X team any hope. They are very momentum based. They can run it right back on you. มา They've done it time and time again. มา chat This is a team that is known to keep you on the edge of your seat one way or another. So you better believe that they believe they can still get this done. เกมยังไม่จบ Have a bunch of ults on both sides. Something with the drift. Patman with a nightfall. Freeing with a steel garden. Nice win on the backside, but man, something nice work around that corner. Shame. Divide. Not gonna whiff. ไอ้เหี้ย On the lurk this time. เดี๋ยวเฮียได้วะ Cypher seems to be grooving with what he's seeing. เฮียไซเฟอร์ 4 rounds separating. Still the nightfall here. ต้องจับหาคนนี้ไปปรับเรื่อง mentality เหรอ เอาถ้าผมทำตรงนี้ได้ผมว่า mentality แข็งขึ้นนะ Started off. Something just going to go checking forward into the seaside. Gets a glimpse of freeing. Might not be able to spot out flashback, but he's going to be playing nearby. Nightfall goes across. Does end up getting dodged. มันมีอันติ No เรามีอะไร price เคาน์ wall เตอร์ป่ะ there, just the thorns to slow เรา this ไม่ up. มี But DRX is trying to get into place. That's a clone. Clear the haunt. Turn to the flash. Something backing away. เฮ้ย DRX ไล่เลยครับ DRX บอกว่า Seems to be the case. Patman going to be struck down. The swing out of Paranoid is there. Forsaken is now cooked. Jing can only find one. เฮีย They're trying to rotate out, but DRX are just so close by. And something doesn't get the spot. They all fall to the wayside, and DRX tear them limb from limb as they get up to match point. They're just so fast on this. They're just expecting that Paper X is going to fully commit off of the drift, and they could play delay just enough. A brilliant paranoia there from Mako. Opens things up for Hyunmin. Freeing, swinging in, and Paper Rex just had มันจบแล้วครับนายจริงครับนาย every twist and เฮีย turn. There were ไม่ DRX คือมึงดูความโหดของ DRX นะเว้ย ready to มันแตะ pounce. บอมปุ๊บ DRX บอกไม่ให้เลยเอาเลยเพราะว่าถ้าแตะบอมวางบอมได้โคตรแพนอาจจะต้องสู้ยากกดอันติปุ๊บแตะคลิกซ้ายโคตรโหดเปิดประตูมาร่วมเลยครับ Dead off the rip. Oh my god. As he was trying to TP forward over towards the orb. He dealt with the swing in from Divide, able to find Bane, brings it back to a 4v4. The spike now able to be planted as soon as the wall falls. Close, flashback looking for the catch instead. Tucks back, goes in for the dimensional drip, getting a spot. Everyone here from Paper Rex. Spike again, interrupted, not yet pointed. Fring around the back, has the spike at his feet, and a shorty on the corner. Oh my god. Will fight back for a little bit more, but now Divide is going to be taking down the spike, collected, Forsaken, running for his life. Jing now on a flank, needing to find the impact. One kill would give him a showstopper. He's just a world away from Forsaken, who needs to be able to hold the line. He's got to hightail it over here. Late check there from Gunman. It seems like they are going to be a bit suspicious about it. There's the push forward to try to play this patiently, but only finds a spattering of damage. Mako down to 18. Jing now having to do it all to keep Paper Rex here at Champions. The tap of the fuse. The smoke cycled back, and he's just holding it. It's already up the half. He finds one. Showstopper. A much needed, necessary Red Bull clutch to keep Paper Rex alive. Well, despite the struggles today, Jing has been incredible, and that may just be the best yet that we've seen. My word, the instant decision to go for the showstopper, and it comes. Let's go. Come on. 33 seconds. Oh my god. Remaining on the defuse. Let's go, bang. Jing very well may have just saved their entire tournament lives, but already DRX looking to fight back. Nice one, Jing is going to be taken down as he finds a kill in a flashback. Dust settles a 4v4. Freeing once again.
very quickly scaling forward, taking space outside of Mound, getting this information, allowing for DRX to pivot and get into position, try to counteract this take on B. I'll jump across the wall, so that's not going to be an issue there. Just going to be on DRX to set up for this retake. Not much util left in the back pocket, though. Prowler, the arc rose. That's about it. Plenty of footsteps, though, being heard. Hey. Arc rose from PRX. Not getting a spot there. Mako will swing away from it. Hey. Might not be watching this main flank. The smoke now does dissipate. Swings the corner. He should have something dead to rights. Divide, however, able to find 2 quick kills there at upper. A 2v2 now. Spring swings in, joining in alongside the IGL. Mako fights one. Frey gets the other. And that's it. It's over. 13-8. DRX. Wow. They are taking that next step forward as they look for their first trophy, now tying their highest ever placement in VCT history. They eliminate PRX. What a Cinderella run this has been for the 4th seed from Pacific. The RX Derby goes the way of DRX when it matters most. Mako and company able to get into that lowers final for another chance to try to compete for a trophy. And what they're showing here today, Gunman in particular, absolutely devastating on that duelist role. But man, oh man, PRX has done the unthinkable, and they continue on here at Champions. In 2-0 fashion as well. Commiserations to PRX, continuing to put up entertaining performances the whole year throughout. They've got a trophy. DRX, I'm sure, as they pass was saying, this one's ours. No back-to-backs to be seen. Still a chance for DRX to claim their first international title, to bring a first champions back to the region, as well as having all 3, the golden road, perhaps here for the region. How great this must feel for these young guns to come up here on the biggest stage and get a win like that. You come in here, tons of fans, tons of pressure, and you're able to stand tall and put up one of your best performances that we've seen all year from this team. เขาทำดีเขาเคาน์เตอร์ได้ทุกอย่างครับ DRX อ่ะยิงดีด้วยนะยิงทุกคมยิงทุกคน in that upper bracket. DRX top 3 ทาร์ลท็อปมาร์เก็ตสัตว์ Neither team going to have too much time to NT really prepare. It's a เก่ง best แล้ of ว 5 and เก่ง it's แล้ว happening เก่ง tomorrow. แล้ว So everyone's going to have to dig deep. Yeah, for sure. Gotta feel like DRX momentum going to be riding for them. It's just, can they withstand that tenacious, resilient Fnatic team? It's just shown time and time again that they don't have much give up. Gang ว่ะแชท No, they don't. And usually when ชี้ they หา have a แฟน performance แบ็ก like they did MVP today, แล้ว the bounce back is going to be ใน even ดูสัม bigger ภาษณ์ for them. It's very few and far between where you have that squad look down and out. For PRX, คนต้องบอกเมื่อกี้ see them in the 2 ปีครับ offseason, see them next เชีย year. ร์โคตร They'll เท่ be อะ looking for แช that ท second trophy in 2026. But for now, let's send it down to Lou. It's going to be อันนี้คือกลับบ้านเหรอ for ใช่ครับ Verizon ที่ post-match 4 ครับ interview. จบแล้วเป็นไปเลยอะที่ 4 ของปี DRX ของ font tomber les โลก champions en titre PRX. DRX Dream is still alive here in Paris, Yunmin. I'm gonna borrow you for a quick interview. First of all, to Kaio, congratulations for making it to the top 3. And we need to speak about that Ascent game that you've had. We've seen that your teammates were struggling a little bit at some point, but you never stopped peaking, having confidence and stuff. So how did you enter that flow state? How did you never stop believing? So yeah, Jing was having an amazing game. So I just had to put confidence into my team and for myself. So I just started peeking everything. Yeah, he needed to have a Titan to fight back, right? And you were this Titan. En première question, Ascend, il a eu une game de fou. Ses coéquipiers ont galéré un petit peu. Donc comment il a géré ça? Comment il a réussi à rester dans la zone? Et bah tout simplement, Jing était en train de faire une game de fou. Il lui fallait un opposant, il lui fallait un Titan pour essayer un peu de ramener la bataille. Et ça, clairement, témoin. And second question, you know you have so many in France here, of course, but also all over the world, cracking their voices for you. So first of all, could you hear, you know, like the fans cheering for you, the vibration and stuff? Tell me about the vibes. Are you feeling like a main character right now? Not a main character, but yes, I did hear the fans cheering and everything supporting. Yeah. So how is it, you know, playing in such a big arena for you? I just love playing in the playground.
Yeah, I love it. I mean, yeah, just happy to play Valorant at the end of the day. Donc voilà, c'est comment les vibes à l'Arena. Ils ont énormément de fans en France, comme dans le monde. Et bah oui, j'entends les vibrations, j'entendais les fans chanter et c'est incroyable. C'est vraiment un terrain de jeu pour moi. And speaking about tomorrow's match, you're going to be facing Fnatic, right? So this means you're going to be facing Kayak as a duelist. He's been doing good recently. So do you? So are we going to see a duelist diff tomorrow? Any thoughts about this? Kayak's an amazing player. I hope we both have great games. I mean, humble king, as always. Thank you so much, Yunmin. Donc, Kayak, c'est un joueur incroyable. Moi aussi, donc j'espère juste qu'on va avoir une très bonne game tous les deux. Thank you so much, Congratulations again, and we'll see you tomorrow, Yunmin. Thank you so much. That's it for us on stage today. This day marks the day of a win for NRG and DRX. Tune in tomorrow for another banger, DRX versus Fnatic. Thank you for having us. Merci. เชียร์ซีดวันสเลเยอร์DRX แชทตอนนี้เราก็มาที่ท็อป3กันไปที่เรียบร้อยนะครับอันดับ1ได้เงินรางวัลประมาณ32ล้านอันดับ2 12ล้านนะครับส่วนอันดับ3เท่าไหร่วะกับ8ล้าน7 ถึง 8 ล้านเฮียของจริงบัดดี้ใหม่สวยยังสวยป่ะแต่ว่ายังไม่ได้จัดแต่สวยนะNT ครับ NT ไหนดูสกอร์หน่อย DRX bro จองซื่อนี่ว่าเซียว bro insane bro DRX bro holy fuck man so good bro ไปแข่งรายการมิสเตอร์บีก็ได้ละ$500,000เอามันก็พูดถูกไปไม่จัดไปไอ้เหี้ยเรามาแข่งวาโลกันทำไมวะแชทเราไปแข่งรายการมิสเตอร์บีดีกว่าวะโหมาโกฟีอิงเบอินฮิวมินฮยอนมินแฟตแบ็กโอ้โหดไปDRX จากทีมที่คนไทยให้โหลเฮียDRXมึงล่าหมดเลยว่ะเฮียกูว่ายังไงก็ต้องนำเข้า IG คนไหนก็ได้มึงจะพึ่งเดวิดที่เป็นคนกระชากคอเสื้อและเจสันที่ต้องเป็น IGL ให้ยิงทุกแมปไม่ได้โซลูชันยังไงก็ต้องหา IGL แล้วเลือกดรอปใครก็ได้นอกจากเดวิดฟอร์เซเคนล้วนๆแผลเปิดขนาดนี้ใครไปรู้ครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แก้ให้น้องชายเอาดีพี่แก้ให้หรอพี่พูดจริงหรือเปล่าขอจริงๆนะเจลั่น2แมปเจให้เรานะเว้ยไอ้เหี้ยถ้าดูจากสแตทเนี่ยแมปแรกเจเล่นเศษ28ตัวแมป2บวก5 20ตัวแพทแมนNT brotherโอ้ยจบแล้วจัดจบแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับผมเฮีย202คู่ว่ะเฮียเป็นไม่ได้หรอวะเข้าร่วมแล้วมึงจะเข้าร่วมกับกูไหมถามแค่นั้นเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม embrace the dark side เครื่องหมายสี่เหลี่ยม mentality กูยัง fanatic อยู่ว่ะที่ต้องแก้กันเหมือนเดิม fanatic bro fanatic นี่ bro ตะโพดกันให้บอสมาโกกเราต้องเป็นสตรีมเมอร์ใช้ Facebook อะ DRX แม่งแอคเกินรีบแพ้ดีแล้วโดย fanatic ชี้นิ้วใส่แบบดิฟจัด sit down go back to Korea ต่อไปปารีสลาดบอสเอาให้กูจะเริ่มใช้ Facebook ละกูจะเริ่มแบบมาเห็นฝรั่งเขาก็ทำกันแบบจบเกมปุ๊บนั่งทวีตอะกูกลัวบ้างโหนอนเจ้าฟันดีแล้วดีใจด้วยนะครับเนปจูนสวนมึงจัดมึงสวนDRXตลอดแล้วเป็นไงอ่ะเฮียหน้าแหกทุกรอบเลยสัตว์แชทเจอกันอีกทีนะครับพรุ่งนี้คู่เดียวฟนาติกเจอ DRX โบ5นะครับ6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นนะทุกคน Best of 5นะครับใครชนะไปเจอ NRG วันอาทิตย์รอบชิงใครแพ้ได้ที่3
นัดหรือเพราะกูบอกมึงว่าไม่แชร์ดีเอจนจะเป็นแชมป์เขาเลยแชมป์ไม่เอาจริงวะดู DRX ดีใครก็คาดหวังให้มากดต้องลั่นทุกแมปในฐานะ IGL มันไม่ได้ใช่ปะละเฮ้ยใครพูดต้องดึงแฟลชแบ็กมาเสริมใครพูดที่อะไรเบนมามิดราวคอลแก้ถูกจุดจัดใครพูดที่อะไรเนี่ยว่าไงจัสอาการเป็นยังไงบ้างหมิ่นทีมกูไงให้กูแพ้ทุกเกมเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบลูเลกาซี่วะวันอังคารเลิกวันอาทิตย์เริ่มกี่โมง6 โมงเย็นเหมือนกันครับ6 โมงเย็นเหมือนกันไอ้เฮียจบเลยว่ะแชทแม่นกว่านี้ไม่มีว่ะเฮียจันนักเจิมเหรอวะของจริงว่ะแชทพรุ่งนี้นะแชทเจอกัน6 โมงเย็นผมขออนุญาตวันนี้ไปนอนเร็วนิดนึงนะผมต้องตื่นเช้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปซ้อมรับปริญญานะผมซ้อมรับปริญญาก็ใครว่างๆอยากมาหานะครับพรุ่งนี้มาแป๊บพรุ่งนี้ผมอยู่แป๊บเดียวนะครับ4 โมงเย็นนะครับผมถึงแบบ4 โมงครึ่งนะ16 นาฬิกาถึง16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับผมอยู่มาอีกทีก็วันที่7นะครับผมก็ใครอยู่แถวสระยาอยู่แถวมหิดลมาหาเพื่อนคนอื่นก็แวะมาหากันได้นะครับทักมาใน IG ได้ทุกคนทักมาใน IG ได้นะครับนะใครมานะฉันเข้าร่วมดาร์กไซด์แล้วแหละช่วยคุยมึงเท่อะแล้วคนใส่มันเท่เหรอรับปริญญาใช่ไหมครับใช่ครับไปซ้อมพรุ่งนี้ไปซ้อมคนกันนะเจไปไม่ได้แต่รับสมัครคอมครับทวิตเตอร์คอมครับขอบคุณนะก็ขอบคุณที่ทำในชิปนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิตทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้ววันเสาร์แล้วแหละแต่ก็ไม่น่ามีอะไรแต่ถ้าใครมีอะไรก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วไว้เจอกันใหม่6 โมงเย็นบายบายคุณนายครับคุณนายครับเจ็ดจุ๊บ